доьхуш, царна гӀо дан ма ца вахана со, хӀун дан везаш Ӏарбошна гӀо дан? Ваххабисташна гӀо деш да дац. Ӏарбоши дин хӀун дан леладеш ду хьуна? Ӏарбоши дин дац лелош. Дера ду-кх, Ӏарбой дин ду-кх. Мы ниспослали его как арабский закон на ясном арабском языке для арабов, для арабов аьлла долу дин хӀун дан лелош ду? На ясном арабском языке дин хууш дуй? Для арабов. И Ӏарбой, сабар де, Ӏийса, и Ӏарбой дин и ца хилча, и церан салам далар тӀе ца лацар, юха цу тӀе гӀой вай, юха и тӀе хӀунда ца лоцу, хӀунда ца ло деги, берашки, хӀунда салам? Ӏарбой дин и ца хилча. Салам ло, дега, ненга луш ца волу нохчаш бац, суна сайн къоман хӀума ша ду. ХӀунда ца ло, боьха хӀума ду и деги, нене дала йиш йоцуш, оцул оьзда воцуш волуш хӀума ду и салам, ахьа дестан? Да. Дац, иштта хьадеана вай гӀиллакхаш. ГӀиллакх хьалхадаккха мегаш ма дац, хьо ала ма аьлла, гӀиллакхаш хьалхадаккха. Ала тӀа хӀун дуй? Салам ца далар вай, дала деза баа, ца далар хӀун ду вай? Ас хьоьга олу-кх, дац, ахь тӀелоцу волу, хьовса ду-кх вай. Хьоьга и салам, со хьуна мирный ву хьуна, соьгара хьуна зехар дац хьуна бохург хилар билгал ма яьлла вайна и салам, яьллий? Так, хӀинца иза вай дайша эцунах билгало яьлла ца луш хилар. И хӀун ду хууш хилла вай дайшна, ца хиллехьара, иза баккхийчаьрга, короче, цхьа смысл цигахь йоцу дела, баккхийчаьрга ца луш дӀадерзийна. Со хьуна мирный ву, хьайн дегахь муха боху, хьайн ненега муха боху, со мирный ву хьуна тахана, сийсара догӀу, дӀадуьйш хьан цхьа нах дара вайна, кхин нах ду вай. Со Ӏуьйранна дуьйна, иза мирный ву хьуна, соьга цхьа зехар дац, со нана да бохуш, лелаш хилча товр дарий? Нохчийн маттара даккха, кхин хӀума оьшуш дац, Ӏарбойн маттара дӀа а даккха. И аша жим галдаккха. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Ассаламу алайкум алар ду, деза я марша вогӀийла алар ду. Деза хӀун ду ца цара? Хьан ага. Муха ца хаьа хьуна, деза хӀун ду, Ӏийса, ахь хӀун леладо? ХӀинца хьажа, хӀинца ас немцочуьнга тӀе а вахана, немцочуьнга, ахь иштта хьан маттахь аьлча, деза дац хьуна, иштта, ассаламу алайкум, Ӏарбойн маттахь аьлча, деза ду хьуна аьлча, со соьга хӀун эр дара, хаьа? ХӀа. Вало хьай до, гӀамарш дӀагӀо хьай, хоста ца дой, шайн дара цигахь деза ду хьуна. ХӀокхахь тхо немцойн маттахь ду деза. И ала доьналла дац вай, дац иза немцочун долу. Хьала ду, вай дайша массара салам луш, тӀе а лаьцна лелош ду, я. Дела вазлора ца делла-кх вай дайша, Ӏийса, хьо хьенан дайша, хьан суьйли дайша буьйцур бу, а тхо дайшна ца делла цкъа а вовшийн салам, суна-м ца хеза, я хӀинца а луш ма бац. Тхо дайша вовшийн йижаршка, вежаршка салам луш ца хеза суна, тхо дайша вообще цхьаьна до шен могӀарехь берш бац, именно шен возрастехь берш. Цуьнга ассаламу алейкум, салам алейкум ала. Вообще муха дала деза ца хаьа. Мела, галдаккха мела, аса гал валари хӀара ву. Хьале, эццо чӀогӀа ма вай, дера, ассаламу алейкум, ва алейкум бохуш, кегий долуш, лелла-кх хьо, Ӏийса, хьо мичахь кхиа ву? Хьо мичахь кхиа ву? Хьо мича, дӀавала, хьекъал хьан дац кхинзи, воху, хьан хьекъал гуш ду кхуьнан воккха хила волу. Цхьа да вешан хилла вац цу молланашах, ша долу анекдот моллах лаьцна ду. Вай моллах вешан стаг гина вац суна цу жимонаш хьалкхуьуш. Вообще цхьана метте хьокхуш бацара кхуьш. Тахана аша тӀе топ хьажийна, лаахь ца лаахь, бусалба ду шу бохуш, аша нуьцкъала коча туьйсуш ду кху дийнахь. Дела дац, суна хьале, хьо муха меттавалур вара те? ХӀинца хьажа до передача чохь салахь вара кад буьйцуш. Цхьана меттехь фатва дац, воккханиг воккхаве, цхьа глава. И чохь хиъ Ӏаш волу ас расех телефон чу хьан верза нахьа, и хӀун цӀога дуьхьа до. Воккха Сахих аль-Бухари чохь дама ду аьлла, ахь цара суна хӀун дийр дара, ха ма хаьа, хаьа Ӏийса. Бакъдерг аьлла, Ӏийса, цара суна хӀун дийр дара. Дала суна хаза ма ца хилийта хеташ. Ӏайса, Салахь вара передача. Салахь вара. Салахь вара кад буьйцу передача чохь, нохчашна гарзулуш. Иза передача чохь. Аса суна связь яц вара. Иза передача чохь аьлча. Ӏайса, хӀокху хьажа, нагӀости. ХӀокхо аьлларг деш ву кхо. ХӀокху хьажа. ХӀокху хьажа. ХӀара ву боху уггар чӀогӀа Къуръан хууш. ХӀокхо Къуръан муха доьшур ду? Цхьа бӀаьрг бӀаьрса бу, важа стигалахь везаш бу. ХӀокхо проверка муха йийр ю, хӀокху хьажа? ХӀокхо проверка муха йийр ю? Хьадисан, аятан. Аятан, хьадисан проверка муха йийр ю хӀокхо? Алло, 29, хӀокху хьажа? ХӀокху хьажа? Уггар хьерадаьлла хӀума ду, и нахана тӀехь сакхташ дац, еш и хӀумаш дийцар. Вообще, хьан Аллахе бехк бу-кх цунна, хьан Аллахе бехк бу-кх цунна, иштта сакхт. Алло, хьан Аллах ву, пайхамар ву, хьан Аллах ву, пайхамар ву, шича дӀанисъяр нормально ду аьлла, шича инцест йина вина волуш, хьан Аллахе бехк бу-кх и сакхт хилар. Хьан Аллахе бехк бу, хӀокху хьажа, хьан Аллахо пайхамарца лелийна шуна аьлла ма дина, хӀокху инцестах вина ву хӀара, гой хьуна. Цундела ши бӀаьрг чучча хьоьжуш долу цхьаъ стигала, важа бӀаьрса гус боцуш. ХӀара Аллахе бехк бу. Аллахо кхоьллина ву иштта нагӀост. Цунна сакхташ Аллахе полностью лежит ответственность на Аллахе. Аллахо дина долу сакхташ дийца йиш яц, яц? Дела, и хӀумаш дуьйцуш ца ву хьуна, действительно. Цундела гӀуллакх Аллахе сакхт ду-кх хӀара, хьажа. Аллахе машинка яц, Аллахе инкубатор галъяьлла, хӀокху хьажа. Аллахо телитан бийд бу хӀара, шича яло мега хьуна аьлла, хӀокху хьажа. Шича ялина вайтан. Шича ялина вайтан ву хӀара Аллахо, хӀокху ладогӀа, хӀара Аллахо. Это продукт Аллаха, хӀокху хьажа хӀокху. ХӀара иза верховный муфти Саудовской Аравии ву. ХӀокхо Къуръан проверка муха йо, хьажа, алло, 29, хӀокхо цхьа бӀаьрг цхьана хьоьжуш бац. Цхьаъ стигала хьоьжуш бу, важа бӀаьрса гуш бац. Как он проверит достоверность хадисов, аятов, цо еша муха оьшур ю, Ӏийса? Цо еша ца еша, Ӏамийнарг ду цуьнан бӀаьрса дацахь, нах. Вай, цо муха Ӏамадо цунна, алло, хьо гуш вац, цо муха Ӏамадо? Бу Ӏамош, бӀаьрса доцучарна Ӏамош беш бу, немойчарна Ӏамош беш бу, ма дийца хьуна. Ва Ӏийса, ша еша еш хаа, цу Къуръан тӀехь дерг, хьадисашкахь дерг цхьамма дийцинарг доцуш, ша еша еш хаа ца деза цунна учёный хила? Ша еша ца ешар уллерчу Учёный хила еша язъян хаа деза цунна? Цуьнан дас Ӏамийнарг ву иза. Еша язъян хууш хила веза учёный исламан? Не обязательно еша бӀаьрса дацахь, хӀун дийр вац? ТӀаккха, Ӏийса, язъян какого хрена охьадиллина ши? Къуръан, хьадис язда деш. Собар де, собар де, дика ду, хьан ахь бохучунна тӀетевжина со. Какого хрена тогда еша язъян хууш ца хилча, шайх хуьлуш хилча, яздина охьа какого хрена даьккхина? Иштта шен юкъахь дийца а дуьйцуш, Ӏийр дара. Еша хууш берш бӀаьрса дерш дуккха ма бу, цундела яздина. Оцу моккхаш ву бӀаьрса нехрина. БӀаьрса дацара аьлла, стаг дӀа ца тешна. Аша яздина охьа хӀун дан диллина тӀаккха, ца оьшуш ца хилча, иштта цхьамма дийцча Ӏемаш хилча. Еша а еш, Ӏамо атта дой, вайна хууш ду иза. БӀаьрса доцуш редко иштта хилар, царна иштта дӀа ца тесна, и царна Ӏамош. Вай хьо ма вац, еша а язъян хууш, никъ а хууш. Мел долу хӀума хаьа суна, Халиф, хьуна ца хаьа мел. Дера ца хаьа хьуна. Дера ца хаьа. ЧӀир муха ю, бусалба динехь чӀир муха ю хаьий? Тхан дедаш шен ваша вийнарг вон вийний ма суна, бусалба динехь и ду. Собар де, бусалба динехь ду, хьан дедаш ца вуьйцу. Бусалба динехь чӀир муха ю хаьий? Иштта ю, шен ваша вийна, ваша вийча дӀа дуьхьал вуьйхи вийнарг. Зуда йийча зуда юй? Зуда йийна яц тхан, суна ца хаьа и муха ду. Ӏийса, нохчаша шайн зуда йийча зуда юй дуьхьал? Суна и случай гина яц суна зуда йийна даже. Хьуна случай ца боху ас, нохчаша шайн зудийча дуьхьал зуда йий. И зуда йийнарг воь, Халиф, аса-м примерно бац суна. ТӀаккха бусалба бац кху нохчий, бац? Зудчо йийна, и зуда йоь. Бусалба бац кхуьш тӀаккха? Хьуна бац аьлла хетар ду, тхуна тоъал бусалба бу. Аллахьна бац, совета суна-м тӀохал дӀаду мила бусалба вац. Аллахо бусалба бац боху, шен аятца возмездие ца еш хьо ваьлла, бусалба динчун ара волуш ву, цӀогангал мийр ду. А хьадисехь цхьадда хӀу дуьнен тӀехь бусалба бац. Дера вац, и нис ас бохург боху, шу бала болуш ю-кх бусалба динчу бохуш ю. Аллахьан аят ду: «Вам предписано возмездие, раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного». Вай рабаш бац, вай бусалба дац хьадис. Есть такой тип никаха, называется никах мусьяр, никах без обязательств. Бусалба волуш вац, тӀаккха вай да. Цхьа аят, цхьа хьадис къобал ца деш верг бусалба вац аьлла, со кхеттах, со хилар воцу, со сецца. Вай цхьа, вай да, цхьа новкъа ма ду тӀаккха, таппар Ӏад ай вай тӀаккха. Вай цхьа, вай-м дац цхьанна новкъа, вай-м дац цхьанна новкъа, вай хӀун боху? Бусалба нохчи ца хилла боху вай, ахь хилла боху? А вац бах, тӀаккха дац аьлла, Ӏад ай вай. Нохчи бусалба хилла боху? Нохчийн къам бусалба къам дуй хаьа суна, хилла ца бах. Хьо, а бай къаммал жоп ма ло, хьо бусалба хилалаш нохчи вуй, хьо бусалба хилла. Къаммал жоп ахьа ма ло, Ӏийса, къам бусалба ду бохуш, и хвост ду, шо битте хьадалинаш вай, хӀинца вай соьца. Хьо бусалба вуй? Хьо бусалба вуй, ала? Ву ма бара. Шадолу аят хьадис къобал деш. Шадолу хьадис аят къобал деш, бусалба. Дац ахь дуьйцуш дерг. Деш дерг. Ас дуьйцуш, и цунах ца ловре. Кариэн зуда дӀанисъян магадеш, аят къобал деш вуй хьо? И магинча магинар дуй, суна мегаш дац. Йо, всё, та дӀадаьлла хьо бусалба вац. Халиф, ламаз марха дуй бусалба ву. Муьлхачу аятехь ду ламаз? Хьалатве, Костецкий. Аят номер ала. Халиф, Костецкий, хьалатве, ты должен полностью заходить. Аш и ваьппи хьал масала тире хууш вуй. Вай хӀинца латин Тесла, хӀинца гайтан Ӏийсас вообще цхьа хьал тӀелоцуш, да, бусалба ву ша боцу тӀогӀа. Тесла маш. А, ойла, собар деш, Тесла ойла хийцалите, Тесла спадеш дикий дер суна жима. Ӏийса, собар де, халиф, метта валур вац, халиф ши метта ву, ши метта карин, ши боал некъ беш, ши укх деш ву. Тесла метта валур виш вац, вай ши ваха биш, къаст байтан вай ши гас, битан вай ши. Чума, собар де, Чумака ваха биш твой. Дела, вуй те, подозрение мюсацу. Просто аж лаца дулси. А терам лели. ХӀун хета хьуна цуьнан тера? Суна лела дац, суна кхин баш ладоьгӀна дац ас, хӀун хета ца хета, ваха биш муьлш бу, а? Суна хаа, хьуна зераш лелхийтар дуй ша, аш дӀадала дезий бохуш, а? Ваха биш. Зераш дӀадогӀур ду бохуш, бац иш бу ваха биш. ТӀаккха зуькар деш хила. Ӏийса, ваха биш, определённый нах бу, Чумаков, ваха биш. Признавать, что шайх вац аьлла, цӀан Чумаков, ваха биш, признавать веш вац, если что. Чумаков, Матхалит. Лаца дуьйцу, мо хьоьху ши са движение. Ваха биш, ту мос, но подряд ваха биш, ту мо ола, чоли бойчуна. Иш мо хӀуш товч. Иш защищать. Халиф это радикальным суфистом был, мы признали. Радикальный исламист лай, суфист ша мила лаца. Ламаз де боху. Зикри лелаш хилла, просто радикально ламаз ша деги, массо а хӀума шен гондӀа шен хенна, минута, минута, секунду, секунду, ша деги, цхьа а пропускать ца деш. Къамел дац, шен зикри лелаш, могушалла дика йолуш шена, могуш волуш шена. Хилла, и хууш ду вайна, цо ша бах хилла ша. Ца хилла ма ца бах, ас хӀума ца бах, и волчу хенахь. Ну, радикалист вац, радикально мац ваьлла, уже жим голова волавелча. Со ма вац и нахана тӀехь хьо зикр лело, ну, вац, не, радикалист, это не ваххабист, а я человек. Да, ну, кхетта со. А нийса бац, хӀума ца бац доху. Ваххабист ву кхо, зикр лелош велахь, ширк деш вуй, хӀара деш вуй бохуш верг вац, и ву-кх суна ваххабист. Тесла хьо цхьаъ дийца вер, дийца. Тесла хьо иман чу веана хӀума дуй цигахь хьалха? Да, да, ламазехь лаьтташ ву со, жамаӀат собрать дина, чу ма гергарло дӀатаса. Ахь поддержка йийр яра суна оьшуш, цхьаъ тоьаш вара, чохь ваша шиъ хилча уже ларалур вара. Со хала хуьлу суна чӀогӀа. Мел чӀогӀа къоргира ас хӀумаш дийцар хьа ца лоцу сан. Суна хьо противник ца хилла, поэтому я с тобой не буду спорить. Суна хьо противник ца хета бара сан, хӀунда аьлча это, концлагере Ӏаш стаг ву, короче, какой смысл с тобой спорить? Короче, чувелнарг мерш вац, тӀаккха. Шен дагахь дерг ала йиш яц бан яц. Не, не, лучше поспорить, хьо кхузахь лелаш бохурш буй, ваххабисташ бохуш. Чтобы с каким-то человеком выйти на дебаты, чтобы с каким-то человеком знали, Терью, хьала и там проблем яц. Потому что А с тобой спорить, о чём я с тобой спорю? Смысла нету. И мнение цернаг ма ца гӀуллу шайта Тесла. Цхьамма чу яьллан ма ю царна и мнение. Иштта массо а бусулба нахе яцара шайн мнение, исламский мнение бен кхин хуьлийла ма дац и. Я имею в виду мнение обо мнении. У них есть мнение о своём, об этом исламском мнении. Делахь царна эца ваххабисташна лелаш Ӏа дӀахьаре хӀума а эр дацара ас. Просто тӀехлелхаш сайн паргӀат Ӏаш волу со вуьтуш вац, хӀо чу вайна ладогӀа а ца вуьту со ма-кхара. Я ничего не знаю, моя хата с краю, а то от и хьо. Аьлчи собар де, хьуна хӀунда ца ори, кош воху халиф. Цунна ца хаьа, Халиф, так ответь, что ты от него хочешь? Халиф, он реально чу веана къахко, потом за неимением, короче, на безрыбье и рак рыба, аьлла, хьуна кочу воху. Иса ша и со хӀокху чуьра араваккха ца леш вацахь, и гӀуллакх кхуллуш-м дац, хьуна дуьхьал со велла. Давай, ши давай, кхо бутт. А, со араваккха дац вай чуьра. ГӀуллакх ца волуш вокхуьнан. Ахь цхьа ваххабист лахи, короче, за тебя чу валит, огонь отводить йира он. Всё, всё. Ой, халиф полностью им займётся. Ну, хӀокху дуьйцуш долу хӀума ши царна халифе ладугӀур ма дац вукхара. Дац дера, дац дера. Иштта ма ца до и къамел, Тесла. Хетий ас хӀума? А? Цхьа дикка къамел деш, цхьа оху ден дуьнен чохь цхьа мусульманин, вон, по-моему, вац цунна, я цхьа исламист вац цунна, я цхьа нохчи исламист вац цунна, дикка къамел деш, короче, разрядить вина. Только радикальная, это, шоковая терапия работает. А, и аьлча-м халиф иза вообще чуьра вер ву. Вер, вер, он это, халифа, короче, не сон. Как это так? Ну вот, язина ма ду, не, марехь болу зударий насиловать дан мега. Ну как это так? О, и сразу хезча, сразу же, оцу меттехь, короче, ту же секунду и просто да, давай там, короче, маьрша вала везаш. Мо, как это ца кхетий, понимаешь? Он человек, это, голос у нас абсолютного кристально чистого понимания. Как это можно и хьийзаде? Ну, это же моральные нормы, которые нельзя, это, вот, ай, даг чу яйта, если ты её запустишь, то иштта хӀорш мегий, да, Далла сел совгӀат юй, важа дуй, Буданов вуй, бохуш, я запустить, и всё уже, хьо уже карапт хуьлу. Коррупция не только бывает где-то в чиновнической сфере, скажем так. Дош, что садуйцун коррумпированная душа, олу английский маттахь. Corrupted soul. То есть иштта хьан са дуй хьан, суть из того, что ты состоишь, и дахкал дула, потому что ты позволяешь коррупции её разрушать. Вот соглашаясь с этим, с этим, с этим, потихоньку ты становишься чудовищем, монстром. А халиф, он такой, дас-нанас иштта нийса хӀума тӀехь Ӏамийна, иштта справедливость коьртачу битта йина, он иммунный ву и против этой коррупции. Он узнал, что это аморальное. Он сразу бросил, хӀун дан дезара кхин цо, лицемерие деш дальше дӀаваха везара. Он взял и бросил. Цундела халиф шен, короче. Ю. Ши характер ю, ши амалш ю, ши понятие ю. Кому-то надо дольше, кому-то надо меньше. Тесла, и до, если Англия вег вацар, собар де, Англия первый хьафиз йоӀ, маша Аллах, инаг вацар. И хӀинца миччохь гойтуш ву хаа дезара хьуна. Цуьнан да вари? Собар де. Ша дистхила, хӀинца хьавалло шу. Хороший русский шам бац и хьагойтуш? Вот, Тесла сразу догадался. Кхин хьагойтур ву. Балехь бу уьш вай цхьа. И ислам дӀа а кхоьссина вай сразу же адамаш хилар. ТӀаккха ерриг цара вайна йиллина йолу преступленеш и хӀумаш отвечать дан дезар ду церан. Им будет очень цхьа неудобно. Исламисташна тӀе луург дан йиш ма ю, дуьнес отмашки. Просто заголовок, один заголовок чего стоит, посмотри. Сионизм от Палестины до Кавказа. Представь, и кровавый след сионизма от Кавказа до Палестины. ХӀокху Ӏаш волчуьнга хьажа и баттина. ХӀокху бетте хьажа Тесла. ХӀокхунна йоӀ ю, за терроризм, хӀунда аьлча экстремизм, подозревать. ХӀара йоьлхуш лелаш яра цу хенахь нохчий бу хьийзош бохуш. Кхетий? ХӀора шайш ублюдкаш ма ю уьш. Дела дӀа а ю уьш, Тесла. Ша ерг ублюдок. ХӀокху хӀуманна тӀе мел хӀуттуш ерг ублюдок хуьлуьйту. Вообще таг бу, цхьа хӀума йоцуш. И бусулба нах реза бийр бара яхьа аьтту хьуна. Ца хета. И бусулба нах реза бийр бара яхьа аьтту хьуна. Бац да, реза бан, лечить бан безаш бу уьш. Как лечить? Каким образом? Ца чу кхета. Воевать с людьми — это самое последнее безнадёжное дело. Идеологию и её разоблачать. Что, чем халиф и занимается. И реза бийр бара бан, хьайна кхийраме къамел ду вана, охча деш даг со, шо. Это же осторожно хилла. Тхо метод хӀара ю-кх, тхо хьажал, хӀара метод хӀара ю-кх. На ранней стадии беш лечить балур бу вайга и запущенный случай ю-кх. Хьовса деза вай, хьагайтал? Кху чохь чӀогӀа запущенный стадия йолуш ву, цхьанна ала лечение йолуш вац. Со шайх вац. Суна хӀуъа чуьра дӀадаьлла хӀинца. Метта вай воккха молла волчу вай, хӀара нереала тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. Массо метта баьхна, ара баьхна бац, и пачхьалкх, и пачхьалкх дӀасавоьдуьйту. Англехь хафиз йоӀ кефирш, грязный кефирш хьийзош хилла вац, и цуьнан да вари. А, и дуьйцуш ма вара, цхьа сионизм, сионизме бехк бу боху хӀинца хӀокхунна да, представь, бедный, чеченец ма вари хӀара хьийзош волу, хӀинца хӀара хӀун дуьйцуш ю хьовсийша хӀара котам. Английские деньги, это вся Европа. Вот, у нас возникает вопрос, и у меня часто такие ко мне претензии, почему там на коленях не благодаришь Европу за то, что тебе дали крышу над головой, за то, что тебя накормили и тому подобное. Если бы Европа соблюдала бы свои законы демократические, если бы она что-то для них это значило бы, я бы вообще в Великобритании не оказался бы, я был бы у себя дома. Охечу къамел, дестан къамел. Но тем не менее, я свою задачу главную, но тем не менее, я свою задачу главную для себя поставил говорить именно о тех преступлениях, которые Европа совершает против наших народов, против мусульман. Вот, гайтина йолу видео яц, запущенный ю бохуш. Оцарех цхьана комнат чу хао мегар ву кхунна, и шен оцу къамелаца. Преступлениеш Европе хиъна. Европе хиъна, Европера преступлениеш йийца валлара. Ца вал, гӀазкхи преступлениеш, хьо бусалба динца еш йолу преступлениеш, уьш йийца стаг яц. Я свою задачу главную для себя поставил говорить именно о тех преступлениях, которые Европа совершает против наших народов, против мусульман и тому подобное. ХӀара муха хета, Халифа? ХӀара муха хета? ХӀара хӀинцалца, хӀинца дӀахо охьахиъна бехк боцуш хӀума дина дац бохуш, къамел деш дукхахара до йоху, цуган тӀера ма дац. Дела, уггар йоккха великий преступление Европе, хӀокхарна бичишан социалкаш ялар. Доккха, ну, Англия хиъна къамел деш ву кхин, ву хиъна. ГӀазкхи. Кеман тӀе хаьа дуккха ца йисем яц, хӀу сацана иштта веда. ХӀунда аьлча йоӀ бехк боцуш, хӀунда аьлча тешаш ца луш, дӀадохуш, туьйранний, хӀара динний бохуш, тасса бехк боцуш. Россияно хӀума дина ца боху, тасса цхьаммо. Маршалла ду массаьрга. Кабуле билет эций, хьаваийта и со волчу, со Кабуле хьа, хьаваийта, со метте, бисмиллах, Кабуле хьавола, мича, мино, цӀе, цӀе, со. Нохчо оха хӀинца Кабул Ӏадитина оха, совещание мы передумали. Их надо отправлять в Китай, а не в Кабул. Китайм, бакъдерг дийцича, къамел дойтур дац цаьрга, но Кабулехь шариӀат ду, шадерг долуш ду хьавеачарна. Просто хьавабе ца веза цунна, шадерг хир ду цунна, шариӀат хир ду, уй, ялсамани хир ю. И шариӀат деш валахьара, и Европе вогӀур ма вацари, и бусулба пачхьалкхе гӀур вара иза, и тайпанаш хӀара бусулба дин дуьйцуш берш буй кхузахь, цӀоканчуьра арабуьллуш. Уьш и деш балахьара кхуза богӀур ма бацара уьш. Цундела уьш Китае бахийта безаш бу, иштта мысленно лечить бан. Название, а сионизм от Палестины до Кавказа. ХӀе, психиатрический клиник Гуантанамо аьлла цӀе а тиллина хьайиллича, хӀун дара теша, муха хета шуна, подпись хьагулъе воллу со. Цхьа клиник, цхьа законюртахь ца юьйцина ца йолу. Эца настроить, эца гонахьа йиш йолу хӀумаш, цара настроить еш ма ю, хӀара санна йолу полезный идиоташ. Иштта хӀара ала, иза а дийца, важа а дийца, хӀорш боху, и шадерг лелош берг бохуш. ХӀара Европе, Англе йоӀах хьафиз йина Ӏаш ю кхара. Саудовский Арави, цхьана Кувейте, хӀун ю, Египте дӀаяха еш ма йо. Европе хӀун дан еана-м ца хаьа суна, хьафиз ю сан йоӀ бохуш. Хьан йоӀ хьафиз яц, хьан йоӀ радикалка ю. Хьан йоӀ гӀурт бийцина нахана юкъахь, цундела хьан йоӀ проблемаш ю. Хьо хӀинца Европе бехке еш вахе, бутт. Дас хӀара къамел деш, йоӀ бехке. Ма вал кхиъна ма ю, дац. Муха гуьту мац, дац. Ваховши, цхьа невинный овечкаш хуьлий, цхьа декъаза бетош йойуш, цхьа и цӀийш йолу Ӏарбой тӀе а хӀиттий, ваховшур ю кхунаш, цхьа декъаза къамелаш ян. Аша лелош ерг хууш ма ю кху Европехь, шадерг аша юьйцург шу вовшах етталучехь, аша массо сайташ чохь яздеш йолу бред шайга хууш ма ю шу лай тӀе телларг санна. Шу ваховшийна хӀокху чохь аша моттарш леларх. Хьо Англи гӀо еана-кх хьан йоӀах хьафиз ян лууш хилча, хьо кху Англи ян еш ма яц кафиршна юкъе. Хьо Египте, Саудовский Арави цигахь хила езаш ю, хьан йоӀ санна. Хьан йоӀ гӀурт бийцина нахана юкъахь, радикальный гӀурт бийцина. Цундела цуьнан проблемаш ю Ӏедалца. Хьо хӀинца вахийна и цӀанъян гӀерташ, Англи бегӀъян гӀерташ ю хьо тӀелаьцна йолу. Россияра е дӀаеана ма ю хьо, цӀога гӀаш юкъа а доьллина, хьо а кхин ерг, со а, ша ерг. Англин ву хьо тӀелаьцна ю, хьо Англин луьйш Ӏаш ю. Эхь ца хетий шуна, шу ма яра кхузара дӀа ара лесто езаш, тӀаьхье хьалхе. Шу Россияца цхьаъ а хьагӀ-гамо, цхьаъ а хӀума долуш яц шу оцу Россияца. Шу кху зуда ехна-м ца хаьа суна. Благодана хьакхарча яц, Мурад. Уьш ю. ХӀорш-м юй уже хӀокхара, и вай ша долу къам дац, иштта неблагодарный ублюдкаш ю аьлла, вайн букъ тухучу кечам бу кхара беш. Иза до тӀехь даккха кечош долу шолгӀа дечиг дуй, последний, завершающий стадия. ДӀа жима хьекъал деш, кхетам беш, гӀатта аьлла, топить бин, бай хьо цӀе хӀокху Европера ара хьакхийтина вай. Цхьана метта дӀагулдина, юха истребление яц, последний заход. И еш кечам беш ю хӀара ублюдкаш. ХӀара тайпа хӀума шуй, хӀара Европа хуьлу, кхин хуьлу иштта хӀара Израиль, Америка, массо а агӀор и негативаш царна тӀе а етташ, иштта эфире юьлуш йолу хӀара хӀума шуй, хӀокхеран ДНК-ш проверить ян езаш яра, хӀокху хӀумаш йолуш хӀун ю хаьа. Цул тӀаьхьа атта яра хӀорш дац. ХӀорш дукха ма юй вайна юкъахь хӀара вай мотт буьйцуш лелаш. Туркаш, ца туркаш, массо а агӀор вай тӀеийна дукха ма юй хӀорш хӀокху юкъахь. Вай бӀаьрг хьадахка а ца дезаш. Ну, нохчалла мунафикъ ду бохуш, Ӏаш ерг цуьнан ДНК. То есть, когда мужчина говорит женщине: «Я не буду официальным твоим мужем, я не буду, возможно, даже так же часто появляться в твоей жизни, я не буду на себя брать обязательства, но между нами будет халяльный секс». И в качестве никах мусьяра может заключаться не один или два, или даже три никаха. Тесла чохь вуй хезий хьуна? Аса хаза дӀанисбелларш белли, аса, ну, ой, моццаза, разведки. Халиф, селхана хьоьца къамел динарш муьлш бара, зудий, стагий, суьйличуьнга маре яхний, эзий-важий бохуш цхьа хӀума хезийра суна. И мила ву и, иза вац, Костецкий ма вац, и скайповский вац, и волчу вац, админ волуш ву кхин, и Къасим-Масим, аса цӀерашна тоху цо шена. Суьйре вара, в смысле, кху чу веана нохчи зуда а йолуш? Нохчи мотт буьйцу суьйле ву-кх иза, цуьнгахь егга хир ю-кх суьйле. Суьйлечун суьйле бан гӀур йий. Нохчи мотт-м хаьара цаьрга. И шайн и кхахьпал легализовать дан гӀерташ, къахьоьгуш, цӀоган кӀел цӀе летта йиш ю и къодалайна хӀумаш. Сийна цӀе. Проституткаш. Шайн гӀаш юкъана дола а ца долуш леларх, шен чуьра дуьйна схьа нохчи цӀена йоӀе сий а дийр ду, и лорар ю, цунна тӀе а хӀоьттина летар а ву, лийра а ву нохчи кӀант, боьрша стаг. ХӀорш ма яц церан могӀарехь, хӀара бен мусар ма ю. Нохчичо шен йоӀ Ӏарбочуьнга ягӀийтина масала. Хьо мила ву и ца маго, и ца деза, кто ты такой? Хьажа, Саваш, со цхьа а вац, вайн дино ма гуш ду, вайн дино ма гуш ду, Саваш, хьажа. Хьажа, Саваш. Ислам дино ма бохху, ас нохчичо шен йоӀ Ӏарбочуьнга дӀаягӀийта. Мел берш ша муьлш бу боху, ас оцу юкъе гӀиртина, суна и ца деза, ас и Саваш. ХӀара вара цаьрга маре дӀа а вахийтина, оцу пустыне дӀа а везаш, оцу цӀоган кӀел мийра а тоьхна. ХӀара до пайхамаре баьхкина бацара цхьа даккха даьхнаш деш, цхьа хӀумаш еш яккхий. Цаьрга дӀавала еш вара. Пайхамарна санна нагрузка яй. Мича ву и Кабуле, хьан вац Кабуле, хьан ца вогӀу, хьан вола алийша цуьнга Кабуле? Кабуле, Европе ву и накъост вуй? Бохуча, цунна Германи мегаш ю. Суд даьлча Германи мега цунна. Вуй, вуй. Мажа йоккха мел хуьлу, Германи йолу демократи мега цунна. Нохчийн демократи, нохчийн демократи, и ца мега кхарна. Германинаг, Швецинаг, Англинаг, Францинаг, Австринаг, массанхьа демократи мегаш 30 полвека Ӏийна шайн доьзалш кхиабеш, церан харцийш юуш. Но нохчийн демократи, и ца мега кхарна. Нохчийн демократаш яйъа езаш хӀумаш ю, жӀаьлеш санна тӀе кхаьчча. Церан къамел ду-кх иза, цитата Абу Халида. Иншаллах, шу шайн куьйгахула шайна Аллахо, шун вайна, вернее, чӀир шаьш ца Поэтому можно прибегать только в крайних ситуациях, когда действительно есть угроза того, что женщина совершит прелюбодеяние. Своей смертью вай далан кхуьйсуш. Европейский пачхьалкхе хойшин, и къамелаш деш, юьйлалла шу кхара Аллахе цицкаш, котамаш, леваш. Эла шен дагӀарехь мас котаман урс хьаькхна, Абу Халид. И къамел ша Ӏашо пачхьалкхан Ӏедало тӀекхайкхича юха дан ца до хьовсур ду вай цо. Иштта дайстан къамел ду. Когда действительно Шен Швеци гӀайна, хӀун деш Ӏаш ву тӀаккха аьлча, цхьана Египте цхьана ву ца бара цо. Швецехь ву иза тӀехула де. Ву дера самый хӀокху дуьнен чохь уггар чӀогӀа демократи йолу меттиг ю хьуна и. ХӀора ша йолу бедуинаш цига дӀагулъелла ма ю. Халиф, ас кхин цхьа яйтина хьуна видео, и ваттен, на вас труба. Но тем не менее, я свою задачу, главную для себя, поставил говорить именно о тех преступлениях, которые Европа совершает против наших народов, против мусульман и тому подобное. Поставлена такая задача, взрыв домов в России для уничтожения чеченского народа, что той же конторы было и выписано там подрыв двух башен Америки для того, чтобы уничтожить остальной мусульманский мир. Ну, как бы не уничтожить, а начать войну, чтобы и отбросить, вырезать вот это выросшее поколение. У них была эта задача, чтобы вырезать всех более достойных и физически, и умственно нашу молодежь, что им и удалось в Сирии в итоге сделать. Хотя они и в Ираке, и в Афганистане немало этого было, но в Сирии именно собрали в одну кучу практически лучших сыновей со всего мира, более ревнивых и тому подобное. Да, они затолкали туда для именно, чтобы создавать вот этот фон со всего мира. Также туда были и загнаны все шпионы и тому подобное. И все, что происходило, скажем, выходящие за рамки ислама, это все были провокации. И именно подобными способами и это давало лицензию для отстрела целых городов мусульман, то, что мы и увидели. Но ни один человек ни за что не понес ответственность. А даже еще когда эта война шла, была уже написана книга про Тони Блэра, примерно, я говорю, о его участии в этом геноциде против Ирака, и что эта война была, мы все знаем, что не было никакого оружия, ничего, как, для чего эта война была создана, тоже мы понимаем, опять приходим к тем же вооруженным компаниям, которые контролируют опять сионисты. Я поэтому говорю, вот эти хвосты, когда мы более подробно ты начинаешь во что-то вникать, ну, тут много ума не надо, все это очень очевидно. Вот в те времена, какие сотрудничества у них были примерно, именно какие люди встречались, о чем договаривались, вот, взять середину 90-х годов, начало 90-х годов, потом начало 2000-х годов, тому подобное. Та же Меркель, там Берлускони, Берлускони, это все спонсоры геноцида чеченского народа. Ну, не только чеченского народа, под геноцидом чеченского народа попало, как мы знаем, там, я не знаю, в пределах 10 тысяч. ГӀазкхий боцург ша верг ву-кх, нохчи хӀаллакьхилла. Ву-кх иза, и ду-кх подряд къамел, и тӀаьхь-тӀаьхьа хенахь. И цуьнан йоӀ царна, и движение дӀайолийначу хетара суна, аса, и хьенан шалав ду. И дика подготовленный волчух тера ву. И къамел шегара деш дац хьуна. И шегара деш къамел дац и. Методичка хьайла вара иза. Давно аракхоьссина хила вешаш Европа, в России. И нах хӀинца подряд дац, ша верг ву агӀош, заметить дина аша, массо а бехк Европан тӀе кхуьйсуш, и нах, массо а хӀума нохчийн мотт буьйцуш, гӀазкхий бехк бац, гӀазкхий цхьа жертва ю бохуш дац, и хӀума, и заметить дина аша, кху чу вохуш, гӀазкхий Западу ахча делла, первый тӀом болабалийтиний, шолгӀа тӀом болабалийтиний ахча делла бохуш, и хӀумаш дуьйцуш. Та, я Аммалайл вахана, дикачу вахана, Ӏаш ву, диканиг я юхуш, ма, дукха деш дац, хӀара вегӀа яьлча болчара кхобуш ву кхара вуй? Диканиг бан вай ю хьо, иза гойтуш. Царна тӀехьа Ӏаш ву. Ши кӀорг а бахийтина, жоьжахати кхелхина царна. И ду-кх. ЦӀахь кхуза канал чу хиъна Ӏий везар вара, Ӏийса санна, кхаа канал тӀехь контролировать деш Ӏа везар вара, ахча даккха гӀерташ. Шен хӀума ца дахь, ток йиттина ваьллачул тӀаьхьа, шен пенсие ваханчул тӀаьхьа кху чу хиъна, Ӏийса ма вуй, кхаа канал контролировать еш Ӏаш, сутками. Султан хьавиъна шуна кхуза. Тоже такой же артист ву шуна. Делла, ну, нагахь сецо дала ду, ас хӀуманна чӀогӀа тӀехь ву, кхин чётко ву ла хӀума. Султанс эр ду-кх, европейчий бехк бу нохчий хӀаллакбар. Султанс гӀазкхий нохчий хӀаллакбеш бу эр дац. ГӀазкхий брат ма ву, брат ма ву, гӀазкхаша дийр ма дац и тайпа. Цхьа а ван гӀазо бусулба дин бехк боцийла хаьа суна, аша ма боху нохчий. Нохчий вовше вен магийна хӀума бусулба дин дукха дуьхьа легализовать динарг, нохчий вовше вен официально магадинарг бусулба дин ду. До этого нохчий вовше вуьйш ма вац. ХӀинца, Султан, ас пайхамар педофил ю боху, хӀинца со вен везаш вуй бусулба динехь? В лучшем случае. Вот, тӀаккха хьайн цӀог хӀунда дой ахь, бусулба дин хӀума? ЦӀог хӀунда дой, оьзда йоцу ма. Хьайн даг хила? Бусулба дино хӀумма а ца дина бохуш, чохь болтать хӀунда ду ахь, эхь ца хета? Дера дина, хӀинца дуьйцуш ду, ас пайхамар педофил ю боху, иштта долу бераца вижний, 32 хьадис дуьйцу бух балош. И соьга ца алийта цхьа а вац суна чохь са а долуш. Ас и эр долуш. Нух дино магийна, нух дино магийна, нохчий вовший бай эр дарий? Бусулба дино магийна, Шамил волу хан яц. Бусулба дин тӀе эца бохуш. Лела вац иза метте бай а буьйш нах, нохчий бай а буьйш. Хьан тӀе лаьцна, и цхьа хьан тӀе лаьцна юкъе бохуш. Ойла, ойла, ца, я ца лела. Нохчий бай а буьйш. Цу ма ду-кх, цигара. Цец ву со, цхьацца болу къанбелла наха. Шадерг бусулба дин бехк. И ца хиллехьара, вай хӀара а хир дацара, важа а хир дацара. Къанвелла стаг и къамел деш, со оццул примитивный, прямолинейный, муха хир ву стаг, более глобальный долу хӀума бусулба дин. Вай христианаш хиллехь хӀума а хир дацара, дацарий? Я вай язычник хиллехь хӀума а хир дацара, дацарий? Дуьйцучун жима ойла хӀунда ца йо те стаг? И цунах цец ву со, бераш ма дац хӀокху чохь. Просто цец ву со, иштта къамел деш. Султан, хьо цец, хьо цец, цунах вац, хьо цец, хала, абарде, хала волаг таг вац бохуш, нохчийн мотт буьйцуш, цхьа нах йоцу хӀумаш йолу цец вуьйла веза. Зикар деш берш, голубой шо дӀайуьллу хӀумаш ю бохуш, цхьа нах буьйцуш, зихьарчаш дохо дезаш бохуш, нохчийн мотт буьйцуш, хьо цунах цец вала веза. Хьа, из-за того, что шун крайний цхьа везар бохуш, это не значит, что аша дуьйцург цхьа ду. Шун просто цхьа крайний веза. Хьаваьлла, Султан, бусалба дин дуьйцуш ду тхо, тхойгара хӀума дуьйцуш дац, тхуна прекрасно хаьа, хьуна эхь ца хета. Эхь ца хета, бусалба дин дуьйцуш ду хьоьга. Шу перекидываться деш. Кхо шо хьалха хӀунда защищать деш? Перекидываться деш, да. Де, ду кхо шо хьалха хӀунда защищать дора? Зикар деш берш муьлш бу бусалба динехь? Зикар деш берш муьлш бу? Собар де, шу хӀунда защищать деш дара? ХӀун олу ала, бусалба динехь зикар деш болчара хӀун олу? Суна ца хаьа хӀума, суна и хӀума, вай суна интересно, суна бусалба стаг бусалба бу, суна бусалба стаг бусалба бу, шу бусалба хӀума бусалба вацара, шу бусалба дац. ЛадугӀа, бала. Суна интересно. То есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов там молиться, то есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов там молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей муатазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша ойла, оставайтесь свободными. И ца хаьа шен бари цу зуькар деча хӀун олу, ца хаьа шен бар цу бари. Иштта харцле деза шу, дезий? Маршалла ду шуьга, нохчий. Халиф, и сразу чу гӀерта тхо, чу ладугӀий вай? Муха далахь цхьа поле цхьа. Нохчий ши Тамага, маршо. Тамага, цхьа хӀума тӀело, хӀара дуккха ну кху чохь волу уже, цхьа ши бутт баьлла. Дукур доча. Дог кхетаво шо. ТӀе ца лоцуш стегира хьуна цо, тӀе ма ца лоцу цо, хӀума ца хаьа шена, ба, хӀун хаьа хьуна, до седьмой векехь дерг ма хаьа цунна, дац. Иза цхьа хӀума тӀе лоцуш вац. Нохчий бусулба дин тӀелацале капош эцна гонах гӀош оьхкина лелий хаьа султанин. Да, да, у него такие понятия. Нохчий хӀума яц бохуш. Цунна хӀун хаьа те, дийцийти вай цунна? хьалаьцна тӀаккха хӀумма да, хӀун хаьа де, хьовсий вай. Им ца хаьа. Цо корта болуш хӀума дуьйцур дац шуна. ХӀинца халифан ле волур ву. Кхин цунна хууш хӀума дац. Хьаьж доцург дийца ван дӀаволур ву, Султан хеш вуй? Аша багӀар, аша багӀар, латош. По теме, по теме къамел дийр де, по теме къамел де. Он хууш хӀун ду, Да, да, шайн ца товш дерг хазахь, как обычно, дӀавойур ву аша, новости яц цхьанне. Динехь хьайн хууш дерг дийца, динехь, дин довзийта цо. Динехь, суна цхьа хӀума хаьа, динехь долу хӀума динехь болчара къасто ду, шу муьлха динехь ду таханлерчу, да? Шу тхуна юкъа тих-тиста гӀерташ ду. Тхо шадерш ла илаха иллаллах Мухьаммадан расулуллах олуш волу стаг вуй. Тхо цхьа буй санна ду шуна, Дала мукъ хир а ду шуна. Шуна лаахь ца лаахь. Шуна лаахь ца лаахь хир ду шуна. А шу муьлш ду, ала соьга? Шу муьлш ду? Со суьйлий хилла, индейец хилла реза ву-кх, СМ, хьо санна хуьлучу. Валлахи, индейец хилла реза ву. А давай ша превосходство алийша соьга. Превосходство йитийша соьга, хӀай, превосходство хӀун ю шуьнниг? Над нами. Нохчий, нохчий ду тхо, шу муьлш ду? Нохчий. СМ, хьо маца хилла нохчий дийца? Хьо маца хилла дӀа нохчий? Хьо брошюрка еш? Хьо брошюрка еш аьлла ву хьо нохчий? СМ, хьо брошюрка еш хьайн нохчий, нохчалла лелийна ду тхо. Хьо брошюрка еш хӀинца хьайна оьшу ву. Нохчий муьлха аьлла тхо. Хьан гайта суна хьо? Со гайта шу дан вала. Со личка открыто ю, хьан ваийтахь соьца хӀума, хьо санна лоьцуш вац хьуна со. Любой чунна открыто ву-кх со. Соьца связь я валийта. Хьан гайтал хьан юьхь? Ва юьхь ситта хӀун ду, со личка открыто ду? Хьо санна болу, хьо санна яхь сий доцу да, хӀун а дийр ма, со суд миччанхьа а кхоссам бу. Любой целом история хӀун дац. Султан, Аллаха лоьмаш, Аллаха лоьмаш ма ду шу, шу сенах кхоьруш ду, тӀаьхьа ца кхоьру со. ХӀу ю иза, последний цхьа пакаш лелош болу наха ларвала веза, кхерар дац. Ва АсхӀам, Аллаха дуьхьа араваьлла вала кийча вац хьо. Вообще подлость, подлость в крови йолу нах. Аллаха дуьхьа араваьлла вала кийча вац хьо, вац? Боху, хазин. А хӀун нисло со видео оккху, хӀокхо са специально суна хӀуьттуьран каких-то целях со видео использовать. Кийча вац хьо, вац, Аллаха дуьхьа. Честь, достоинство, понятие йоцуш волу стаг хӀун а дийр ду? Бусалба динехь честь, достоинство я яц, эй. Бусалба динехь цхьа честь, достоинство. Дика ду, бусалба динехь цхьа честь, цхьа меттиг яккха, цхьа аят, цхьа хьадис, честь, достоинство. Хорошо, бусалба вац хьо. Хьо честь хьалел? Номер ала, номер ала, хьадиси, аяти, честь, хьо честь хьалел ца ян ала, со бусалба динехь вац хьо. Алло, 29-й. Бусалба динехь цхьана меттехь честь, христианин вуй? Христианаш буьйцуш дац вай, алло, алло, христианаш буьйцуш дац, христианаш вай кета даьхна вай дайш. Христианаш, минутана хьуьг дӀасаца вообще лартӀа вуй, цхьа минутана хьуьг дӀалуъе, вообще дебил ма ю, нахос. Христианаш нохчаш керта а баьхкина, шу дайша голубой шалхомаш дӀайоллий, хала волу таг ваций, шичина маркхетар буй, Ӏадат дуй бохуш, христианаш бац луьйш берг. Хьан бусалба вежарий ю боху, проституткаш дуй, къамел долийнарш. Это, цаьрга а, хьоьга а боху царна тӀехӀуттуш волу. Аша хӀун боху тхоьга? Шу сен реза дац? Шу тхо махкара дӀа хӀунда ца йоьду, ублюдкаш? Шу Европе волу хӀун деш лела шу? Аллахо аяташ даийтина, пайхамаро хьадисаш дийцина, шу бусалба дац боху цо аяташий, хьадисаший. Аша ма заколебать дина ара, амма хӀокху къоман кочара дӀа а йолий, бусалба дин долчу дӀа хӀунда ца йоьду шу шайга Аллахо, пайхамаро? Хьан къам мичахь ду дийца? Хьан мохк мичахь бу, хьан къам мичахь ду? Хьая, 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 хьая. Аша гӀазкхашна кӀел боьллина, пока гӀазкхаш кӀелахь бу, Султан, хьо санна кхахьпанаш дуй, хьо санна кхахьпанаш гӀазкхашна кӀел боьллина, гӀазкхашна бухахь бу. Брат боху, гӀазкхаш дац, иштта лелаш бу кхо, цигахь бу-кх мохк. КӀентий, хӀокху чохь суна хаьа шуна, хӀокху чохь кӀентий буй хаьа шуна суна. Шаьш хьан тӀехь хӀиттина ду, хьовса? Хьовса шаьш. Алло, кхузахь цхьа а цхьанне тӀаьхьахӀуттуш вац шу, коьртана дика а ду, хӀокху чохь вовше гина нах бац. Кхо-виъ стаг бен, кху чохь суна а вац гина. Кху чохь тӀаьхьахӀоьттина цхьа а вац цхьанне, шу вообще коьртана, шу цхьа Вай амалш ма йийциш, кху нохчи цхьанне тӀаьхьа хуьттуш ца лела, эша улле хуьтту, хьалха а ца вуьлу, тӀаьхьа а ца хуьтту. Султан, хьо нийса ца кхаьчча. И цхьа шайтан цхьа Ахмат Силай, хӀун аьлла, Путин чемпион бохуш, элаш нах бу моьттуш ву хьо чохь. Да. Галваьлла нах ю. Цхьа цхьанне тӀаьхьавоьттина вац чохь. Хьо хьан тӀаьхьавоьттина ву, дийцан Султан, хьо муха хаьа суна цхьанна тӀаьхьавоьттина? Цхьана муза лаьцна леладеш ву хьо. Англия Тимаевн тӀаьхьавоьттина ву. Ва. Европе боху, представь де, нохчий, бусалба нах хӀаллакбеш. И дийца волуш а боху хӀинца. ХӀинца и ца дийцча ца волуш. И дийца волуш а боху. Ой, дика я, мала молуш вахен, да, хаза картинаш ду, пен тӀе дӀатоьхна, да, тюрьма чохь ву, хаза цӀахь хӀокхуш БМВ ю, хаза тоьллаг, пятёрка БМВ тӀехь война. Аллахо ма деллий цунна цигахь, Англия, Аллахо хьакховдийна. ХӀун, хӀун ва и Аллахо делла ца делла цунна? А ты докажи, что я Аллах боху, я Кадыров сам. Это Бакаев, и милори, Али Бакаев, хӀола шин полицейский чун юкъе гӀоьттина, къажа-къажа лаьтташ ма вари. Иза шайн подписник шоба лелош хӀумаш дара иза. Дера полицейскийн кефиршан хьалха хӀара Султанов ша беш гӀаттал зудчух хуьлий дац. Полностью дуьйхьан жӀаьлгиний, он тӀедогӀучун цӀа гал ясташ. Иштта зуд жӀаьлеш хуьлий дӀахуьтту, просто нохчашан чӀогӀа кӀентий бу аша, Мурад. Нохчашан. Ба, ба, и ду-кх. Ас аьлла ма ду, деза аьлла вай, иш бу канал чохь, и цара хӀуъа аьлчи царна дуьхьал цхьа хӀума хьашт доцу хӀума ала ца вахара-кх, делла ца вахара-кх. Вообще дӀаяьлла хӀума ма ю хӀара. Нохчашна чӀогӀа гӀо кхаьчна атта хӀума дуй. Но и шайн Аллах дуьхьа, и шайн са дӀадала, и даже юьхь гайта бахьар болуш бац, дуй. Бакъ бохуш, массо а меттиг хьакхаца ю дац. Иш Путинш, Кадыровш, Мадыровш, ша верг е. ТӀаккха Аллаха маликаша догӀу хьаьца. Аллаха малик. Аса хӀинца тӀаьхьа хууш бац, мотт цунна, полна хӀума, жол дӀаяьлли кху гӀуллакх. Осознавать ца дало цаьрга. Ца дало-кх, ца дало-кх, ца дало-кх вообще. И просто дуьйцуш долу харцо ца го хьуна иштта, дукур дечарна хӀун боху аьлча, хьан ала ца баьхка, да, мен ца хууш ву и вуй, хӀун боху. Дукха дика хаьа, пазар, дукха дика. И ма ду, просто цхьаъ стаг яц, представь, и нохчи къам иццал забить деш, асан иццал охьатаӀийна долуш я. И цӀа лахо пайхамаро дӀаала аьлларг, дӀаала ца баьхкинчу нохчи къоман. Ну, мощно къам ду, къам ду. Делкъе ду. ТӀаккха къоман ву аьлча, воккхий муха вийр вац. Аллахо пайхамаро ала аьлларг, дӀаала ца баьхча мощно къам ву. И академия Рамзан хьайиллина боху оцу цӀахь, и хӀун академия ю хиирий шуна? Астагфирулла. ДӀаяйта хьо. Ахмат Силович хир буй цо выпускать деш? Аса вайна-м хаа ма хаьа, хӀорш хӀун кечдеш бу, хӀорш до, Сценарий. ТӀаккха шаьш бусалба бу моьттуш лелаш бу буй? Каддафи, хӀара хӀинца хӀокху Ростов хьавалинарг вац, Асад дуй. Уьш санна, хӀара къам насиловать деш берш Кадыров ара бара аьлла, списать бан тема йоху кечйина. ГӀазкхаша шайн тӀера движение дӀаяьккхина, вайна прекрасно хьагуш ма ду и карти. ХӀара дебилаш яц, тӀаккха уьш дӀа Яц, да, и бу-кх, и ду-кх. ГӀазкхий полностью, и тӀаьхьара хӀокху хенахь и. Ша мел вегош, ша мел вегош, со Турцера дуьйна хьайн гӀазкхийша тӀера бехк дӀабоккхуш бу-кх, ша вегге дӀацӀанбеш. Нохчийн мотт буьйцуш, просто так буьйцуш дац и. Старый иммигрант. Жуьгташна цхьатера ле муха буй, бля, дагадогӀу? Соловьёвси, Тумсоси, Кутаевс, любой кхаьб, Польша ублюдок, дохки, ша мел берш просто тӀаьхьа хьалхе цара яьккхина ролик тӀехь. И Соловьёвс бохург бара цара просто другим языком. Да, и ду-кх, оцу И академия Рамзан хийра шуна, йо, бах. Мурад, хьуна хезирий, сагӀани, академия Рамзан хьайлина бах вай, да? А, СМС, вообще, Академия Рамзан, чем она уникальна, расскажем в нашем выпуске. Академия Рамзан, чем она уникальна, расскажем в нашем выпуске. Муха хета? Да, хьуьлу. Юнарми сан, Гитлер волчу хенахь, Югенд, Югенд. Иштта цхьа хир ю кхокхуьнан цхьа академи Рамзан. Не, мила ву, Мурад, хӀинца ас дуьйцу дагада, цу тӀе догӀуш ма ду, Рамзан волу, ша долу къам насиловать деш долу тиранаш бац. Академия академических наук имени Рамзана Кадырова аьлла дац. Маршалла ду. Выпускник. Еша язъян ца хӀутту, академия хӀу хахе, еша язъян ца хӀутту, Маршалла ду массаьрга, Халиф, хьайн аьтто бала, ас хьаэттина йолу видео дӀахӀоттий? Маршалла, хӀинца хьо вевзаш беш бу Путин снабжать. Бу дера, бу дера, цара разница хир. Нахуй, чӀе букъ тваца дина. Дела, со вац, хӀара ублюдок, гича мегаш вац, шен ден докъо йогӀийла наха. Уьш мича дин тӀехь хилла суна ца хаьа бан дерг. Нагахь санна тахана Нохчийчохь лелош долу дин, оцу дин тӀехь уьш хиллехь, цхьа а шеко йоцуш мушрик нах хилла, сан варе дай уьш хилла, муьлш уьш хилла. Тахана нохчий мича дин тӀехь бу, нохчаша лелош дерг хӀун дин ду? Оцу дин тӀехь уьш хиллехь, сан варе дай, валлахӀи, цхьа а шеко яц уьш мушрик нах хилар. Делахь, суна лаа а ца лаьа, Джовхар санна, Джовхар санна берш санна къонах хила суна лаа а ца лаьа, валлахӀи ца лаьа. Ан агӀо лаьцна тӀаккха. Да Джовхар-м гена дара кхунах, как до космоса. ХӀинца лоьхург, цара ублюдок дуьхьал кхаьчча, хӀокху нохчашна йолуш санна вистхила веза, со веза. Ца веза, хьуьлла Сирехь болчара санна ийза еш, оцу беттӀериг гаж хьабаккха беза хӀокхуьнан. И таг йоцуш йолу. Русских тера йолу хӀуьттан йохьси бай. Ойла еш, те ду еш Ӏаш ву со. Хи иштта жоп ло ахь хӀинца кхочуш санна. То есть, хӀинца со харц валахь, харц ду. Со старый бакъдерг дийцича, цхьа дебил хетара суна, цхьа оцу хӀумаш тӀехь поехать дина, ша уьйца ца хӀуш. ТӀаьхьа вида яц цуьнан, цхьа серьёзно хӀума лелор долуш тера. Да не, иштта вац иза, шен болх беш вара иза, тӀаьхьа иштта нохчий вац иза, бӀаьргаш яжан сан, в глаза посмотри на него. Чеченства в нём мало. Вообще нету, можно сказать. Вай хӀинца мас. Да, эфире хайна, и хӀума шийцур меца, лартӀехь волчо, цхьа шайна юкъахь дийцар, понятно, ну, эфире хайна, публично, и хӀумаш дуьйцуш волу стаг иза. Я действительно коьртана дика вац или нохчашна дика зе деш стаг ву-кх араваьлла целенаправленно. Ну вот последний, да, он из. Дела, Мурад, ас сайга далучу кепара зе дийр ду-кх царна, Ӏедал царна. И дац физически, Ӏедал сайга далуш долу цаьрга дийр. Церан радикальный высказывание. И къамелаш-м шуна бакъдерг деза, 2000 годашкахь и ваххабизм дикка чӀагӀъелла йолаеллачу хенахь, дуьйцуш дара шуна, нохчашна юкъахь дара шуна, и хӀинца окхо юьйцучул и болтологи, и ваххабизм, 2000 года юьйцуш яра уьш, нохчалла. Кхин вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, и Ӏадаташ, и вай нохчаллий бохуш, бусулба дин тӀе чӀагӀвеллачарний бохуш, сан массо а меттехь Дала боху, Делан дош хила дезаш ду бохуш, и бред-м цу хенахь юьйцура шуна. Ну, тахана санна цхьа осалам ца лелара цу хенахь шайн, всё равно нохчий цхьа. Цхьа всё равно шайн нохчий хӀумаш дара-кх цу хенахь. ХӀорш-м вообще къера лелош, вообще осал хӀумаш ду. ХӀорш нах совцо безаш бац, хӀорш вай совцо безаш бу-кх вай нах хилла. Къамелаш дац. Уьш полностью дӀадахьа езаш и ролик. Хайре бакъо дӀахадо езаш дерш вай ду-кх. Вайга хӀума хала а далур дацара-кх. Иза-м иштта-м посторонний наха а оцу TikTok чохь массанхьа чу марийта веш ву хӀара-м. Просто нахана донести дичахьана, хӀинца хӀокхо буьйцуш болу гӀурт буй, и ледара хӀума дуй, и лар тӀехь хӀума доций. И шадерг нахана дӀа донести дичахьана, наха шаьш хӀара санна волу стаг гучу ма ваьллехь, шаьш замочить вийр ву, просто оцу негатив юй цуьнан царниг. Шаьш шайн юкъа къайла ма бовлийла, тӀаккхоле ю, и дийца ала эхь хеташ. И ша къурда бина. Дера вай, наха критике ватта веш вара, дӀасаккхуьйш, хьовсийша кхо бохург нохчийн мунафикъал ду бохуш. Хьан вана кочу. Ӏовдал таг ма ву. Нохчи ву аьлла, ву вена, хьан мах. Очень интересно, я над этим подумаю. Шу зударий насиловать бохуш, ол аят царна. Аллахо магбина суна. Цу границехь дийца дезаш хилира уьш дестан къамелаш. Акбар, Степан, сан декъа хьовичи, Степан, ала. Я, ма дика метта. Аса ма галваьлларг нисво боху дара. Шо кхоьна къост. Беза, цхьа пещери чу санна хьаьжча, ма, Жабраил, вот, я тӀе чу гӀат. Ца везано берсер прерываться деш ву. Шо шуьгам ца кхайкхар. Выше к берёзкам подняться ца дахь, хезаш вац хьуна. Дукха хилча. ХӀара хӀума вай ша деш делчи, вайга цӀанлур дац, вай кху тӀехь дӀадолур дац, иман суна. ХӀара оправдать дан. Вообще цхьа меттиг бац кхузахь тӀехӀотта. ЮьхьӀаьржа къам деш хӀума дац кху юкъахь цхьаллиг цхьаъ. ЮьхьӀаьржа Ӏаьржа хӀотто кхо, муьлхачу къоман хьалха. Ну, хӀара хӀума дуьйцуш нохчий дӀалелалур ву аьлла. Просто цхьа шанс яц. ХӀара идеологи защищать еш нохчий дӀалелийтар вац, я дӀалелалур вац, хӀинца. Есть такой тип никаха, называется никах мисяр, никах без обязательств, никах по договорённости его ещё переводят. То есть, когда мужчина говорит женщине: «Я не буду официальным твоим мужем, я не буду, возможно, даже так же часто появляться в твоей жизни, я не буду на себя брать обязательства, но между нами будет халяльный секс». И в качестве никах мисьяра может заключаться не один или два, или даже три никаха, но при этом в обществе мужчина официально только женат на одной. И это последнее время набирает популярность, потому что раньше о допустимости такого никаха не говорилось. То есть это осуждалось, говорилось, что нет, если мужчина берёт вторую жену, то он обязан в равной степени обеспечивать, в равной степени делить ночи, в равной степени относиться и давать ей тот же самый статус. Но так как такое действительно в исламе есть, оно стало набирать сейчас популярность, потому что играет на руку потребностям некоторых мужчин. И женщина соглашается. Есть такой тип никаха, называется никах мисяр, никах без обязательств, никах по договорённости его ещё переводят. То есть, когда мужчина говорит женщине: «Я не буду официальным твоим мужем, я не буду, возможно, даже так же часто появляться в твоей жизни, я не буду на себя брать обязательства, но между нами будет халяльный секс». И в качестве никах мисьяра может заключаться не один или два, или даже три никаха, но при этом в обществе мужчина официально только женат на одной. И это последнее время набирает популярность, потому что раньше о допустимости такого никаха не говорилось. То есть это осуждалось, говорилось, что нет, если мужчина берёт вторую жену, то он обязан в равной степени обеспечивать, в равной степени делить ночи, в равной степени относиться и давать ей тот же самый статус. Но так как такое действительно в исламе есть, оно стало набирать сейчас популярность, потому что играет на руку потребностям некоторых мужчин. И женщина соглашается. Секс в исламе однообразен. Анальный секс. Нельзя наносить увечья, лёгкие шлепки не в счёт. Мастурбация. А ещё, согласно ханафитскому мазхабу, нельзя глотать. Секс — это что-то грязное. Вы знаете, мне нужно много секса, много секса каждый день. Я не хочу своего мужа. Что с этим делать? Как достичь оргазма? Да. Хьалальный секс боху ду. I love you, my Chechen wife. We are Muslims, one people. Тасделла. Нохчийчо шен йоӀ Ӏарбочуьнга ягӀийтина, масала. Хьо мила ву и ца маго, и ца деза? Кто ты такой? Хьажа, Саваш, со цхьа а вац, вайн дино ма гуш ду, вайн дино ма гуш ду, Саваш, хьажа. Хьажа. Цаьршимма ислам дино ма бохху, оцу нохчийчо шен йоӀ Ӏарбочуьнга дӀаелча, ца мел берш ша муьлш бу боху, ас оцу юккъе гӀиртина, суна и ца деза, ас и ца Игрушками. На этот счёт есть разные мнения учёных. Секс-игрушки для мусульманки. Можно ли мусульманкам пользоваться секс-игрушками? На этот счёт есть разные мнения учёных, и одни из которых дозволяют, особенно если это пользуется в рамках супружеских отношений для разнообразия половой жизни партнёров. Также это практикуется в тех случаях, когда нужно снизить уровень напряжения, а девушка не замужем, и к этому можно прибегать только в крайних ситуациях, когда действительно есть угроза того, что женщина совершит прелюбодеяние. عجيب، سريع، سريع حليب. شوف هسه هذا، شوف، هذا حليب الإبل، شفتوه بعيونكم. أيوة. هسه اشربها، شفاء لفيروس الكبد. شوف، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف، تعال ابني، تعال. Эмкал чишма лошук шейх Мухаммад бо. И хьалалный секс бохург ду, цунна тӀехь ма ца кхета. Жа, массо а хӀума тӀехь ма гӀерта. ХӀара леладайта боху вайга. ХӀара нохчийн хӀума дӀахӀоссий, хӀара хаза хӀума леладайта вайга боху. Жа, хьан аьлларх тоьаш ду, хьайга хьан аьллачуьнга ла а дугӀий хьо, хьайга бохург дича ваьлла. Хьалалный секс, хьалалный секс дӀаялийтинарг ду дуй? Хьо ду, хьайга хеттарш ма де, совнах хьайга аьлларг дича ваьлла. Хьол хьалха хиллачара и хеттарш дина, АллахӀа хӀаллакбина уьш. Хьо накъостигам отдельно къамел дара сан, да, хьо накъост, хьо лички чу хьожуш ма вац хьо. ХӀокхуш хьалам ца дойла. Хьам соьга даимна хӀара дуй хаьа суна денна къамел. Лички чу хьажа наггахь, цунна ма Хьо наггахь мо чу вац, хаьа. Хьажам, хьожал со. Ас сан дехьа ца болу, ас уьш хьажа ца кхечи. Ара сийна цӀе хӀара дӀайоьдуш хьалха. Со наггахь яа хӀума яа виц вай. Делахь, хӀу ца дина те, ара аса хьажа хӀума йиъна ца хуьлу. Там ала а волу. Мила ву, Хьафиз йоӀ йинарг вацара леррина Англи вон? Первый Хьафиз Англи. Цо дуьйцург хезний? Мила бара? Хьафиз мила вара? Первый Хафиз в Англии, чеченка. Асто, асто, асто. Аллах, субханаллах, моё достижение. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ничего себе. Субхана маликил куддус. Алхамдулиллах, тӀаьхьари дерзал се. Аса цунна даха дуьйцуш ву хьажа. Дерзал се, дня. ХӀокху хьажа, цунна даха дуьйцуш ву хьажа. Заголовок хьажалахь каналара, по-русски канал чохь ву хӀара. Правозащитник Алихан Тимаев о деятельности сионистских групп. ХӀара хӀинца правозащитник ву шуна цу битте. Кровавый след сионизма от Кавказа до Палестины боху, хьо айо. Гуна, хӀара хӀун дуьйцуш ву хьажал аса хӀинца гойту. Это английские деньги, это вся Европа. Вот у нас возникает вопрос, и у меня часто такие ко мне претензии, почему там на коленях не благодаришь Европу за то, что тебе дали крышу над головой, за то, что тебя накормили и тому подобное. Если бы Европа соблюдала бы свои законы демократические, если бы она что-то для них это значило бы, я бы вообще в Великобритании не оказался бы, а был бы у себя дома. Но тем не менее, я свою задачу, главную для себя, поставил говорить именно о тех преступлениях, которые Европа совершает против наших народов, против мусульман и тому подобное. Ла хӀокхахь ца аьлла, доллари дац. Давис и оьздоцунаш дийциш хилар хӀокхахь ма чӀогӀа ала дезаш дара. Шахадат дала. ТӀехьа чу мийта Европа, хьайн цӀа хьажа боьрш елхьара а, и дуьйцур дацара, Европа боьрш яц. Цундела йо хьо таг ца хуьлу, хьо къотӀа дина къотӀа ваха ян цигахь луьйш. Саг ца хуьлу хьо ма яр йолу. ХӀорш нах елхьара, хӀорш нах яц, хӀума яа яц. Правозащитник, цундела йо. Первый, дӀайоьшучу правозащитник, Аллаха дума ботар зуни. Правозащитник Алихан Тамаев, Аллах. А, правозащитник. Правозащитник. Да, интересно, блин. Ай, хӀуй, куьйгаш да деза бохуш йолу праваш ю яхо защищать деш уьш. Куьйгаш хӀунда ца догӀуьйтуна бохуш. Ну да, ну да, да, Аллах. Куьйгаш да забивать, забивать, да? Англия, атта ма ду Аллаха законаш ди. А ты ещё хотел юридическое образование, прокуратура работал. Иццал дӀаяьлла хӀума муха хуьлу, нохчийн мотт буьйцуш, со тӀехь кхуьуш базар яц, иццал. Со ца теша нохчийн иштта дӀаяьлла хӀума хила йиш яц аьлла хета суна. Просто нохчийн мотт-м буьйцу цо. Шорт ю, шорт ю. Селхана йоӀ юкъун терроризме, экстремизме обвинять деш. Цу хенахь воьлхуш вара нохчий хӀун аьлла, хьийзо цхьа хӀун аьлла, нохчаш сразу вайна. Ош Турцо массо а Ӏуьргахула хехкалш уже вукху яри хьа, шу лела хӀун деш, шу котамаш шаьш тӀе озийча. ХӀокхо класс я, хӀокхо дийцинарг. Пара вукху. Представь, цо хӀокхо йоӀ ву бийцина, жуьгти бай беза бохуш, хӀумаш дийцина хӀокхо йоӀ ву. ХӀара вукху охьахиъна. Сионизм от Кавказа до Палестины бохуш. Представь, де, тӀаккха ублюдкаш яц хӀорш, шайн махкахь йита муха юьтур ю. А иза англичанаш хӀун бехк бу, за шкирку лаьцна. Первый гемон дийца, чӀогӀа мира лаьцна. Афганистане охьа ца кхоьруш дош ма дацара. Полностью английский кехат шайга хьаяьккхина, я илу, блядь, шариат дийца. стаг бу хӀара ша йоцуш йолу хӀума аьлла. Оккха дуна Аллаха закон. Петух Аллаха аьлла. Кхиш тӀе болх беш яра иза. Ша ерш иштта хӀума мел лелош яра. Ша ерг оцу Россиян тӀе болх беш ю кхуьш, подонкаш. Вербованный, вербованный по носу. ХӀара кӀентий гина шуна? Суна сех-сех гуш бохнуш, ИбрахӀим. Бессознательный ислам, и вайга ца алуш. Бессознательно не прочитали, не ознакомились, бессознательно ислам, ну, то есть. Там, знаешь, тоже двояко, потому что, ну, если его считать бессознательным, в смысле, просто элари, байгӀари аьлла, цхьа гӀурт кегош ву хьо, то ваххабитский он ещё более бессознательный. Просто как бы он записан арабскими буквами, арабские книжки, а вот эта бессознательность, она не менее бессознательна, чем у суфийского вот этого традиционного. Ибрахим, ты путаешь нелогичность ислама, он не про это. Бессознательный он имеет в виду, шаьш вуй ца хууш, во что верят, короче, боху ду и. А то, что там, да, антилогика, что он нелогичный и там противоречие, противоречие, это я понимаю, он-то вообще-то имеет в виду политический ислам и бессознательный, как бы, вот эти, они шаьш хӀун леладо хууш, за этим у них целая идеология стоит, а эти просто, да, Это можно сравнить с коммунистами. Одни коммунисты и Маркса, и Ленина прочитали, и «Капитал» прочитали, и там знают как, и другие, которые нужно отнять у богатых и поделить, богатые сволочи эксплуатируют нас, боху, чисто на вот таких разговорах живут. Вот такая же разница. ХӀара дуй, вот смотрите. ХӀара ду хӀара. Вот он, Дугин, да, Дугин вот этот. А вот с ним стоит Нухаев, Хожа. Апрель 2001 года. ХӀара вовзий шуна, хӀара звездочёт? ХӀара Эмиру, кстати. Таджуддин, вы, Таджуддин, да, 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 Таджуддин. Вот смотри, апрель 2001 года. Как это так? Апрель 2001 года, да? Это 2 года уже военных действий. Понятно, да? Апрель 2001 год. Нухаев, Дугин, создатели движения «Евразия». Хожа Ахмед Нухаев, трижды судим за уголовное преступление, криминальная кличка Хожа. В Москве считался крёстным отцом чеченской мафии, в 89-м возглавлял чеченскую так называемую Лозаннскую ОПГ. Чеченскую и, ну, Лозаннскую ОПГ. 13 мая 90-го был арестован за вымогательство. 15-го, 91-го марта 91-го года Народным судом Московского районного города Москвы, Москворецкого, то есть районного суда города Москвы осуждён на 8 лет. Да, 27 ноября 91-го года доставлен в СИЗО город Грозный и 7 декабря 91-го года освобождён. Но это у нас когда амнистия была. В сентябре 94-го возглавил службу внешней разведки Ичкерии при Джохаре Дудаеве. С 2001 года Нухаев, микрофон, ждай ещё. Нухаев, член руководства движения «Евразия», лидер Александр Дугин, председатель исполкома Пётр Суслов. Вот вся вот эта связка. Пожалуйста, вот. Да, в 91-м году его, да, Дудаева, когда его раньше освободили, Грозненское СИЗО. До Дудаева. Ну, там Яндарбиев говорит, что Дудаев помог в его освобождении. Там я уже не знаю, кто до прихода власти. Иштта ситуация, ну, вот этот хӀара цхьа криминальный из уф, в совке все вот эти там криминальные авторитеты, они Криминальные авторитеты. были под ФСБ, под МВД работали. Вот одного покажи мне, что не работал. Заранее юккъуьйсу цара, хьо 90-е годехь дагадогӀу шуна, Ричарди, Хьози, Мози, Малыши бохуш, уьш а бара шуна ФСБ-но хьабахкина нах. Ну, хӀокхо, видимо, массарел чӀогӀа болх бинарг хӀара ву, потому что и сам вай ша йолу пачхьалкх шен даймере дӀаяхийтинарг и исламистский фактор ю, и исламистский фактор, вот, который по 2000 Ибрахим, иза копать дан долийча хӀокху юкъахь дукха йоккха цепочка хир йолуш ю хьуна. ХӀокху юкъахь. Вайн дагахь боцуш нах а хир бу хьуна и белхаш бина. Уьш кего еш ма ю хӀара хӀумаш мича. Да, да. Цхьа а кхин хӀума дац. Вайн как къоман доху хӀума дац цу юкъахь. Ша йолу дерьмо ю цу юкъера, выковырять дийча. Цхьа а проблема яц вайн. То есть вай поддерживать деш дац иза вайна, вай пачхьалкхан гӀуллакх дуй, цу юкъа гӀаьскхаш через это криминальный мир хьан юкъа иттина долу хӀуманаш дац. Просто вай шадерг, вай доханарг, вай государство, оццул жертваш йолуш, вай шадерг доханарг исламистский фактор ю. Вот исламистский фактор через Идигова, когда взятки там давали бывшим депутатам, через Яндарбиева, и вот, скорее всего, финансировали русские это через Нухаева. И криминальный авторитеташ, и боцу кхинаш ма гӀеттийра цара арахецначу хенахь, кто на них не стал работать, юхабаьхкинарш бац цига, уьш перестреляли они там их. ХӀинца шу оцу документальный фильмиг хьовса, цхьа гӀаьста ву-кх оцу Нухаеве, цхьа якобы на побегушках санна иштта. То есть он в иностранной среде как бы через Нухаева проводится это. А Нухаевн хӀун хаьа, английский цхьа дош хаьа цунна. ХӀара цхьана бандитский хӀуманашна юкъахь хиларах. Не, не, в 74-м году он же поступил на юридический, поступить в Москве. Цигахь чекхъяьккхина ма ву иза. Дешна ву иза. Так это понятно, я имею в виду, вот, языковые, потом международные отношения, ещё, то есть это у него вся вот эта, как бы, проект, да, Нухаев, как вот проект Тузик, да, за которым стоит целый там ряд вот этих и юристов, и кого надо, да, и там и журналисты, и все. Вот иштта деш ду иза обычно. Точно хӀокхуннаг муха ду аьлла хуур дац, но, например, в зарубежном мире хӀокхунна хьаьнца хӀун связь ю, хӀокхунна хӀун хаьа хӀара цхьана за рубежом связь устанавливать еш, лелла, я цхьа языковый, цхьа изучен. Там показывают в документальном фильме, цхьа гӀаьскхи ву цунна гонах уьдуш дац. ХӀинца муха ву Кадыровн гонах уьдуш Мартынов бохуш вара. Так, как бы на камеру он перед ним бегает, как бы пресмыкается, а когда камеру выключают, полностью денна, нанна чу хьежош и чегӀо цо хета. Вот иштта ситуация ю кхузахь. ЧӀогӀа вон деш, Мурад. ХӀо чохь Мусас масуьттаза хьахийра и Нухаев хаьттинчохь, аса хаьттира цуьнга, и цкъа шозза дешарх лаьцна дац, действительно, суна интересно яра, и деш муха вац. И чӀогӀа вон деш муха бахара цо иза. Шайн цхьана хенара болчу тӀе дара шу, цхьана цигахь Москвахь хилла, цхьана кхеташ хилира уьш, цунна дешарх лаьцна негативно элира, суна дагадогӀу цо аьлла. Ну, там, как правило, Москва, Питер и поступать динарш вуй, им всем сразу КГБ, там, ФСК, а потом ФСБ на хвост хуьйшуш иштта. И хӀумаш лелийна. Как бы хьуна дезаш лаа, иштта, иштта дӀабуьллур бу ахь боху. Потихоньку приучать беш. Хезаш ву. Ма шу. Хезаш ву. Юьртара ву сан, тӀаккха. Но хӀинца и вайша цхьа а цунах дика хӀума ала лур дац-кх шоьга. ХӀунда аьлча со санна чарна тешнабехк бина стаг ву-кх. Цхьа хӀума чекхдалахь, это он хотел попользоваться. Шен хӀума преследовать дина стаг ву иза. Цунах цхьа ала дика хӀума ца го. Даже хӀинца шолгӀа тӀом болчийн иштта вовшах тухуш бара, кхечун хьаьнца вовшах тоьхнера, юьртанаш вовшах тухур, иштта вовшах тухуш хилча, юьртара а хилча, цхьа юьртарниг везара, иштта хьалхаваьлла цхьаъ, иштта аьлча дера. Ну, лууш вацара со юха, тӀаккха юха всё равно и цхьа хӀумаш дӀадерзо гӀерташ волуш. Иштта иза важа Делла а хилча аьлла. Ну, короче, попользовался. Я думаю, массарна а, цхьа герз, цхьа хӀума а йоцуш. ДӀадо заявление, стальной батальон кхоьллина аьлла. Цхьа даккхий къамелаш деш. Хеза суна цхьа смех дуй. А тхо ма бахьа йоцуш Ӏаш ду. Ас дийцарх, ламчу хьалдоьлчун деза герз ца делла, машенаш ду, цхьа хӀума а хӀетта, цхьа хьай герз этта волуш, иштта. Ну, короче, юха боьдуш тӀом бу, юха цхьа хӀокхунна и малар цхьа проект, цхьа тайпана аьлла, хӀума даг во, йо, боьдуш тӀом болуш цхьа тайпа дуьйцу. Короче, цхьа мутный источник. И юкъ. Гендаьлла дийца лаьцна, ну, тешаме стаг вац. Я первый тӀем тӀехь гӀо дина стаг вац юьртара. Хотя он мог бы. И тӀом балале, цхьа бригада дера, цуьнан тӀехӀоьттина охрана, ас хьалха дийца а дийцара, и цхьа шиъ вевзаш лазоченец, президентский дулец гена. Чоккхал тӀехь охрана цхьа а тӀемало а яц, цхьа тӀехӀиттина хӀумаш. Бронежилеташ мел ю ма ю. И цхьа, ну, тӀемалош, цхьа гӀо деш хӀума суна хаа делла а дац. Юьртахь я цхьанне герз а эцна, тӀемалош гӀо дина стаг вац, представьте, тӀом боьдуш. Первый тӀем тӀе. Хотя ахча а долуш хӀума. ХӀо хӀара ю шуна аьлла, хӀума эцна стаг вац. Юха но и первый тӀом дӀабаьлча цхьа памятник ю аьлла, цхьа хӀума юьллу, цо цхьа кхочуш яц беллачарна олий, дац. Уьш цхьа кхочуш мина, но тӀемалошна цхьанне гӀо деш хаа стаг вац. Хац, цхьанна дина хи кир ду цо, шена хьанна дан деза цхьа пайденна, но юьртара ву, суна ца хаьа делла цо гӀо дина. Именно, цо, цара тешнабехк бина, суна кхечарна а дац. Дера бина. Кху иштта тешнабехкаш беш. Ну, пайда оьцур бу цара хӀумашах, ну, тешнабехкаш беш. Делла нах бу. Тахана эца Турцехь ву бахьа иза. Сам дац, дика аьлла цунах. Цхьа лехам дезар ду, карор дац. ХӀара динера аьлла дуй? Иштта тӀемалош доккху, гӀо динера, важа динера суна ца хаьа цо. Я первый тӀем тӀехь ца хаьа, я шолгӀа тӀем тӀехь ца хаьа цо хӀун дина. Но хотя эци пайда эцам хетар, эцу хӀуманна тӀехь дац. Цхьа стальной батальон ду, шен стальной батальон тӀом беш, масийтта бӀе стаг вуй, мича бу те, ойла йо делахь. Тхо ду хӀокхуш дойту делаш. Цхьа хӀума а доцуш, хӀара шен ду, цхьа дуьненна хьалха, цхьа сом лахьош, цхьа хӀума лелош хила хир ду цо, но хьакхочуш хӀума а яц, гуш хӀума а яц. Иштта тешнабехкаш беш, ял нах бу. Возможно, именно этот Нухаев саботировал вот это, все эти движения Масхадова. Тетчерец, например, сурт ду-кх цунна. Так, и Тетчерец хӀун дийцина, Тетчерец хӀун баха, чеченский, хӀун намеренеш ю церан, чӀогӀа хаа луур ма дуй гӀазкхашна. Это для них очень ценная информация. Америке ма вахана Масхадов царна, я вуьйла исламский конференци воьдучу хенахь, цуьнца хила ма вара. Тесла хӀокхо вигина. Именно и вуй мурад. И вуй мурад, значит, всё. 100% кхо вигина ву кхуьнан цу конференци. Англия вац. Значит, всё сходится. Англия вац, и встречу же встречается. Англия тоже и западный, и гӀуллакх ду, и блок хӀоттош, и Масхадов, и тилвеш, и хӀума лелош, и задание выполнить йинчун тера ву-кх цунна. Это, конечно, наше спекулятивное мнение, мы точно не знаем, может, он наоборот, Масхадову говорил: «Давай с ними кентоваться», а вот эта какая-то, не знаю, халимовская какая-то группировка всё-таки перетянула Масхадова на исламские рельсы. Иштта хила мега, но я хьагуш султан. Они там вместе, они там, ты видел? Они вместе, и Халимов, и все вместе, да, концерт слушают, сидят в Англии за столом. Да-да, иштта там, хӀара, короче, за границей массо нах бовлуш ву аьлла, иштта как бы организатор санна ву цигахь, понятное дело. Но если он с Халимовым в кентах, и они одинаковые идеологические на это настроены, то всё, это и братья-мусульмане, вся эта хрень, короче, и они как раз-таки блоканули все эти оба встречи, что вашингтонскую, что с Тэтчер английскую, и блок, вот, значит, и раскоши, как бы, задание, супер задание русских выполнить им. Самое важное для них. Я не знаю, раз, конечно, миллиард долларов каждому лур дара, чтобы блок, вот, и вот важно. Яндарбиев вац, Тесла. Цуьнан зам, короче, цуьнан цӀе хӀинца суна дага ца йогӀу, цхьа наркоман волуш ву бара, короче, Алдера волуш цӀера, зам оцу Яндарбиеван. Короче, зам по тылу власти. Суна ца хаьа, ну, при Ичкерии, короче, мирный хан йолчу хенахь, болх беш. Короче, цо шен и оцу наркотикаш тӀехь шен ахча ца тоьуш хиллачух тера ду цунна. Короче, окху Нухаевс 10 тысяч долларов делла хилла цунна. Иза хьалхаяьккхинчух тера ду. Юха хӀокхуьнга, Зелимига доьхуш хилла, Зелимс. Короче, хьуна цо Хож-Ахьмадс делла хьуна ахча, короче. И хьуна делла долу ахча тхойшинна общий ахча ду хьуна бохуш, къамел дина цо цуьнга. На, суна хӀун хетийна цкъа цхьа ахчанаш, цхьа Россия йиц, суна цара шадерг Аллахьа дуьхьа дина аьлла хета, кефиршца барт ца бан, Аллахо мага ма ца дой. Ну, они ещё замешаны у Цеевых в ликвидации. Вот, вообще бредовый. Болх дика бина цара вайна тӀехь, болх чӀогӀа бина, аккуратно бина. Именно через религию сломать дина шадерш. Мурад, ветеранан ша юкъара вуйла ца хаьа ма цо, ветеран. Хьо дӀаволлуш, хеза хьо кхидӀа ца хеза хьо къамел. Суна-м хезаш вац шуна йохучо. Хабар дӀадоллуш хеза ветерана, кхидӀа хезаш ца гӀуллакхе юкъара вуьйлуш вуй ца хаьа ма цо ша. Нохчийн дуьйш, нохчийн куьг хетта, цхьа а телеграмме вахана дойла-кх шу. Вистхуьлуш вац, продолжить. Ветеран, хьажал хӀинца хьайна. Вистхуьлу, хеза хьажал. Представьте, тӀом боьдуш бу, а со уже вахьавеана, со лам чуьра. Вала меттиг яц. Герз дац, ахча дац. Ну, лечкъаш лелаш ву-кх уже. А хӀун дан деза те? Вала, дӀа ца вало, дӀавала. Ну, ца иштта общий цхьа операция хилла, цхьа хӀума хир дацара те аьлла. Ну, цхьа хӀума дац цара, цхьа жамаӀат шу аьлла. Цара хӀун лелайо, цара лелалуш ю, лелалур дац, цхьа нехан чу лелхаш, цхьа лелхаш, цхьа куршке гош делла, хӀо ю, ам со гӀертар вац аьлла. Ӏад Ӏаш ву-кх со. Цхьа а дан хӀума дац, но дог даьтта сан. ХӀокху накъоста, хӀара эцу хенахь Бакохь ву, хӀара накъоста, представь, эршто къамелаш деш бу, хилла долу бераш шу дан деза а ца луш Ӏаш ду. ХӀара цхьа проект йолу йоккхо, тайпана аьлла, да, тайпа вай аьлла. ТӀаккха цига Ветеран, хадда. Хезаш вуй? Хезаш вуй? Хезаш ву. Ах, представь, и хӀума уже он начал цхьа новый проект дӀайолу йоккхо. 2001 год и хан. Цхьа тайпа аьлла. Короче, ах, и цхьа нах, гӀерташка Нохчийчохь и тайпана дуккха нах, уьш хьагвал беш, уьш цхьа беш, Бакохь боьлхуш, царна сом луш, цхьа ходуш яра. Представь, юккъе йолу, какой там тайпа? Цхьа мутт ходуш волавелла. Оккха тӀемалой бераш охьа а кхийсина, цхьа хӀума дина, юха хӀинца цхьа тайпа ву. Эца юккъе йолу тайпаш дуьйцу. Вай, я понял, хӀара боьдуш тӀом бу, хӀара цхьа тайпана ходуш еш ву. Цхьа мутт движение еш, я. Всех кинул, эццахь цхьа кӀурке гина цо. Хац шо. Сан ала дика хӀума дац цунна. Сам дац, юьртара ву. Сам дац. Я первый тӀем тӀехь гӀо дина таг вац иза. ГӀо динехьара ас бац тхан юьртах собрани йинаш, гӀо дахьара тхуна, тӀом бан ахча а деза, хӀума а деза ас. Сайн цӀа вахана ахча хьадира. Но ара волуш волу стаг гӀо дина хила ца деза тӀеман юьртара бераш. ХӀинца тӀом бийр долу бераш ара а девлла, арадовр долуш долу бераш дерза долу стаг ваха гайта ца везара. Но тӀом дӀабаьлча юха цхьа чӀогӀа стаг хуьлий, юха шолгӀа тӀом болучу юха ходдайо, и дальше опять кинул всех, видите, что вукху хуьлуш дац кхунах аьлла дац. Шен иштта. Серьёзно, хӀара нах бу-кх вайна опасно. ХӀара проект шу, аккха со Дугинца хӀокху кхаьчча, аккха вообще, да, дӀавала аьлла вообще. Кинул всех нас. Массарна Ӏадда дитина. Дог цхьа даккхий Ветеран хӀинца Нухаевс аьллачарна дӀадолуш дара-кх и, дарий, Дугин простой русский парень, мусульманин, наш брат. Ас юьртара ву со хӀинца. Он сам мне даийтина-кх цо иштта. Хьалха ваьлча дика хир дара, иштта. Масийтта группа вовшах кхечершкара хӀорш юьртара, вуьш ша юьртара хилча, юьртарниг хьалха ваьлла везара аьлла. Эр аккха. Я не хотел движения хуьлуш. Аккха всё равно иштта аьлча, делахь кхин дац, и тӀом бан герз а ма деза, хӀума а дан деза, цхьа дан ма деза. ШолгӀа тӀом болучу и ахчанаш хьалхалера тхан дацара, хилчам герзаш мел нахана эца а лелор дара. Ну, сайна герз эцна аса, сайна и подствольник, автомат хӀума эцнера аса, сайна мел йолу эца а эцна. Вот, кинул. Цхьа хӀума дацара. Даже иза гӀали чохь дуьсча, шу чохь дуьсуш ду, лазийнарг, кхин хӀума дац, лазийнарг цхьа хӀума дан, эцу 100 доллар, и лазийнарг и 100 доллар ло эцу Гантемировера араваккхара цара, арадохуш дара и бераш. Ну, царна и 100 доллар делча, доцурна дӀаделла, схьаделла и бераш арадаха дезара. И дуккха гӀалах лазийнарш эцу Гантемировехула ала бохуш бара уьш, Гантемиров эцу цхьайолу меттиг эцу микрорайонехь царна дӀайиллира. ТӀаккха жима Асланбек церан и связь йолуш, цаьргахула и бераш арадахар, и тхоьца сан окоп чохь тоьхна цхьа корта боккхуш ву лаза а веш верг аьлла, аса дийцира. Ас, хӀинца, допустим, корта баьккхинарг ма вац, Киров паркехь дӀавеллара, эцу корта улле вахьабил. Но важа лазийнарг, дӀавигча юха жима хан, иза Гантемировча араваьккхина аьлла, со паргӀат ма дика ду-кх аьлла, и юха цхьана юьрта охьавиллинчу тера дан цара. 100 доллар делча, цара деш дерг гӀуллакхаш дара. Вай ца, я аман хӀума хир ду шуна, хӀара ду шуна аьлла, эцу гӀали чохь вуьйш хуьлу цхьа жима мукъане гӀо дан мегар дацара. Я 1000 доллар, я 2000, я 3000 доллар дала мегар дац, группа йиш ю. Цхьа хӀума, цхьа, бывает. Я арадовлуш, дала мегар дац. Тхоьга цхьа а хӀума я герзаш дац, я эццал даккхий къамелаш деш болу тхоьга хила дезаш, герзаш дара-кх тхоьга нормально, и автоматаш. И хала этийтинарш цхьа пулемёт дара, и ДШК 650. И къуьйсуш дара-кх тхо. Эцунна ойхьаз дуьйлуш дац. А и тхоьца къуьйсуш берш бу, дукъ тӀехь берш, и пулемёт тхуна дукъ тӀехь, дукъ тӀе ца баьхкина тхо вахьадисча, эцу пулемётца кхуно, и тхоьгара хьаяккха гӀерташ, вай бохкуш, вай, я тӀемало иза бан хӀинца, и тӀем тӀехь долу хӀумаш ца хаьа наха, и хӀара ма биццара ма ца хуьлу и тӀом. Вот хӀара санна нах эцу и кӀентий бац арабо, цхьа пекъарш цу тӀехь шайн гӀуллакхаш деш, аш министрш боьлху, кхидийх боьлху. Аш до, шуна довза а ца довзуш, аш кидать бина долу берий дац, шуна церан бала а бац. ХӀара тӀом иштта хӀума ю шуна хӀокхара хӀуъа дийцахь. И хабарш дуй, хаза дийцарх. Хаза дийцам, хьанне а ма хаьий. Дера хаьа. И хаза дийцаре дера цунна ах мукъане чекх болуш белара уьш. Ца бовлу-кх. Ах мукъане аша дуьйцург, ах мукъане дац, дан ма ца до. Иштта ду шуна хӀара хӀума дац. Юьртара ас са дац цунна дика аьлла. Ну, суна ца карадо-кх, ас лоьхур ма дара, суна ца карадо-кх. ХӀунда аьлча иза бераш тхан цул тӀаьхьа хьалъяхьийний, дайъний бераш го суна. Отвечать-то цхьамма жоп дала дезаш хӀума ма дай. ХӀокху наха ла ма ца ло жоп. Иштта до жамаӀаташкахь хӀумаш лелийна цара аьллур дац шуна жоп. Я кхиссана, цхьа кхиссана бераш дуй. Дагестан чу хьийзийна, ю хьадаьхкича хӀун дийр ду ца хууш и бераш, цхьаммо гӀо доцуш. Вайна хӀара хир ду, важа хир ду. Иштта хӀара нах жоп лур хӀокхара ду, АллахӀ тӀе верзор ву. АллахӀ иштта къемат дийнахь хьуна вознаграждение хир, гураш хир бу хӀара. ХӀокху дуьнен тӀехь хьуна просто испытание яьлла бохуш дац. Ца хьала хьан вола, ахь аьллера, хьаша, АллахӀс боху ма бара ша аьлла, кӀелхьарвер ву кхин стаг. Хьо вацара хӀара дуьйцуш аьлларг? ХӀан, вацара, АллахӀс аьлларг деш ву ша. Шена тӀедиллина дара. ХӀокхунна костекс кина а диллина кхин, допустим, до Палестине кхечанхьа дӀахьаждар. А ша хӀунда вер, хӀа, не твоё дело. ХӀара ша вахара, тӀедиллина дац, а нах дӀахьежа бара, тӀедиллина дохура. А ша ца воьду. ХӀокхунна тӀедиллинарг нах дӀахье, иштта бу хӀара, нохчо къехьара бойлина хӀара нах бац. А эцу ман Бусулба дин уггар удобный хӀума ду-кх. Эца гӀазкхаша да бусулба дин хьа ца лаьтташ вайн юкъа хӀара хӀума дан кхин бахьанаш да а дацара. И маьждигаш хӀумаш цундела йина ю, кхидӀа а хӀара адам меца ца доуьйтуш, эца бусулба дин тӀехь кхидӀа а использовать де хьуьжарш, маьждигаш. Видят, что бусулба дин цара къам даиман управлять далур ду, цундела и хьуьжарш, и маьждигаш именно иштта дӀакхоьхьур ду вай аьлла. А вуьшта нохчаллий тӀехь вай, яхь-юьхь тӀедолу вай. ГӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь, дай-мохк, маьршо. А цу тӀе даьлча нохчийн къам Ӏехалур дац, цундела аьлча мел волу нохчичунна хӀун ду хаьа. Ахь тахана дӀадаьккхича, бусулба дин чу доьттича, хьайна лаахь Сире а дӀахьажор ву ахь, хьайна лаахь Украине а хьажор ву ахь, и стаг джихад ду, хьайна луучу агӀор дӀахьажор ву ахь. Эца охьатаьӀчара хьала ца таӀуьйтуш, меца ца воуьйтуш. ХӀунда аьлча бусулба динехь хьуна хьехам беш цхьа даиман цхьа нах бу. Бусулба динехь. Хьайн хьекъалца хьо ваха йиш йолуш. А бусулба дин доцуш хьайн нохчалли тӀе ваьлча хьо хьайн эхь лела везаш ву. Хьоьгара жоп хотту наха, кхиниг хотту. Хьо хьайгара жоп луш, хьайн ойла еш. А бусулба динехь хьо ойла йиш йолуш вац, цхьа наха лело везаш ву. Они видят, что чӀогӀа дика инструмент ю бусулба дин. Халкъан управлять. И дукха кхин ма дац, вели со. Бусурба дин — это управление массами. И бежите в Европу, потому что жить в ваших М шен до ламаз дан маста йоцу дийцараш, чохь вовшахкхетта, ламаз дан хила а шун. Дог ца догӀу шун. ХӀумаш дуй, уьш цо и каналан иштта. Хьо шен тӀоьрмиг чу хьаьжий хаьа шена, хьо сагатдеш вуй, ша кхеташ ву хьуна. Уьш бу ас буьйцурш. Вукхерца-м сан дийца хӀума дац ас, къамеле кхойкхуш хӀунда аьлча, со дин дийцал, со оццул Ӏилма дац, суна Ӏарбой мотт а ца хаьа, цара цхьа хӀума хӀокху Тумсос масийттаза билгалдаьккхина иза. Цо цхьа хӀума эр ду тӀаккха. Суна ма ца хаьа иза, Ӏарбой маттахь иштта ду дац, и нах тахана цара беш болу болх, царна дуьхьал беш болу цхьацца вежарш болхиг хьо хьаьжча хьуна го. Цара цхьа хӀума хьа а оьций, и хӀума гала а доккхий, хӀокхахь хӀара баха, хӀокхахь хӀара яздина ду олий, хьадахь цара иза юха вежарш хьадоьлла и хӀума хьан ма диллинехь цигахь кхин тайпа гочдеш хуьлу иза. ТӀаккха эппаш буй го хьуна биттинарг цигахь цара, цундела царна дин дийца таро яц. И дин чу ара муха воккху вай, дойуш ца хилий? Сан и закон хьуна хьо дезаш вац, хьо цунна дуьхьал ву аьлла, сан хотя бы цхьа сомнение елахьара, ас хьо бусалба дин чуьра араваккхар вара, кхетий хьо, нагахь санна хьо оцу хӀуманна хьайн дагца хьо цунна дуьхьал ву ахь аьлла суна хьан хаийтинехьара. Любой вега ваккхар вара ас, кхетий хьо. Ва алейкум, Тумсо Закаев, хьайн бусалба ваша кхетий хьуна, ва алейкум ассалам. Суна Закаев бусалба хета, Закаеван такфир ца дина. Амма ваша бохург иза мел доккха хӀума ду иза. Цундела бусалба хета, бусалба хета. Ваша олий ца олу, ваша ца олу. ХӀунда аьлча ваша иза дуьйна дин тӀехь кхетам, ахьлу сунна вал жамаӀа тӀехь. Шен кхетам чӀагӀбина волу бусалба ваша вуй, цунах бусалба ваша олу дуьйна. Вуьшта нагахь санна цхьа дин тӀехь кхечу агӀор кхетамаш болу шен дуьйна, иштта хӀума далахь, цунах ваша ца олу, амма бусалба дин чохь бу дера дуьйна, бусалба хета дера. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. ФСБ белхало Кремль агент хилар иза сийлахь ду шуна. Не нужно задавать мне, не нужно вообще ждать от меня или от Хасана, от кого бы то ни было другого, от политического блогера, ждать, что мы будем заходить в какие-то религиозные дискуссии и спорить с этими еретиками. Мы этого делать не будем. Мы будем их просто игнорировать. Потому что есть те, кто должен по долгу своей службы, они учились, эти знания они набирали в том числе для того, чтобы и опровергать вот такие нападки. И они делают это очень хорошо. Тумсо, хьадийца и первый хилла йолу Ичкери, и конституци, и Ӏедал нелегитимна ду-кх? ХӀунда и нелегитимна? Ас нелегитимна ду. Ну, ахь цара принять дина долу законаш соблюдать деш ца хилча, хьуна признавать ма ца до и? Вай хийцина уьш, когда они действовали, уьш соблюдать дина, уьш хийцинчул тӀаьхьа. Всё. Уьш хийца, ша йолу и момент соблюдать деш, хийца ма дезар, ма ца хийцина, уьш хотя. Нельзя так, наоборот, я тебе говорю, всё. И муха а хилла, и нагахь санна свершиться дини, свершившийся факт ю иза. Это правило шариата. Ӏедал дон, ницкъ царна хьадоккху цхьаммо. Всё, и хьадаьккха лоруш ду. Цхьа а юридический проволочкаш, цхьа хӀума дац цигахь. Через парламент прогонять деш а дац. Насильственно кто-то власть взял, ему присягают. Цундела здесь подобное произошло. Неважно, как это было. Если это соответствует Корану и Сунну, всё, руки подняли и сдались. Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. Надо внимательно читать Коран и суру, там чётко написано, кому... Так, всё. Цара яьккхина йолу примераш. Цхьа деш Ӏеламаш дахар, дӀагойтича, нийса бостийна хуьлу тӀаккха, уьш пича буьтуш бу уьш, пича буьтучаьрца вахийна дийца хӀума дац бохучо, и пича, мичахь буьттина аьлла, цхьа билгалдоккхуш хьагойтича дика хир дара. Если вахийна. Тумсо ас дуьйцучуьнга доьхча, любой цхьа западный спецслужба хир, цо тоьхна финансирование, вай цхьа жоьлгаш ахча ло, гӀазкхаша, любой цхьа турецкий, арабский, любой цхьа спецслужба, тухий финансирование, вай цхьа нах кечбой. Цара Нохчийчохь Ӏедал хьадоккху. Тумсога ладоьгӀча, и законный Ӏедал ду-кх. Цхьа внешний спецслужба, цхьа нохчи. Вот тахана и Турцехь берш муха бу эца латтош? Турцехь берш просто латтош, уьш кӀезиг ма бац. Но эца Сирехь хилларш, и мел еш, и сброд ю, тахана цхьаерш Сирехь ю, цхьаерш Турцехь хевшина Ӏаш ю, Европехь ю цхьаьна. И сброд да шайн бертехь, просто латтош ма бац и Турцехь. Цхьана хӀуманна латтош ма бац. Туркаш цхьа пайденна бохьуш нах ма бац, но цара шайн целаш латтош нах бу. Иштта цхьа нах вовшах туху йо, цхьа спецслужба вовшах туй. Царна ахча ло, герз ло, вот цара Ӏедал хьадоккху, Тумсога ладоьгӀча. Вот и нормально болу нах царна покориться дан дезаш ду-кх. Цхьа жоьлги структура ю, цунна покориться дан деза. И ду. Вот. Къам охьатаӀа дезаш ду-кх, и жоьлгаш дац. Волчу агӀор новкъа довга дара. Цундела тахана Западо цхьа а нийсо яц шуна. Я цкъа а Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху, противостояние Запада и России со на 100% на стороне России ву-кх. Некоторые говорят: «Эй, зачем убегаете, очкошники?» А что делать мне? Умер стоя, говорит, и сеешь смуту, пишет Коменц. А я Зачем мне умирать стоя, если я могу совершить сам? А что же ты не умер стоя, говорит, убежал как трус и сеешь смуту, пишет Коменц. А я убежал, чтобы не жить на коленях. Зачем мне умирать стоя, если я могу совершить хиджру и жить стоя, чем жить на коленях? Ну, сам задумайся. В исламе есть практика, часть ислама — это хиджра. Когда человек, не имеющий возможность сопротивляться, совершает хиджру ради истины, ради того, чтобы доносить эту истину. И, не будучи рабом, ведёт вот этот путь. Халиф. Халиф, хезаш ву? Алло, алло. Ислам — это жизнь на коленях, яц? Самое, что... Да, лёг, позы, ну. Пять раз, то есть ты всю жизнь на коленях, короче, и как раз жизнь на коленях. Алта, да, ещё. Да, то есть ислам практики боху хӀокхо ислам. А орш хӀу долуш, орш хӀу деш, орш бала болуш. Те, которые живут постоянно в Европе. Те, которые живут постоянно в Европе. Во-первых, я хочу узнать, ну, кто им позволил вот так жить на постоянном основе в европейских странах, кафирских странах. Те, Непристойности прямо бросаются в глаза. Будь это алкоголизм, наркотическая зависимость, проституция и ещё немаловажный фактор — это риба или ростовщичество. Практически ни в одной из этих стран вам не избежать ростовщичества. Шансов на то, что мусульманин отдалится от своей религии, намного больше в западных странах, чем в других странах мира. И тем более больше в западной стране, нежели в мусульманской. В Соединённых Штатах, в США, 25% мусульман, родившихся в мусульманской семье, теряют свою религию ежегодно. Вы только себе представьте, 25% мусульман, родившихся в мусульманской семье, ежегодно бросают свою религию. Я знаю многих проповедников, чьи дети стали наркоманами, чьи дети стали совершать прелюбодеяния, стали принимать алкоголь. И вам этого не остановить. Да, я знаю, что даже в мусульманских странах, как, например, в Пакистане, Бангладеш, люди тоже попадают под влияние этих изъянов, но в процентном соотношении их меньше. Поэтому обосновывать это тем, что в Пакистане нет шариата, как будто бы в Хьаяйта, хьаяйта, атба, ши гурт кхуссаро, иншаллах, биизниллах, фи сабилиллах. Царна юкъе даггара лелаш самый искренний цхьаъ велахь, иза Костекский ву-кх, самый даггара лелаш цхьаъ мукъане царна юкъе велахь, иза Костекский ву-кх. Дуки, кхара бала бол, мулонаг ю. Кхара бала бол, мулонаг ю. Хьо кхара цхьаъ бала бол хила ма еза. Кхара бала бол, мулонаг ю. Костекский шен специализация ю цуьнниг. И цхьа именно, и цхьа гонахьа хьовла хуьлу-кх цуьнан дуьйцуш дерг, мел дерг, и цхьа узкий специалист ву эцу юкъехь. И цхьа хӀума заметить дина ас. ХӀара цхьа бусулба нах бу бохуш, цхьа хьехамаш беш болу нах бац. Заметьте, тӀехьа книгаш хуьлу массерий. И книгаш тӀехьа а яьккхина бен хьехам. А любой цхьа западный учёный волахь, кхиниг волахь, цунна цкъа а тӀехьа книга ца хуьлу цунна. Цунна цхьа непринуждённой обстановке бу цо хьехам. Хьалаца Костекский волахь, Сасетлинский волахь, хӀара цхьа Турцехь бу-кх вай, хӀара муьлш бу, Варандо, цхьа мел еш. ХӀа, хӀокхунех дац хӀинца хӀокхуьнца аша гайтчунна, хӀара цхьа терра и книгаш библиотека яц. Представьте, эццан лицемерие юй. Любой ву бохуш волу бусулба дерг хьехамаш беш, цунна тӀехьа иштта цхьа и тӀехьа и гойтий книгаш хир ю кхунна. Цхьана керстаг суна-м ца гина, цхьа учёный ву боху, цхьа шен паргӀат ваху, иштта цхьа развирза нахера вон. ХӀара хӀокхуьнан верза, нис цхьа тӀехьа мел ю книга гагуш, и мел ю цхьа книга еш, шен мах беш дац. До того лицемерие ю кхера. Уьш-м уже цхьа 3D йинниг цхьа шкафаш хила тарлара дӀахӀиттош. Муссана да, бусулба, и мел еш бусулба дин ма дай кхера, тӀехь дерг. Но и Коран ма гуьйту вай. Но важа мел дерг туьйра ма дай, туьйранаш. Ва кхин хӀун яздина хир ду эцу книгаш тӀехь? Туьйранаш Ӏамадар де. Дуьйцу курицу. Седьмой век, седьмой век тӀе дӀа а даьлла, келлумаш язъе йиш йолуш бац. Массерий книгаш вакх цунна тӀехь иштта. Цхьа маггара цхьа тера иштта яьккхина книгаш дуй. И чӀогӀа цамгар юккъе хир дац. Нах эгӀабар дац. Вот представьте, со Ӏилма долуш ву, шуна а хьажал со тӀехь книгаш. Уьш еш хила ма езий. И Костецкий чӀогӀа вайна пайде ву шуна, ма-дарра дийцича, ас дукха валийна цо дуьйцучу хабарна. Ма-дарра хьан дуьйцуш ду-кх цо, ма-дарра тӀелаца боху цо, хӀинца шайга лацалахь тӀелацийша, хӀара ду шуна, хӀара бусулба дин бохуш, хьан дуьйцуш ву-кх хӀинца иштта открытую цо дийцича, иза вайх хьан а тоьхна, цхьа йоцург дӀайоккхур яра. Ша молла а ву, короче, ша хӀара шуна ма-дарра хьан дуьйцуш ду, иштта вай нохчашна юкъахь иштта и ма-дарра хьан дуьйцуш нах балахьара, вай болх дукха атта хир барий хаьий шуна. Абсолютно без комплексов, ма-дарра хьан дуьйцу цо, вообще смущаться ца деш. И сразу, говорят, что очкошники сбежали. Полностью заводили. Аллах в Коране говорит: «Удхулу фис-сильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которую вам нравится взять, которая не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принёс нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллам. Гина, цхьа книжка яц, тӀехьа цхьа а ма дац, искренне, ма-дарра хьан дуьйцуш ву-кх. Берсер ма ву голосовать деш, интернет тайнийта ву вообще. Мучает вопрос, можно ли во время половой близости не кончать, вытащить, или это харам? Когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, хотел спать, после близости. Хьийдаш хай шу. ГӀад амал дайна кхо, амал. Йохина ша. Шу нохчи куьг теттам, иштта бу. Чоьлах нах ду, чӀогӀа чоьлах нах ду. Марша вогӀийла, Элира, ас, Марша вогӀийла, марша вогӀийла. И цхьа хаттар дара сан, и бетбехьа лаьцна дицло суна. Ибн Таймия, и цхьа 30 томов йолу, и цхьа издание, цӀе хӀун яра цхьа? Маджмуъ Фатава, и? Маджмуъ Фатава яра и. А, 30 я, ца хаьа? Фаталити тӀе хьадогӀу. 30 томов ю. Я 29 яла, я 30 яла, иштта. ТӀаккха? А, и цӀе ца хьаста, и цӀе йицъелла, тасвелла висина со, хьоьга хатта, хьо вуьйтехь аьлла, чохь дац листать дичи. Цхьа дискуссия юьйцу. Хьо сайн дагахь хӀун дукки, название. Дукки, фаталити дагахь хилийта ван, фаталити. Фатальная ошибка. И дагахь лаьцна, фаталити дагахь лаьцна. Юха дикка, Маджмуъ Фатава дара, Маджмуъ Фатава. Берсар, а микрофон, а доӀа дечу хьаллетарий те, йоккха? Ду, ду, дукки. Маджмуъ Фатава, ду. Путин хуйло. Путин хуйло. Воистину хуйло. Аллаху акбар. Воистину хуйло. Аллаху акбар. Воистину хуйло. Аллаху акбар. Берсар, иштта доӀа де деза чу вогӀучу. Берсерс, и Зурзукетег делла долу, и салам лур дарий те, у чохь чӀогӀа прикольно хеташ ву со. Давай, чӀогӀа ду, хӀокху ду, долуьйту. Ахмета, салам луш ву, 80-й. Вукхо хьаийцирий те, иштта гӀо санна, иштта двух-, трёхэтажный? Да, и яц, и езар суна как раз, и яц. Ца тайцун йолу. Бе, уже кочу ван де. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Зурзукете делла, не знаю, читал. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Зурзукете делла, не знаю, читал, нет. ХӀун ду? Берсар, 80. Берсар вачар изгнать ваш. Кел доӀа ду вачу. И лацар ду ма эл дан поле, вачар. Вай Штирлиц гучуваьлла те. Алла де, Алла де. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Зурзукете делла, не знаю, читал, нет. Джалаладдин Руми волу хьенех ву-кх суфийский. Там устаз лоруш хилла иза, поэт он. Вот он описывает, да, не то, что Берсер, ва рахматуллахи ва баракатуху. Иза поэт он. Вот он описывает, да, не то, что хиджаб, никаб улицу, но полностью, да, белаш. Как они на еблю ходили. Сена юхалга ва баракатуху улица. Как они на еблю ходили. Шей дакъа вариант, понимаете? В это же может и мужик закрыться, и пойти куда угодно. Вот он это рассказывал. Берсар, вайл опасно ву. Берсар, хиджаб юьйхучарна и хӀума дуьйцуш хилла цара головка боккхур бу. И мила вара, и вац. Салафин лийна гар ма ву, кхетий. Он цхьанна ли, ума ала юхь яц, и оццул кӀоргера уьш вайна ма ца хаьара, и нахе цӀераш цо яха йолу дуй, суна дуьхьал гӀерташ. И ба, аса хӀара къамел деш, аса берза тӀе цӀока йоккхури, муджахид. Цхьана дитта хьала а ваьлла. Цу беде олу, чу дечу Ахьмеда саламаш ду, ва баракату. Шайл дерьмо и дерсар вообще бам страшно атеист ма ву. И саламаш какого хрена луш ду? Важа ву ша 80-ник ву бохуш. Даппа мекх дина, короче. Вообще, короче, цхьа бусалба дин лелош вац, зурзакерти, вообще цхьа ламаз деш вац. ХӀара а ву-кх атеист, цуьнга Ахьмеда саламаш луш. Ассаламу алайкум ва баракату. Хьуна ден хӀу бохуш. И тӀаьхьа ца кхуьу со базар, и кхайга муха лелла те? Долу и обсудить дирий аша, и хаза кӀант, цуьнан хазаллаш, цуьнан цӀоцкъамаш, цуьнан мосума юьйцуш, и гӀуллакх хьадаьстний вай? Халиф, аша вай? Эфир ма йира оха леррина. Леррина. Эксклюзивный, тидойина хӀума дирий аша? О, цхьа мисс Вселенная яц, цхьа уггар хаза йоӀ. И описать еш санна, бат, мерӀаргаш, цӀацӀамаш, шен ден букъ буьйцуш описать еш, ва чӀогӀа хаза кӀант хилла боху. И бат яц, бат бохуш долу дош. И чӀогӀа цо оьгӀаз дийца мегаш дош ду те аьлла, тидойира ас цхьаъ, и цхьаъ ду. Цо бу бахара, так должен, хабар дуьйцийла бахара цо, ле, вистхуьлийла бахара цо, иштта дийцарх цо, и бат, хабар бат хаза ца болчу. Аха, хӀара вистхуьлийла яц, хӀара вистхуьлийла меттиг юй бахара цо. ХӀара вистхуьлу меттиг. Бат яц, вистхуьлу меттиг юй иза, хир. Дика де ду, сан Подсознание же, понимаете, а буйта гурт буй. Зуда писать дечу хенахь юьйцуш йолу, уьш яц, боьрша стаг вуьйцучу хенахь, цӀацӀамаш, балдаш хаза дуй бохуш. Стаг описать веш ма ца волу, йо, в башке это, подсознание кричит: «Алло, 29-й, хьо хӀун юьйцуш ву?» ТӀаккха ца аьлла, бат хаза дарий, балдаш хаза дарий бохуш, стаг описать муха вийр ву? Стаг-м хӀара хилла яцара боху деш, педофил грёбаный. ХӀун ду гӀа хьуна? Ша дерг дуьйцуш ладоьгӀуш ву со, дац, йоӀ тӀера сибаташ хьехош ву иза, меш беста кхаччалц, хьажа дийций, мара бийций, цӀоцкъамаш, бӀаьргаш, цергаш, кегийна йолу яю цергаш тӀехь хаза яр бохуш, уьш йийций. И лергаш хаза ца хилча тера ду аьлла хийтира-кх суна, иза хьаха ца дира-кх суна, и лергаш дац, уьш. Даккхий хилча тера ду, уьш охьаган. И цо лелийна хаза хӀумаш-м ца дуьйцу, ха, ламо. Ила ца иштта дуьйцуш верг валахьара, маска йоьхна, йоккха топ йоьхна, ша молла ву бохуш, бусулба ву бохуш. И ма-дарра лечкъа а ца деш, и нохчийн маттахь иштта хаза даций, оьзда даций ца бохуш. И ма-дарра хьан дуьйцуш верг валахьара, тӀаккха муха цхьа вахар дара хьуна. Салаф волуш ма ву вай. Салаф, ша скомпрометировать ве ду, хьалхе дуй ша, гӀуллакхах теша ву ца хаийтина, да, и тайпа чоь дуьйцучу хенахь, атеист е, хӀун аьлла, КГБист е, йоккха топ е бохуш, ла ца доьгӀу, молла ву вайн везарг, Костецкий муха ву, и санна ша бусулба ву бохуш, ма-дарра и хьан дуьйцуш волу молла ву вайн везарг, нохчийн маттахь дуьйцуш верг ву, и не до гӀаьскхи маттахь до, цхьа вожделение, хӀокхеран хӀун ду, ара до, страстно желал долчохь, возжелал ду хӀокхеран, короче, да, переспал долчохь, возлёг ду хӀокхеран, короче, яге иштта ма дай хӀокхеран, хаза ма-дарра хьан дуьйцуш верг бу вайн везарг. Дела да, ламо хьо, ма эрча дер дарий, ма-дарра нохчийн маттахь. Ма страшно дарий. Действительно, ахь самбой ма вата, Дела хӀара хӀун ду аьлла. Самом инзи бовле, ну, бовр боцуш бу цхьа кӀорге накхеташ, харпеташ. Уьш аса бу. ХӀара нохчийн матте даьккхича, Ӏадор бара уьш. Совокупился, муха язйо дайта нохчо. Ма-дарра хьадуьйцур ду-кх, ма-дарра хьадийцаш хила дезаш ма ду иза, ма-дарра иштта. Цхьа бен яц, мел волахь цхьа дешна стаг вуй, хаза дала дезаш, хаза салам луш, хаза массо а ма долуш, догӀу кӀентий ламаз до хан хилла, со юкъара волуш боху, хаза шен ламазе а вуьйцуш, юкъа а вогӀуш. Иштта цхьа дика молла ву вайн везарг. Но ниццера сатанер вац, ой, сатанер волуш дицло, молла ву бохуш, лелаш гӀо басха. Цо боху, жа шега хаьттича. 4-й аят ду хӀара, 24-й сура ду хӀара. Точнее, 4:24 ду кхин. Перевод ду Ибн Касире. Перевод зачитать ещё. «И замужние из женщин запретны для вас, только если ими не овладели ваши десницы», бах. То есть для вас запретны чужие жёны, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольницы. С ними вы можете, дичь там баца, совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. И эц аятийн контекст ю, хадис чу ялин, достоверный хадис ду, имам Ахмада передавать деш, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья в живых, и мы не стали, дичь там баца, совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка, да благословит его Аллах и приветствует. И тогда был ниспослан аят: „И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы“. Этим аятом мы позволили себе, дичь там баца, совокупиться с ними». Этот хадис рассказал ат-Тирмизи, ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим в своих хадисах. В Сахихе. ХӀун эр дара, Басхан, хӀокхах лаьцна? Жоп ца дала мегаш дуй? Муха? Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀинца трофей ю-кх ахь юьйцург, мостагӀчунна кадеана. Трофей. Ну да, хьаяьккхинчу меттехь, завоевать дина йолчу меттехь трофей ю бохург ду-кх цигахь. Дика дуй, нохчийн маттахь со кхетахь. Ну, замужний. Примерно цигахь. Зудбер ю-кх. Ну, зударий бу-кх, пленницаш ю-кх уьш. Хьалийцина. Да, пленница ю. Да, замужняя пленница. Тафсир дийр дац хӀунаш, вопрос хилар ца. Дуьтур ду вайшан долчу. Аса не ответить, я не ответить имею право на это. ХӀунаш ас аьлла шу, примерно, ас аятехь, хьадисехь цига толкование ма ярри. Ша ма ярри Ӏадуьтуш соно тӀедеттар дац вай. Кхетан, то есть, бусалба нана вайн иштта цхьа тӀом балахь, джихад ялахь, иштта цхьа. Тахана йолуш йолу хьола цӀийний, да, это цу хенахь хилла долуш долу хьал ду иза, цу тахана йолуш йолу хьола цӀийний, да, хӀоранна шен-шен хьал ду, шен-шен заман чохь. Ну, шариат соблюдать. Диснаш цигахь хьадун ца дуьту вай. Не, ши-ши зами боху цо, собар деш, собар деш. То есть, получается, слово Аллаха до судного дня, да. На 7-й век только распространяется, на тот момент только, и всё. Значит, мы не должны сейчас придерживаться его. Иштта хуьлу-кх иза, логично. Иза ду, цигахь тахана, например, вайгахь, бусулбачу нахагахь, пачхьалкхашкахь, хьалаьцна хьан бусулба пачхьалкх хила ма езара вайна хезна, примерно, я Къуръан аят чохь, пайхамар, Делан салам, хьадис дика дӀахӀоттаделла йолуш, цхьаъ бусулба пачхьалкх хьагайта ахь суна Нохчийчохь, я хӀо дуьнен чохь. Максимально приближенный Афганистан ю-кх. Я Ша дерг признать до цо, цхьа хӀуманах ца кхета цо. Дуьйцуш товш дацахь бу, дуьйцуш товш хӀума дац, иза ца кхета цо, и хаттар ду цо. Дуьйцуш товш. Аса, дуьйцуш товш дацахь бохуш хабарш хила дезаш дац вайн, действительно. молла веза вайна. Хаза ма-дарра, и хьадуьйцуш, цхьа а хӀума лечкъа а ца деш, ма-дарра. Вай дуьйцуш товш муха ца хуьлу? Муха хуьлу? И цунна тӀехь ца кхуьу со, юха халифа цхьа ши видео яийтина хьуна, кхин аьтто баьлча, цуьнга дӀадойтахь. И товш доцуш муха хуьлу? Дина юкъахь. Весем, товш доцуш хӀума дӀадаккха дезаш хӀума дац? Да. ХӀун лелош ду, я не понял. Аса, Тесла, и трофей юкъахь юьйцург волу кхара ма атта олий. ХӀаъ, ю, Басхан, хьан зударий бу цигахь трофей. Хьан зударий ца иштта дуста дезаш бу, хьан зударий трофей ю-кх цигахь тӀаккха. ХӀокху цхьа нехан зударий бац, Тесла. Цхьа нехан зударий, цхьа котамаш йолуш санна, цхьа цициг кӀорнеш йолуш санна, цхьа хьалаьцна дӀаюьгуш. Цхьа трофейш юьйцу, цхьа зударий трофейш. ХӀун яди? Делан да яц шу цхьаъ таг. ГӀой кхоьллина Делан яц шу цхьаъ таг. Шу таг, хетаг таг. Сами вдумайтесь, просто процесс, и это не люди там решили, там, люди, давай мы там совокупление, кхидерг нах бац и дуьйцуш, даже пророк вац и дуьйцуш. Аллаху аьлла цаьрга, Аллаху аят даийтича, тӀаккха тогда мы только разрешили себе это сделать. Бог, когда вот уже Всевышний, Творец всего, обратился к ним и сказал: «Вот вы можете это сделать, сделайте». И дукха, Альберт, цу аятехь самый страшный. Не, ну, не, просто подумайте, мел къеда ду иза. Просто страшный хӀума ма ду, реально страшный хӀума, просто задуматься. Хьажа, и молла вуй, вуй, шарӀ судья болх бен. И цо дуьйцуш товш дац ахьа, и хӀун къамел ду ахьа, Алла дешнаш дуьйцуш тов дац бохуш, ца боху оцу Басханца, и хӀун, хьажа, ладу, атташ ву, и хӀун къамел ду ахьа, деш дерг ца боху, дуьйцуш товш дац боху, и хӀун ду, Алла дош. Иштта ала дезаш вацара, по идее. ГӀайр ву, Аллахьа дан къамел ю ахь, товш доцуш хӀумма а дац ала деза. Кстати, и от заманехь иштта хилла боху, из самого же этого случая вытекает, что ца хилла. То есть и они постеснялись. То есть у них такой практики как бы это не одобрялось, они в сомнения пошли, короче говоря. То есть от заманахь цхьа хӀума хилла бохуш дац, наоборот, от заманан полный дӀахоьцуш луш, короче, разрешение божественное. Да, Тесла, Аллах пайхамар Ӏатийнехь цара дийр дацара кхин. Пайхамар Аллах При всей своей грязи и даже илли луш ца хилла цара, при всей своей вот этой тӀулгаши, кхидерги, и хӀума дагадеана ца хилла царна, да, пока Аллах им не разрешил. И аш дуьйцург дерг тагут ду аьлла, хӀинца Абу Самис аьлла, меттах дац, халифа. Астагфируллах. Самый шариатский пачхьалкх ву хьуна. Ататюрк. Совокупление боху, и в животном мире процесс, ой, это к животным же относится вообще-то. Адамашна юкъахь кхин хӀума олу цунах, Альберт. Шайн юкъахь иштта олуш хилла. Из пальца высасывать деш ахь цхьа къамел дечу хенахь, в контексте какого-то разговора, примерно, оцу хенахь хилла йолу решенеш, оцу хенахь вайн, вай хилла болу кхетам нийса ца хилар, иза реформировать деш, нисбан гӀерташ бина болу белхаш хьехочу хенахь, оцу юкъахь цхьа деш дешера иккхича, хьал, уьш тхан тӀаьхьа а баьлла, лелла цхьогал санна, дам хӀунца, цуьнан дум хӀунца шена Ӏабужу бохуш дуй. Оцу кеппара, санна йолу моменташ выхватывать деша, цунах шайна цхьа алибиш еша, фитнаш даржош болу наха, уьш чӀогӀа кхераме нах бу. Юха особенно окху Telegram-каналаш чохь, вуьшта, къаьстина каналаш чу долчул тӀаьхьа, вай боцучара а хьахош билгалдоккхуш ду яра, тахана шен цӀий а ца йоккхуш, ша мила ву а ца хоуьйтуш, ша мича тайпана ву, ша мича юьртара ву, шен фамили хӀун ю, хьадуьйцуш а доцуш, Ӏа а ховший, маттана шера а болуш. Цхьанна а хӀуманах эхь ца хеташ дуй, хьанна а хӀуъа а тӀекхуллур а долуш, зуламаш а, фитнаш а деш, окху интернет-каналаш чохь, примерно, дукха нах бу. Тахана конкретно цӀераш яха суна даже бойзуш а бац уьш. Делахь сайна мел дуьйцу а хаьа суна дуй. Вай хьалхарчу тӀам юкъехь кхелхина болу нах, сайн кхетамаца, суна хӀинца сайн кхетамаца болчу наха олуш а ца хезна, я аьлча а суна аса товга а дац, что уьш тагут новкъахь дӀакхелхина бохуш дерг, аса Ӏовдал къамел ду. Иза вай дина а дац, Дин чу а наг санна цуьнан цхьа ларамаза а доцуш, ши цхьа контексте ора иккхинехь, иза пояснить дан цхьа а проблема а яц, масала. Мило, Абушланг. Вот ма уведда дийца, лучше, наверное. ХӀокхунна фамилияш, цӀераш еза ду, ФСБ-га дӀаяла. ХӀокху тайпан мело аьлла, тӀело со тайпа, хьан ву Абушланг, хьо чохь дуьйцу вай. ЦӀераш тӀекъовлуш ву бохуш, шарбала хӀунда а бер дац, аша лелош дерг, саьдаг дӀадуьйцуш ду-кх дерзан даьккхина. Аша хӀаллакбойтуш болу, нохчийн кӀентий бойуьйтуш болу, охьуьйтуш болу. Хьо Турце хиъна, хьо Европехь киллерш гӀовш тухуш, къамел ду вайгахь, хьан вола, ахь дина къамелан жоп дала ма деза. Хьо Турце хиъна, нах Ӏойтур ву моьтту хьуна. Нохчийн кӀентий буй демократи езаш берш, шарӀ ца дезаш берш, уьш бай киллерш лоьхуш вац хьо Европехь, вай я церан цӀерачарна ахча гӀовш тухур ду бохуш. Хьан къамелаш вайгахь долуш ду, хьо чу хьан ваьлла хьо? Ас тайпана мила, ас эшахь паспорт ксерокопи йойтур ю хьо. Хьан ву? Хьан вола, Абушланг? Вай, моду, тагу. ХӀокхара до, представь, типа лаьчкъаш лелаш бу, и ала гӀерташ ма ера котам. Дела вазлора вац, Абу Хьамза, хьо саннаш цхьаъ таг хеташ вац со. Шаьш борша таггег хьан тӀе йола аьлла-кх шуьга, дера оха, цхьа проблема яц, но аша ма боху шу ямартло яйтина дӀадерзо дац вай, вай поджилет дӀабошуьйтур бу шу кефиршка. Аша байа беза бу бохуш, вай кефирш буй? Цаьрга дӀабошуьйтур бу аса, сайн ши куьг дац, и а ца бехбеш. Цхьа проблема яц. Хьан йол цхьаъ таг ю шу, Аллахьа лоьмаш шу, чӀогӀа кӀентий бан дара шу, тӀехьа цӀе эцна шарӀ хӀиттош миччанхьа. Хьо чу васа ян ца ваьхьа, Абу Хьамза? Хьо чу веана вист, хьо вистхуьлуьйтур вуй хаа ма хаьа хьуна. Со а дӀавойур ву хьо чохь, шорта боху вай, бистар болуш баккхийнаш. Хьо таг боьрша а елахь, хьан йола хьо чу котам, Аллахьиг лев, цициг. Ас боху кхуьга. Йо, аса, хьан дог Ӏабо, аса сайн паспорте сурт даьккхина, сайн паспорт сурт дӀадоуьйтур ду кху, хьо личко, хьо чу вогӀург. Европехь гӀовш бетташ берш бац, киллерш, маньякаш, убийцаш буй, Аллахье. Ямартло яц шу, ямарт кӀело. ГӀовш тухуш йолу котамаш. Вай дон со кхузахь. Ахь бохучу. Аса сайн паспорт сервис дай, хьо чу волий, цхьана сахьтехь хьо чохь вистхила, хьо таг валахь. Таг ма яц шу. Иза дин тӀехь чекхъяла яц, нохчийн хӀуманаш шу дийцург шен хьакъ долуш нах яцара. ХӀокхо дуьйцуш дерг хӀун ду вайн ма хаьа, ша до за Россию ву бохуш вай къамел дац, меркӀал детташ ма дуй хӀокхунна массара а. И ду кхо дуьйцуш дерг. Аллахьан езийла хьо. Аса. Хешван. Халид, вай ву, шолгӀа гилла. Наг санна цуьнан цхьа доцуш, цхьа контексте разговора иккхинехь, аса пояснить дан цхьа а проблема яц, масала. Амма вай 92-й годехь, аса Россица къовса а белла, цу юкъера арабовла аьлла, после распада Советского Союза Российской Федерации ещё шен парламент, шен конституция принять йина йоцуш, иштта цхьа уьш боьхна лелачу хенахь, самоопределение. Ельцину: «Берите свободы сколько хотите», аьлла, вай къомо в торопях оцу прибалтийский конституци тӀера скопировать йина, цигахь Жовхаре отношенеш, связеш хиларх терра, перекопировать йина, чеченский словесный тематик цу тӀе дӀа представить йина, дӀахӀоттийна йолу конституци юй, оцу конституцица Жовхар ша тупик загонять вира. Даже дин вай ца дитча а дуй, Жовхаро, суна хьайта, оцу шина-кхаа шарахь цкъа шозза парламент хийцира, дукха баккхий къийсамаш лаьттира оцу тӀехь. Уже в процессе вайн шелахь вовшахкхетта дера маьхна суна. Оцу Жовхаро ша дина къамел ма дуй оцу хенахь. Вайн массарна а тахана хаза а хезаш, оцу наха шаьш а даже чу а кхуьйсуш. Они этим что хотят сказать? Что Имарат Кавказ дӀа а кхайкхина, аша дуьйцуш долу шариӀат тхуна довза дукха хан яра, вот Джохара оккхузахь билгалдоккхуш ду аса бохуш, массанахь чу кхуьйсина, цхьанахь шинахь гина суна. И Джохара дина къамел. Вайн конституционный строй хӀун ю хайна, городской собрание хӀун ю хайна, парламент, депутат хӀун ю хайна, уьш цхьа а дош ца хилийла билгалдаьлла вайна, вай хӀунца цхьацца ког боккхуш, шарӀан тӀе даха деза аьлла. ТӀаккха, а кто отрицает, что Дебил, конституционный строй хӀун ю хайна вай тов? Конституционный суд дуьйцу вай юьйцу. Хьо санна хьагулбелла цхьа мекхаш даш бац, Ихван Гирихан, ну, ши конституционный судья, суд, мудак шуй прорусский, уьш шу цо юьйцу, конституционный строй яц. Шу дебилаш бу. Ибрахим, аса дехьа кхусам 2% ман ца сан дӀайуьйр ю со телефон. ДӀайогӀийта? На ходу ву со, дӀайийта вай, хьалха висна цуьнга. Короче, гуш ду цо дуьйцу дерг. А, и тахана чу кхаьчна. Юха хьалха а ма дира цо иштта къамел. Кхечу кепара, кхин хаза луш ду шуна юха, и зарядка мичахь, хьатас да, хьатас, хьожа суна, ца хадо вала. Ну. За, ах, сата, чохь хир ву со. Ша ца контекст йора, урывать веш, вуй хӀун аьлла боху, хьо чу веана, хьо чохь ца дийца. Абу Хьамза, во, шланг, во. Хьо чохь кхоьру хьо чу. Не, хаза бац, конституционный строй хӀун ю хиъна вайна, бах. Чо типа дегӀар ду да, села бац. Туч бу полный, то мел чӀогӀа бу тхайна. Конституционный строй, причём кхузахь закон ма ду, а уй, цица 29-й. Конституционный суд ду захь Джохар сийца, конституционный суд ди хӀун ю хиъна вайн, городской, хӀун аьлла, совет, городской совет. Ишколе ларца дешна. Не, ша высшее образование, ша тӀаьхкхийна, цу хенахь дин тӀаьхкхийна бах. Аха, высшее образование, цхьаъ шиъ ю ша бош. Кийча ца деш. Бусалба дин ди. Школьное образование, диплом. Школьное яц цуьнга образование. Диплом, цхьана туалет чу дӀа чукхосса мегар ду хьуна, Абу Хьамза. Ибра, и шайх хила, звание хила, и бусалба дин диплом, салахь дӀадахьийтина те хьуна диплом даьккхина, бусалба дин дийца йиш йолуш. Шайхул давлатул ислам. Еша язъяц, академик вуй суна. Цунам ши академия, иза волуш ву вай. Иза волуш ву вай. Ила кху ишколе дешна, ишколе дуьйцуш ма дуй, что такое конституция, что такое конституционный суд. Семейное право, гражданское право, административное право, уголовный процесс. И ша йолу предмет, ша люкса дуьйцуш. Юридически, очно деш вес. ХӀора хӀуман шен-шен хӀума дуьйцуш. Наксан цуьнан цхьа ларамаза а доцуш, цхьа контексте разговор иккхинехь, иза пояснить дан цхьа а проблема а яц, масала. Амма вай 92-й годехь, аса Россия царна къовса а белла, цу юкъера арабовла аьлла, после распада Советского Союза Российской Федерации ещё шен парламент, шен конституция принять йина йоцуш, иштта цхьа уьш боьхна лелачу хенахь, самоопределение. Ельцину: «Берите свободы сколько хотите», аьлла, вай къомо в торопях оцу прибалтийский конституци тӀера скопировать йина цигахь Джовхари отношенеш, связеш хиларх терра, перекопировать йина чеченский словесный тематик. Цу тӀе дӀа представить йина, дӀахӀоттийна йолу конституци, оцу конституцица Джовхар тупик загонять вира. Даже дин вай ца дитча а дуй, Джовхаро, суна хьайта, оцу ши-кхаа шарахьа, цкъа шозза парламент хийцира, дукха баккхий къийсамаш лаьттира оцу тӀехь. Уже в процессе вайн шелахь вовшахкхетта дара маьццо. Оцу Джовхаро ша дина къамел ма дуй оцу хенахь. Вайн массарна а тахана хаза а хезаш, оцу наха шаьш Жовхаро цкъа шозза парламент хийцина. И Суданениг хьахьаеана, и цо олуш хӀинца дац вай. 99-й год. И вообще, вот эти ссылки на Джохара, и Джохар цхьа паччахь волу, он как будто бы он халиф какой-то, ца хуьлу цхьа, Джохар сар дини, Джохар важа дини, хӀара аьлли, важа аьлли. Джохар придерживаться должен был Конституции, которая принята народом. А при чём тут он, цо аьлли, ца аьлли, голова йиш ю цунна, кхидерг йиш ю цунна. Может его там нашептать, там, и обмануть его там могут, подкинуть документ какой-то. ХӀокхара дац, Дудаевых цхьа, ну, халиф вина, падишах вина, который там последнее слово за ним как будто бы. Цхьа и Ӏовдал хӀуманаш Ӏадитта дезара цара доккха хӀума ду иза. Хьалебаш хӀума бу шайн гӀуллакх дай. Альберт, хьо ваьллехь цхьа хӀума дара. Суданский конституция мена хир ю кхара, но сегодня такого государства Судан нету. И нормальный конституция йолуш, и пачхьалкх хилар тахана Судан хир яра. Судан, йоккха Судан, йоккха пачхьалкх яра. Южный Судан дӀаели, остался Судан. Цигахь цхьа диктатор яра. Иза его заставили уйти, тахана и Судан вовшийн тӀом беш ю. Цхьа временные силы, правительственные силы аьлла. Хьажалахь, хӀокхеран юьтуш йолу, хӀокхеран конституция ю суданский, цу пачхьалкхан хӀун ду? Временные силы, временные силы ю, правительственные силы, Россия цкъа хӀокхарна гӀо деш, вукхарна гӀо деш. Катар, Китай, массаьрга, Ливия гӀо деш ю. Короче, массаьрга шен луучу кепара цхьа гӀо деш, вовшийн тӀом бойтуш бу кху. И конституция ю Судан, церан нормальный елахьара, и пачхьалкх хир яра. Шайн конституция йолуш йолу пачхьалкх вовшийн летун леташ ю, гӀаскхаш гӀо деш, цхьаьна гӀо деш, вукхунна гӀо деш, Арабский Эмираташ гӀо деш, Китай гӀо, вовшийн Ливис гӀо деш, летуьйтуш бу кху бац. Какой цхьа, церан конституция хьан муха оьцур ю? Представьте. Паччахь яц церан, муха оьцу ахь конституци? ХӀара Абу Хьамза болчаьрга бац, шуна эхь хета а хета. ХӀинца нохча маттахь тамашийна Дала Ӏадика йойла шу. Дугинс, Шевченкос, Джамал Камал вара, мила вара, и цо аьлча хьаэца езаш ма ю. Башир бохуш цхьаъ вара церан цхьа диктатор. Дуккха Ӏийра, дӀаяьккхира, юха кхинаш яьккхира, вот и военныйнаш яьккхина, эца военныйчара тӀом беш, и конституци йолу меттехь военныйнаш буй диктатура, и хуьлу-кх. И ду-кх хӀара Абу Хьамзара бу-кх вайн тӀебахка гӀерташ, бац. ХӀунда аьлча это ихний закон, хӀунда аьлча и военный диктатура ю цигахь, Тумсос малар ницкъ болччо хьа а яьккхина, дӀахӀоттор ваьлла, вот и хаьа царна. А халкъ подчиняться будет. ХӀара Абу Хьамзара хьаяккха йохкуш ю вайн чу. ХӀокхеран закон хир ма ву, подчиняться ду-кх, и ду-кх, и хӀума ду-кх, хӀара цамза бохург яц, и дуьйцуш ма ю хӀара хӀума яц. ХӀара газа. ХӀокхуьнан моьттург-м хир дацара боху. Чекхвалийта, чекхвалийта. Дика интересно дуьйцу. И этим что хотят сказать? Что Имарат Кавказ дӀа а кхайкхина, аша дуьйцуш долу шариӀат тхуна дойза дукха хан яра, вот Джохара оккхузахь билгалдоккхуш ду аса бохуш, массанахь чу кхуьйсина, цхьанахь шинахь гина суна. И Джохаро дина къамел. Вайна конституционный строй хӀун ю хайна, городской собрани хӀун ю хайна, парламент, депутаташ хӀун ю хайна вайна, уьш цхьа а дош ца хилийла билгалдаьлла вайна, вай хӀунца цхьацца ког боккхуш шарӀан тӀе даха деза аьлла. ТӀаккха а кто отрицает, что осознать дина, кхета а кхетта, цу новкъа вала гӀерташ вацара аьлла, вай ма ца боху. ТӀаккха оцо лишний раз доказывать деш ма ду, что хьалха хилла дерг тагут хилар, что конституци тагут хилар. Оцу Джохаран къамело подтверждать деш ма ду, нагахь санна динаца шен нийса кхетам болу саго ойла йича. Цхьа а шеко ма яц оцу тӀехь. Цо баха ма боху вайн конституционный строй хӀун ю хайна вайна, городской собранеш хӀун ю хайна вайна, парламент, депутаташ хӀун бу хайна вайна. Оцу къамеле ладогӀий шаьш, вай цхьацца ког боккхуш шарӀан тӀе даха деза боху. Оцуьнга ладогӀар ду вай оцу къамеле. Значит, Цо хьалха перечислять мел деш дерг примерно, аса лар тӀехь доцийла билгалдоккхуш ма вуй аса. ТӀаккха аса тагут ду аьлча тахана, оцу тагут новкъахь, хелхана боху ахь тхан вежарий дӀа, тхан да, тхан деваша, дешис, тайпа, тукхум бохуш, къамелаш дечаьрга. Ну, хьуна кхетам хьабелла хьайна, хьуна ловш ца хилча, тхоьга нуьцкъара хьуна беллуг ма баций аса. Масала боху. Амма нагахь санна къамел деш, цхьа сагана цхьа хӀума предъявить деш, я цхьа сагаца дов дӀахьедеш хьо велехь, хьан юьхь-сибат хьан гуча а даккхий. Со иштта а ву хьуна, со иштта а ву хьуна, ахь кхузахь деш долу къамелан со реза а вац хьуна, кхуьнан бух бац хьуна, кхуьнан хьан тӀетовжийла а яц хьуна аьлла. Ткъа довод, далил далош Ӏадила ма дезий хӀума вай бусурбанаш делехь. Вай на воровских понятиях или на подворотне, примерно, тор Путинан ма бахара, на этих понятиях, я не знаю, как мы должны отношения выстраивать между собой, дуй. Цундела вай ца аьлла шуна, вай кхетамца болчара а ца аьлла шуна, хьалхарчу тӀам юкъахь дӀакхелхина наха тагут тӀехь дӀакхелхина бу. Ца аьлла. Каждый саг шен нийяте хьаьжжина, суна оцу хенахь къавелла воккха саг волуш, с высшим образованием, оцу политики, мелла а хӀуманна, дуьненан хӀуманна тӀекхуьуш волушехь, суна хӀинца оцу первую войну, оцу шина шарахь, суна цӀа а дага ца еана-кх конституци. Цхьа а дага ца еана-кх суна. Наоборот, аятал-курси делахь, кхин елахь, жимма а оцу динаца кхетам болчара кехаташ тӀехь яздеш, уьш муджахидашна, оцу хӀуьнан гӀала юкъахь тӀом беш болу нахана уьш раздавать деш лелла тахана санна дагадогӀу. Вай оцу хенахь чӀогӀа Ӏеса нах ма дара. Редких случаях мема ламазаш деш нах бацара вайн юкъахь. Вайна оцу хенахь хилла долу ситуаци довза ма до иза. ТӀаккха оцу хенахь хиллачу кхетамца сихбелла гӀазкхел хьалха бовла а гӀуьттан хьакхуьллан йолу конституци, тахана цу тӀера цхьа элп дӀадаккха а йиш яц, я хьадаккха а йиш яц бохуш дерг аса. Аса оцу жоьжахати чуьра шу бахийтарна ша дерг, цу чуьра хьала а ма бовлахьара шу бохург ма ду вайга. Ва субханалла, оццул декъаза муха хир ду, декъаза долу муха хир ду? Субханалла. Оцу чу дига гӀертарам ша ду, чу чуьра хьала а ма довлийла шу бохург санна хӀума ма ду аса. Ну, если цхьа саг цхьана хӀуманна тӀехь галваьллехь, хьо ваьллехь, со ваьллехь, нислуш, толуш дӀагӀо ма бахий вай. Джовхаро ша динчу къамелан тӀехь билгалдаьккхина ма ду аса. Вай цхьацца ког бакъ шарӀан тӀе даха деза. Ну, цхьацца ког в ихнем понимании аса мичахь кхаччалц дӀабаха безаш бу, ца кхета-кх со. Оцо а къамел дечу хенахь со жима саг хилла, со хӀинца къавелла. ТӀаккха цхьацца ког боккхуш маца кхача дезаш ду вай цига дӀа? Окху 35 лет вай дӀакхача гӀерташ ца хилча. Вай цкъа дӀакхача ма деза вай цигахь. Цул тӀаьхьа Яндарбиев Зелимха, АллахӀ Дала гӀазот къобал дойла церан массеран. Цо шариатский судаш вести йира вайна. ТӀаккха а шариатский судаш дӀачекх ца йолу болх бечара, наполовину иштта дуй, наполовину иштта дуй. ШариӀат иштта, наполовину иштта, наполовину иштта хуьлуш дац. Ну, шен кхин ницкъ ца хилар бахьанехь, Зелимхан с этим приходилось ему как бы смириться дуй. Кто хочет по демократическим путём, по светским понятиям судиться, то по шариатским бохуш дуй. Цул тӀаьхьа гудермесский событиш вайна хӀунда хилира? Дера хилира вайна юкъахь примерно куфрал вай дӀадаккха вай ца гӀиртан дела. Масала боху, гудермесский событиш дӀайоьдучул тӀаьхьа, обострение дӀахӀуьттанчул тӀаьхьа, Масхадовни Арсановни Вахини юкъера цу шина меттиг хӀунда юьйхира? Юьйхира гудермесский событишехь Арсанов Вахас а цара цигахь разборкаш ечу хенахь, къасточу хенахь, шарӀан судаца кхунна решение разобраться а дина, кхунна хьукам дега ду аьлла, цо дош делира, а шариатский суд ца яйтира. Цунах ловзар хилира. ТӀаккха оцу тӀе гӀолла церан отношенеш галйойлира. Арсанов Вахи дош дайра, масала боху вай. Цул тӀаьхьа под этим давлением уже цул тӀаьхьа комиссия а кхоьллина, конституци нийса ца хилар. Конституци нийса хиллехь, конституци тагут хиллехь, тӀаккха конституци изменить йина, переписать еза, под шариатский законаш нисъе еза аьлла, комиссия а кхоьллина, комиссия цхьана баттахь сов, шина батте дӀа а йолуш, почти что болх байтам бохуш, цу юкъахь хиллачу наха шаьш ма дийцина суна. Масала, цу юкъе конституци реформировать еш, по образцу аналогаш шайн оьшуш дерг иранский, суданский конституциш тӀера пользоваться деш, нийса доцург, динаца церан нийса доцург даже подгонять деш, кечъеш, дӀахӀоттош хилла ма юй, аса 99-й годехь конституци. Оцу юкъахь болх беш хилла. Иранский, суданский чӀогӀа бара. Да, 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 кхидӀа Ӏайо, ну, Ӏайо, ю. Иштта Абдулхалим Садулаев ву, Батукаев Шамсуди ву, кхин нах бу цу юкъехь. Председатель Аслан Масхадов ша хилла цигахь. Цхьаъ уза вахана а цига, цул тӀаьхьа ша цу юкъе балха хьалела, шен дӀалела аьтто хиг бац аьлла, цо цига председатель шен меттана Закаев Ахьмад хӀоттина. ХӀинца ас ойла йо-кх, Закаев Ахьмад хӀунда хӀоттош ву шарӀсуд председатель, если иза противник шариата вуйла, Масхадовна 100% ховш хилча. Масала боху вай. Почему не Абдулхалима Садулаева поставили? Почему не Батукаева Шамсудина поставили? А суна 100% хаьа, Конституци реформировать дина, полностью переписать дина, кечйина Ӏайлан хила юйла. Единственный, нужный нохчий матте яьккхина, отредактировать дина, нисса йина, арайоккхур ю аьлла, полностью болх чекхбаьккхина хила буйла хаьа суна. Но по сей день вайн цхьаннахь гина-м яц Конституци. Дуй? Вайн цхьаннахь гина яц. Цундела тагут дӀадаккха, тахана тагут хилар вай ду аьлча, вайца мостагӀаш луьйчарна, валлахӀи, суна ца, оцу хенахь, оццул гӀийла болушехь, на тот момент аса тагут дуйла уже кхетта ма бара нах. ТӀаккха тахана оцу жамӀаташ юкъехь, масала, со жамӀаташца хилла а вац на тот момент, сан оццула кхетам оцу хенахь Дала суна хьабиллина хилла а бац. Оцу жамӀаташна юкъерчара хийла-хийла ошибкаш йинийла а хаьа суна. Оцу Жовхарс йина ошибкаш, Яндарбиев Зелимс йина, хӀунда аьлча дийна адамаш ма дуй вай. Асланс йина, Абдулхьалимс йина, Шемилар йина, Доккар йина, массара а йина. Ошибка йоцу оха дуьнен чу цхьа а саг ца висна. Амма шаьш йина йолу шарӀаца догӀуш доцуш долу хӀуманна тӀера юха а бовлуш, шайн кхетам, шайн Дала беллачу Ӏилманца а, кхетамца а нисбала а гӀерташ, хьабаьхкина ма буй, а нах цара вай хила йолу конституци тагут хила ца хилча, а реформированиш, а къийсамаш, а хӀуманаш цара хӀунда латтина? Хилла дера азам тагут. А конституци хилла, а парламент хилла, а шадерг оцу хенахь вай вовшахтоьхна долу Ӏедал на тагутских основах хилла, цхьа а шеко а йоцуш. ТӀаккха аса тахана вайга нуьцкъара лаьхьа ца лаьхьа, аса тагут дац алийта гӀерташ белахь, валлахӀи, вай маг дац. Амма мостагӀа чу веча, шен мохк, шен дин, шен хӀусам, шен латта а лардан ара а ваьлла, мостагӀа чохь летта волу саг тагут ву бохуш верг, аса вообще лар тӀехь вац. Ца хаьа, ша умышленно, сознательно, со яра конституци ларъян ара ваьлла ву аьлла волу саг. Дерг ца хаьа суна. Вуьшта вайн Ӏелимнаха хьадуьйцуш лаьтташ ма ду иза. Муха къамел? Резюме. Со ву-кх милла а Ӏункарх хӀоттахь кху дуьнен чохь и шарӀ лелор долуш, и дӀакхайкхор долуш, и ца аьлла, Жовхарин тӀехьа дӀалечу хӀорш. Разные сказкаш придумывать деш. ХӀунда аьлча тӀехьа дӀалечу хӀорш, Масхадован. ДӀа а ца лечу, со, короче, бусалба ву хӀара дуьне, иттуза тӀигал далахь, и шарӀ лело. Любой кафир Ӏункарх хӀотта аьлла. И дӀа ца олуш, ахар и ша дерг дац, оцу гӀаьскхашна деза агӀо дӀанисдо-кх хӀара полностью, как будто бы вай цхьа иштта исламский государствош хуьлуш хилча санна дац изначально халифатший, шарикатший. И ду-кх, и шаьш охьаховшийна, и парламенташ, министраш, правительствош йолуш пачхьалкхаш тӀехь охьаховшийна. Нохчашна мегаш яц боху, и къамелаш деш, хӀара ас Ӏама боху, ас хӀара, суна хӀара деза ца олуш, любойчунна тӀехьа лууш бу-кх, иза бакъ ду. Судан цара шайна пайденниг, шайниг ма яккхий шайн ситуаци, мел хьажа. Иран вара. Ну, иранский, суданский нохчашна мегар йоций, хӀунда аьлча вай кхин къам ду, кхечанхьа ду, кхин гӀиллакхаш ду, гӀуллакхаш ду, мел долу ма ду-кх вай. Цара шайн интерес защищать еш, шайна яьккхина конституци, нохчаша шайн интерес защищать еш, еш яц нохчаша шаьш. Ас бах Судан хӀинца, я ма яц. Нету такой страны. ТӀемаш ма бу цигахь боьлхуш. Цаьргара хӀун хьаоьцу? Цунна тӀемаш бу церан. Цхьа демократи яц, цхьа ма яц. ТӀемаш, тӀе тӀемаш беш бу. Цара мел къиза бой, хаьий шуна ховш. Карабенаш цара вообще къийла бойуш бу. И хир ду-кх вайх. Иран эгар вай хӀун хьаоьцу, иранца вай хӀун доху цхьаьна? Цхьа хӀума ца доху, церан конституци суданский нахана Судане цхьа хилла а вац нохчий цигахь. Цхьа ши-кхоъ ца хууш чекхваьлла хила там бу. ХӀун ду, мила ду ца хууш, нехан цхьа менталитет ца йоьцу, истори ца йоьцу, цхьа хӀума ца йоьцу, церан хӀумаш хьан муха оьцу? Со тӀе ца кхуьу, и ду ветеран, и шииташ болу, сунниташ, мостагӀаш болу, бай беш болу вовший, иранский конституция, и дӀакхуьуш вац со цара, да? Конституция. Чё, вообще напутать дина цигахь, ветеран, дешук дала, напутал он там. Суданский. А, на основе суданской, на основе иранской и пакистанской. Суданский уголовный кодекс ду кхара до, вообще вайн буьйху хӀумаш долуш тӀехь дийца, цхьа хӀун а дина ги, мин а дина ги, ша йолу положение ши шайучу. И он там занимается подменой понятий, конституция дуьхьа цхьаммо ца бина, Аллахь дуьхьа бина, цхьа хӀун а дина, конституция. Оцу конституцино описать деш ду хьуна. А государствон хьуна магош дерг, а тӀом бечо иза шен пачхьалкхан маршонна беш бу иза. Чтобы этот пачхьалкх, этот народ мог выбирать себе, что он хочет. ХӀокхара цхьа подмена понятий еш, цхьа хӀун аьлла, Делан дуьхьа бина, ас хӀун аьлла, вукхара конституци дуьхьа суна беш ца гина, гина бохуш. Оцу конституци просто хьан закон государства ду иза. Это принято всенародно, общим чеченским народом. И цигахь Хьамс хьавеана, Хьамси, Докси, Къуддиси, цара шайн луъ-луъург дац, аш хӀинцачул тӀаьхьа хӀара лелор ду бохуш. И хӀумаш навязывать дан йиш йолуш дац къоман. Иза ю и конституци боху. ХӀокхара иштта подмена понятий еш, и цхьа хӀун аьлла дина, за Ичкерию ца бири, за Эмират бири, за конституцию ца бири, за шарикат бири бохуш дац. Нахана, короче, гарз уллуш бу хӀорш. Наха маршо юй, вот хьайн пачхьалкха маьрша хьайн лахь дин леладойла, хьайн лахь Ӏункархуьттина лелалара хьо. Хьан къомо хоржуш дерг дуй цигахь? Оцунна иза ю хьан интерес. А не как там по шарикату, просто взять из-под одного диктатора выйти, чтобы другого привести, из русского диктатора убрать и привести къурайш цӀийнах волу диктатор. Иза хьадийца тӀаккха, иза хьадийца ма деза до конца, если вот этими словечками как бы ловуш дуй вай. Давайте играть словечками тогда до конца. Окей, из-под русского царя выйти, под курейшитского. Для этого, что ли? Тебе же шарикат прописывает, что ты должен придерживаться полностью тому, что тебе халиф приказал. Ну, даже если он тебя бьёт по спине и забирает твоё имущество. До конца ца дуьйцу кхара, хӀокхунна просто, хӀокхунна дийца, ша дуьйцург хӀун ду ца хаьа цу тӀе даьлла. Вистхилла, ветеран. И Судан туьйр ю-кх, кхин ца хилчи. Цунна хилларг бац иза. Гена доьду хӀума дац и. ХӀара кӀелхьарвер ма ву. Но соьга хаьттича, и суданский, иранский, и конституци ю церан, уьш вайн кочахь кхерчаш болу нах бацара, уьш вайн массара бевзаш хила безаш. Сабар даьлла аьлла, хӀунда аьлча нохчийн къоман бала коча гӀерташ нах бу уьш. Бала коча боьллина нах. Вот и нах бевзаш хила безаш бу. Люди должны знать, дуй. ХӀара нах бац, вайн нохчийн къоман дуьхьал тӀом бина нах ма бай уьш. МостагӀа, тӀара паччахь, нохчийн паччахь ца хи. Вот и мел верг, и тӀе а бирзина, и вайн коча йоьлла гӀерташ хила болу нах бевзаш хила безаш бу-кх наха. И церан фамилияш опубликовать дина хила езаш ю-кх. Къомана мостагӀий го-кх суна и нах бац. Шайн суданский кхин тӀе а етташ хӀокхеран шайн нах идош, схьаидош, группировка шина шайн лелийла хир ду. А нохчийн къомо маьрша конституци тӀе а етташ хӀокхеран жамаӀаташ, камаӀаташ, Нах шайн балха а бахана, болх бан безар бу, кегий берий деша дезар ду, суданехь ду, 12, 13, 16 шо долу бераш ду, бераш. Баккхийнаш бац, уже кегий бераш набирать деш ду цара. Представьте, кегий бераш тӀом беш ду-кх цигахь. Цаьрга автоматаш луш. Баккхийнаш бан ма бац. Нах уьдуш бу, кегий бераш уже набирать деш тӀемаш бу уьш. И тӀом бу-кх цара вайн коча болур дац. И дийр ду-кх даиман дуй. И жамаӀаташ, цига йолу жамаӀаташ, яра-кх вай чохь, цигахь еш и жамаӀаташ ма ю. Шайн герза ахча а делла нах бац. Церан хьалха, а вукхара, хӀокхеран полезный ископаемыш уьш ю дӀакхоьхьуш. ЦӀай цигахь йолу порт хӀун яра, Суданера? Порт Судан, Порт Судан олу цунах. ХӀинца американцашка хьаоьций аьлла цара, шайн аренду дац порт. Цкъа кхечарна предлагать дира цара. ХӀинца последний, Сомали хьегира, хӀан, Сомали хьегира. Суданехь яра и цхьа порт. Хьанна предлагают они? Шайн царна ахча а деза, герз луш болу нах ду. Ямада боху дара. Генерал, 5 миллион доллар ло хьуна. Герз ло хьуна. Шайн хӀума елларг вац, царна болх бо-кх цара. Иштта хошкара а бо-кх шайн ахча луччун. Ахча ца луш, хошка бан ваций. А хошка хуьлу, цхьа наха хошка лело, юха хошкаш Нохчийчохь болу цхьа нах лело бо-кх. И дукха хошкаш Нохчийчу цхьа нах бац до тайпана. Цхьа ялхой тайпа аьлла, и меттахваьлла, боьдуш тӀом бу, шолгӀа тӀом боьдуш. И он цхьа проект ялхой тайпа вовшах тухуш аьлла дац. Вай боьдуш тӀом буш какой ялхой тайпи, важа тайпи, а хӀун ду лелорг? А хӀун дан волуш иза юкъа? Вот и проекташ ю, и иш юкъа. Цхьа кӀур кегош дац. Ну, любой тайпа кхеташ ма ву, ас бац, какой ялхой тайпи хӀара вай юкъа йолу, тӀемаш юкъа йолу, цхьа тайпанаш дуьйцур ма ду. Представьте, в 2001 году и цхьа проект йолу йоккхо. Ну, Дугинара хир бу кхунна ахча луш хилларш. А спецслужбаш луш хилла хир ду кхунна ахча, кхин ца хаьа суна хӀуманаш. А цхьа проекташ луш ма дай ахча. Но цо, ну, тӀемалоша гӀо ца дина хаьа суна хошкаш. Хьан цхьанна делла хир ду цо, царна ца делча ца волий, но шен пайденна хӀун ду хьажа делла хир ду цо, но юьртара тӀемалошна хошкаш герза а эцна гӀо ца дина. И ма хаьа суна, вот. Эцунна свидетель ву со, хӀунда аьлча и хиллехьара суна атта хила хир дара-кх чекхвала, кхидӀа ваха а бац иза. Иштта, нах Ӏад буьту-кх, ваха а кхуьссий вай, кхидӀа хӀун дан деза? ЛаьцӀкӀаш лела везаш ву-кх. Хьо вехьам, ахь къонах вара аьлла цӀе туьллур ю хьуна. И вен везаш ву-кх обязательно, цунна къонах цӀе тилла дуй, и къонах вара дӀакхелхар. И ца валийта, цунна цхьа кхидӀа хӀума леладан гӀо деш цунна ле. Обязательно вала везаш вац цунна къонах цӀе тилла. КхидӀа чекхвала гӀо деза. Аьтта ду цхьаъ велча, цхьа дара, важа дара аьлла, дац, цхьа хаза дешнаш а олуш дуй. Цхьа дог лозуш верг хуьлуш, уьш къонахой бара вай, хӀара дара вай аьлла. Шена тӀехь хӀума а деш дац. ХӀара первый тӀом дӀабаьлча, тӀемалошна памятнике волало кхара. Тхо Элистехь. Хошкаший, хӀодда йогӀун йолийна. ТӀаккха со эца, юкъе эца. ГӀо дийр ду-кх аьлла тӀемалошна еш хилча, хӀунда аьлча бераш дӀакхелхина дела. Цхьа просто и цхьа детский, детский аьлча серьёзно доцу ма ду, цхьа дика ворда яра-кх. ТӀаккха и цига ворда хӀума еза дела, и ворда хьо аса. ТӀаккха тхан нанас лачкъор ю, ма хьо бохуш, я, ва цигара-м лачкъавелла а ма дац ворда. Действительно, цхьа тӀемалошна еш памятник, ну, коьрта чохь ца хуьлу-кх, муха лачкъор ю. Цхьа тӀемалошна еш памятник ма ю цига, цхьамма белла йина. Лачкъор яц, и лачкъавелла а дац аьлла, гу-кх суна, коьртачу тадаме хир дац. А действительно, шен кхо де даьлча, ворда яц. Цхьамма дӀаяьхьна. ТӀемалошна памятник еш цига раствор тӀе яа схьаяьлла лелош. Представьте, цхьамма и ворда дӀахьо. Адам ма вай разный дай. А хошка тӀом дӀабаьлча цу шен рекламе гӀоьрта, тӀемалошна памятник аьлла ду, куш оьллица оцу юкъе меттехь. Ю аьлла. А хьо и тӀом дӀабаллалц мича вара хьо? Хьо ду тӀемалошна памятнике гӀерташ, вай тӀемалошна гӀо динера ахь, герз дилара ахь, ца делира, хӀума ца, хьо мича вара, ва? Иштта хӀара хӀумаш дуй хӀан, къоман тӀехь ю, хӀан Абу Хьамзи, шу хӀожи, шу нах дац, шу цхьа мел йолу агӀор цхьацца кабинеташкахь хойшан ду, шу цхьана кабинет чохь ца хуьлу шу. Ну, аша мел волу тагга цхьа путать доккху аша хӀокху, цхьана кабинет чу деш бехк бо, ведь кхечунчу муне нормально, цу чохь иза хуьлу толу кхин кабинет ю цуьнниг. Вывеска кхин ю. Кхин сурт ду тӀе а тоьхна. ХӀокхунна цхьа сурт хуьлу, Абу Хьамзе цхьа сурт ду, делла хӀара-м боьха хӀума яра, хӀара-м гучуелира суна аьлча, а важа хьуна вовза ма ца вевза. И вукхунна йоьду, важа-м нормально. А вукхунна кхин сурт ду, хӀа, со Абу Хьамза вац хьуна боху вукху. Цунца вац, Абу Хьамза боьха хӀума ю, ша цӀена таг ву. Юха дӀахьаьжчара иза ю. Юха вай хӀара нормально нах тӀе ма, юха кхин кабинет чу, цу чохь кхин сурт ду тӀе а тоьхна. ТӀаккха вукхо со цӀена стаг ву-кх, хӀара тхо чӀогӀа ду-кх, соьх теша мегар ду. Юха цо теш бехк бу. ХӀорш цхьа разный вывескаш, цхьа разный кабинеташ чу вахийшина хӀара нах бу. Цхьа а къоман пайда йоцуш. ХӀорш цхьаьна гулбелла хилча, хӀорш цхьаъ буй хууш, он бойуш хир бара. ХӀорш цхьа декъа а беллаш, цхьа вахойшина бу хӀорш разный. Цхьа а къоман пайда боцуш дуй. И конституция боху дац, ветеран. Просто цхьа стыковка ца го-кх суна и конституция, шариат, и иранский далахь, и пакистанский далахь, и вообще хила езаш ма яц и конституция нагахь санна, и пачхьалкх шариатский ю аьлла объявить дина лахьа, и конституция уже изначально само название, и вот и чу яздинарг шайга цхьа бусалба динца йогӀуш хӀумаш яц, что чу хӀуъу цара яздинехь, Къуръан вахий даъал яздинехь, конституция ю иза. И вообще хьенан хӀунда йо те цара, хуьйцуш, ца хуьйцуш, вообще хила езаш ма яцара и цара. Ламанхо, хьажалахь, къинтӀера вала юкъаваьртинехь. Ахьа, хӀокхо бара тагутский конституция еш ду суд олу ахь. Так, тӀаккха хьайн шариатский, суданский йо-кх ахь принять. ТӀаккха цхьа дуьненан организацешкахь хила везаш ву, ООН юкъехь хуьлу цхьацца гуманитарный, мел ю а вара. Ахь тагутский ваьлла, хьо цу юкъа ваха йиш йолуш вац-кх. Уьш тагутский. Ай, игнорировать ца дина, гонахьал забор йина Ӏан везаш ву-кх хьо. Эцу суданца гергарло лелор ду ахь, хӀунда церан иранца гергарло лелор ду-кх ахь. ТӀаккха кхечанхьа берш Саудовская Аравия, уьш тагучу американцаш йохкаелла ю эр ду ахь, хьайна харжа-кх ахь хӀинца хьайна хаза дешнаш. Ну, ахь церниг суданниг хьаэццехь, суданехь берш хьан доттагӀой бу, цига хилла волу Башир хьан доттагӀа ву, Иранехь волу Хаменеи ву хьан доттагӀа, цаьрца хьайн гергарло леш. А мирожный организацияш мел уьш тагучу бу, цаьрца хӀумма лелош вац-кх хьо. Хьо муха ваха волу, эцу халкъана хӀун предложить дан волу? Суданехь санна тӀом хуьлу-кх тӀаккха. ХӀунда аьлча ахь халкъана чу са ца доуьйту, халкъ тӀаккха бале долу. ТӀом хуьлу-кх. Суданехь яц конституция ю, нохчашна тӀе а эцна хир яра, но такой страны нету Судан. Мича? Цундела Абу Хьамза чекхдер дац шу, шайша чекхдер ду моьттуш, тӀехойшинера шу, но шу чекхдер дац. А дер доций хи, шу вахь дуьсур дош ду. Цу тӀера, хӀинца и пока шу цхьа надежда бохуш Ӏаш ду шу. Шу хир доций хи, шу тӀера вахь дуьсур дош ду яхьа. ХӀунда аьлча цхьа проходной хӀума деза шуна, дац, цхьа чекхдер долу хӀума дуй. И харц далахь, и нийса дуй хӀума, и чекхдер дац, аша нийса хӀуманна тӀе шу гӀертар дош дац, хӀунда аьлча цунах гӀуллакх хир дац аьлла, дац, хӀунда аьлча бакъо даима чекхйолуш ма ца хьо. Шуна цхьа чекхдолуш долу, цхьа Ӏедалехь долуш, и хӀума деза-кх шуна. Цхьа Ӏедале кхача лууш дуй, халкъ шу бала бац, хӀунда аьлча аша гайтина. Вай нохчийн цӀахь цхьа йоӀ с тремя детьми уборкой занималась с утра. Ток тоьхна йийна, током, ну, что-то там с этими кабелями, видно, что-то чистила и не рассчитала или не знала. И к 6 часам дӀайоьллина-кх, представляете? А вдруг она живая? Вот мракобесы, а, и заживо дӀадухкуш ду, со всех сторон закапывают, закапывают, а. Ну как так можно? Мракобесы, а, ток тоьхна. А вдруг она в могиле оживёт? Вот недавно же был случай. Обычно ток тоьхна шайна. Обычно ток тоьхна шайна яму выкапывают, ложат человека. Голова, верхняя часть. Ой, не положили. Быстро закопали, а вдруг она проснулась? Кхо-бер висна, представляете? Жутко такая. Маршо, сам я сирхонца дӀаваьлла хир яц, зуда яло сих хир ву. Буьйсанна хила, маршо хила шуна. И медицинский осветитель ца хилча, дӀа велларг дӀавуьллуш вац шуна. ДӀа полици, медицинский работникаш хьа а бахий, хьовса а хьовсий. Марша вогӀу, марша вогӀу. И медицинский лоьраш, и лоьраш дипломаш эцнарш буй цхьа кӀайхалачо? Молнаш бу-кх, дебильный молнаш. Мух белахь бу-кх уьш, кхин бан ма бац. Мух далахь, мух далахь нохчаш, хабарде, мух далахь нохчаш хӀинццалц муха дора? Кхаа дийне, кхаа бусе дакъа лардора нохчаш? ДӀадоллар царна. Маршал, дер ца доллар-кх нохчашна сразу дакъа, хьо нохчи чохь Ӏийна вац хьо. Кхаа бусий доллар дури. Ма дахийта юкъаш долу довлаш. Собар дейш. Аш хӀун до гӀовшикара дала гӀерташ? Недавно, месяц назад, умерла девушка и перед закапывать деш самъяьлла, представляете? А вдруг она тоже проснётся? Тахана Ӏуьйранна 4 даьлча инфаркт хилла бах жима зуда ю. ХӀокху Виолетта яц яха торчеш, эчча балха яра иза. Ял хӀинца дӀайолла бахана Заурара. Цкъа телефон яц, хӀокху юнехь дакъа а далош цӀа догӀуш ду бах хаьа цунна. Скорый, больнице дуьгуш ду бах, кешнашка бахана болу каш чу йиллина йолу юнехь хьаяьккхина. И хӀун ду бах ас, чу йиллаш волу стаг градусник яхо чуьра йовхо хьаеттачу аьлла. Градусник яханчу хенахь 37, 38 дагар йовха ю боху бах. КӀентий, ассаламу Ӏалайкум. Валлахи биллахи, тахана хилларг тезет даьлла, Асланийн Чудуевийн хазяйка дӀаяьлла. Цига схьахӀитта ас тезет яьхьна болу те вай йиш йолуш болу вен ва. Севан сийрин цӀе ян Аслан. Дийр дӀа Ӏуьйран цо чуьйне дӀа вахаш, и вахте Москва бобдаш ву. ХӀинца дӀавахара цуьнан тӀехь хабар тоьхна. Цигахь цхьана командировка машен ялош вогӀуш волуш, и схьа хӀуттийна. ХӀара буьйсанна, дӀатовш дегӀ дика дац аьлла буьйсанна. Ну, Ӏуьйранна уже ял карийна, скорый ялийна, ца ялийна, что было непонятно. Скорый ца хилча, справка яккха еза, участковый хила веза, дӀайолла еза бохуш дуьйцуш бара, спасовый яла сабар дан деза. Лийча а йина, массо а чӀагӀ муха кийго хаьа вайн таг. ХӀинца дӀайолла юкъ чхьана деннарих, каш шу юьлчу чхьана деннарих. Нанилис йиъ йоӀ, кӀант. А, Скорпион, и проверкин хилий те, хӀун аьлла хета? Аслани. ХӀинца кху дӀа и дуьйцуш ду, тудон хӀозу чу бу, алайра ма зимле чу яри шаьцам хӀетта. И цаьрга воккха къамел яц, хьажан делахь. Ешна бу, Аслан телефон. Обязательно валу. Лор ца валу, цхьана Асан и зуди, хьажа, и зудчун медицинский освидетельствование йинери. И цӀенаш Ӏовдал ма бац, иза я ден больница яхьа ма ю ахь. Такое говорю, что тут одни дураки живут. Ахьа, нохчичо а утверждение йира, медицинский освидетельствование тӀаккха бен дӀавуллуш вац. ХӀинца цхьана гойтуш йолу зудчун медицинский освидетельствование йинери. Я не знаю, я случай дуьхьал бен. Не, та хӀокхахь не знаю, догахь знаю, аша хӀун муха дуьйцу? Ахьа нохчичо мел велларг медицинский справка йоцуш дӀавуллуш вац бахара хӀинца. Бахара. Ахьа хӀинца гайтан йолу зуда ден, цара справка елчул тӀаьхьа деннел хьаялиний, каш чуьра хьаяьккхина. Алиф. Я не знаю, официально я не слыхал, цума, между прочим, олуш хьо, я не, цума хеза дац. Таханлера хӀума хуьлу, справканца, хӀуманца, вай дуьйцуш дерг хӀун ду, эцу бусулба динехь бохург ду вай. Тахана лоьраш бу ма ду, хьалха я лоьраш ца хилла, хӀума ца хилла. Хийла таг генахь волу, цӀа ца кхо, тӀехь вуьсу таг. Моллаш дӀаволлуьйту. Шен да-нана тӀехӀотта дуй, дӀаболлий тагана хийла. ТӀехӀотта ловр ду-кх, цӀа ца кхочуш. Эцу моллаш вай ши-кхо сахьт тӀехь вуьйш, хийла хеза-кх вай, тӀехь виснера уже дӀавоьлла. Эцу дино и лор иза, иш юкъаӀиттарх тоьаш дац, иза дино деш ду и аьлла, эцунна гӀерташ ма ду вай. Эцу дино и нормально. Хьажа, кхета со, бехк ма билла, юкъа, бехк ма билла, хьажа. Но тахана, например, делкъан тӀехь веллачу дуй, буьйса а яккхайте, дӀавуллу, гергара нах хӀума вовшах кхетталц. Но если Ӏуьйранна велли, и дӀавуллу, всё равно до вечера сарахь дӀавуллу и. Лоьраш бала боху, хочешь ты, не хочешь, закон ди кхоккха, и так далее, что лор валан хьажайтин, полицейский ху, лор ху, протокол вот это, ах, бем, эс улле вообще, токъан улле вуьтуш вац. Я не знаю, аш хӀунда дуьйцу, кхуза Ӏаш ма суна хаьа ма хаьа. Да, да, сказкаш де, дийца веана, Рома, дийца. Сказкаш. Вац, сказочник вац. Что ты мне расскажешь? Я не сказочник. Сказки не занимался. Никогда не верю в сказки в эти. Ток тоьхнера аьлла, и ца дуьйцу вай, эца бусулба дино, и таг нормально, и сразу дӀаволлуьйту боху, хӀун ду, эца юккъехь дукха хӀумаш до. Ток тоьхна хила там бу, хийла дӀабоьхкина нах. Даже керст ладугӀуш хила, дийний бош дӀабоьхка, цхьана дитчул процент юкъара волуш хила бо, цхьа 0,0% дийний вош таг дӀавоьллина хуьлу бохуш. Вайна таг дӀавоьллар, схьавоьллар, молланаш бу бусулба динехь дӀавоьлла веза бохуш, и ду вай дуьйцург, и таг нормально ца вуьту бах вай. И цӀерниг цӀа кхача, я нормально таг ва, эца бусулба динехь дӀавоьлла веза шу сразу бохуш. И дин ду вай дуьйцург, вай лоьраш справка яккха, справкаш даиман яхха ма яц лоьраш, хьалха справканаш йохуш дӀабоьхкина бан бац вай нах. ХӀинца доладелла ма ду справка яккхар. Да, бо, хьалха дацара, я согласен. Ой, собар де, и справка Ставка яьккхича, ца яьккхича, хӀинца и дита вай. Нохчаша кхаа дийне, кхаа бусе дакъалур я бусалба нах баржалц. Со цу заман чохь Ӏийна вац, я не знаю, нам это ещё не сохранилось, кехат, тептар, цхьа хӀума яздина дац, хӀунда ца хаьа хьуна. Это было 500, 600, 700 лет назад. Ва цу заман чохь хьо муха Ӏийна вац, со жима волуш, со дев. Собар де, алло, алло, ва хӀинца суна дагадогӀуш, со жима волуш ма лардора, кхаа дийне, кхаа бусе дакъалардора. Ца дора, туьйранаш ма дийца. Дела воккхалора дора-кх, Дела воккхалора дора-кх. Сан деваша дакъалардеш Ӏийна ву-кх со хийца а луш, де а буьйса а дохуш. По образованию медик ву-кх, сутки весь такой тёплый полежит, на второй день уже запах хуьлу цуьнан. Ток тоьхна волу саг, габарде, ток тоьхна волу саг сарахь дӀавуллуш хуьлий? Ток тоьхна саг, до, обследуй ма ву цунна, до, хӀун яра и? Скорая. Хьан дика ду, хьан дика ду, собар де, хьан дика ду, хӀокху хьажа, ас хӀинца хьуна и ток тухуш а гойту, и зуда охьайиллаш гойту ас хьуна. ТӀаккха и зуда цара бусалба динехь ма-аллара, и суьйранна дӀайоьллина и ялх даьлча. И бакъо ярий дӀайолла ток тоьхна долу адам сарахь дӀадолла бакъо ярий, бусалба дино дӀайоллийтиний цаьрга, дӀайуллуш видео даже хьуна сарахь. ХӀокхахь бусалба динаца дӀадуллуш ма ду адам. Хьуна ца хууш ма вац и. Ва и ду-кх ас дуьйцург. Аса иза ца боху, бусалба дино бухкуьйтуш бац уьш дийна а болуш лаьтта. Бусалба дин юкъара дӀадаьккхича нохчаша и къоман управлять дан Ӏедална хала хир ду. Действительно, хала хир ду-кх. Бусалба динца гуш ду-кх вай, хӀокху хӀара яздина дона, хӀара дона аьлла, мел аьтта управлять, эцу халкъ реза далах дац, и халкъ подчиняться дан дезаш ду-кх. Уже гой хьуна, бусалба динан дуьхьал вала йиш йолуш вац, цхьа обсуждать дан харц ду ала, сабар деш, хӀара хӀума нийса дан хета, вай иштта дийр дац аьлла йиш йолуш вац-кх. Хьайна ца лаахь, хӀара нах бац шайна ца лаахь, и бусалба динехь ду олий, кӀел боьлху. Хир дац, Германия хӀунда управлять халкъ царна? Собар де, Германия та вай Нохчийчоь йуьйцуш ду, Германия дерг де та хӀокху хьажа. А демократия яра сравнительно. Разный динеш ду-кх хӀара, керста хила хӀорш разный ма бу. Динца управлять деш суна-м ца хаьа кхузахь. Моллаш бац кхузахь цхьа а управлять деш. Парламентехь кхечанхьа иштта ду шуна бохуш, моллаш бац. حولي الرمال تلفني، بل من ورائي واللحد. ХӀан, хьо медэксперт ву боху, медик ву боху. Делан охьадиллина там. Собар, собар де, собар де. Ток тоьхна долу адам. Собар де цхьа минота. Ток тоьхна долу адам дӀа а хьой, сарли лаьтта ду. Халиф дукха гихваттия, эса гинне, суна ца гинне, резко хьал ихтир са. Я, ладно, да. И тахана дӀаяьхьна, и. И до хи тухуш йолу аппарат яц, и цо ток тоьхна цунна шен, и тӀехь хи тухуш, цу плитка цӀанош, и хьагучу цо тӀехь. Зазу къамел дер, кхуьнш дара суна как раз ара чу вена сайн букъ тӀе дӀа царна ладоьгӀуш Ӏаш цӀеххьана, и мехь хьайса. Ну, чохь цхьа хилла те, хьал ихкина. Тен вола, и бусулба дин цӀандан гӀерташ ваьш бехло-кх вай, гӀуллакх дохий дац, и дин цӀандан гӀерташ. Ваьш бехлуш ду-кх вай, гуш ду-кх вай. Вай хӀумаш кӀел ду, и дин цӀандан гӀерташ. Хьажа, как они всерьёз взялись, маршалла ду хьоьга, Халиф, всерьёз взялись за женщин, это зударш чуьра жинаш арадохуш, иза, иш дӀабухкуш, иш заман ма доккха хӀума ду-кх и дан. И хӀун Ӏасап ду аша зударшна тӀехь гӀоттийнарг, дукха доккха хӀума? Мракобесы. А эцу кхаа берийн къа дац, везан Дела, чтобы эти дети выросли, пусть они знают, эцу дино йийна церан нана. Ша елла яц, дино йийна шуна и. Заза, Заза, со церах вац, во-первых. Со церах вац, во-первых. Ас боху, как здесь происходит дела, бац. Со церах вац, давно уже вац. Хаьа суна, Скорпион, и просто тебя не поняли, ты наоборот, это, я поняла. Скорпион, ахь тӀера вала, хӀинца цундела ахь ала дезарг, ахь лоьраш бахара аьлла, хӀумма а ца баха. Вай эцу дино бохург дуьйцуш. А получается, ахь цхьа дин прикрывать деш санна, цундела лоьраш иштта дӀавулла аьлла, иштта ахь аьлча хьоьца цхьа хӀума дац хьоьга боху. Кхетий ас боху? Но вай боху, куду эцу? В цивилизованных странах, где медицина, где не муллы сидят мракобесные, женоненавистники, Дала кхел йойла шун массарна. ХӀун яра вай? Цхьа хӀума дара ас момент яьлча, ветеран. Вай чу са уггар улле накъостий, со цӀа а воцуш, са дӀа а боху, короче, как обычно, там, Пятигорск, ара ца болура хӀара. Цхьа малари, цхьа хӀума мегаш яций бохуш, хӀара амале шайн са дӀа а ма буьйди. Цигахь менчаш цхьа ресторан чохь дов даьлча чохь леташ, менчаш тӀе а баьхкина, цара хьалаьцна дӀа а бигина, и чохь йиттина, короче, долуш дуьхьал болу, юха ца бовлуш, совла и цхьаъ полностью отключить йина, лоьраш бахка а баьхкина, смерть констатировать йина, морге дӀавигина, морг чохь денвелла. Чу чохь хьала а гӀаьттина, чу чуннаш Ӏада а бина, короче. Ну, ас боху, гу доху, медицина и боху, хӀинца тахана и цӀахь хиллехь, сразу лаьтта таӀна хир вара кхин. Велла, сразу дакъа ламаз дина, чехка дина, дӀа а ваьхьна, лаьтта кхоьллина хир вара. Это? Наха ахь элира-кх мила, Скорпион, ахь элира, Германехь хӀун ду элира-кх. Германехь морг чохь дакъа лаьтта, кӀирнах лаьтта, шин кӀирнах лаьтта. Это? Цу чуьра органаш хьаяха, бакъолахь цӀерачара органаш хьайоху. Это, иштта ду Германия. Хьо Германия хьо ду хаалуш вара. Хьажа, Халил, Германия демократический пачхьалкх ю. А сравнить ма де, ты сравниваешь. Хьо ву-кх Германия, со Нохчийчоь, Нохчийчохь дийна болчу, бусалба дин бахьана дийна болчу, лаьтта бухкуш болу нохчий буьйцуш дара. Хорошо, сейчас начали, врачей подключили. Хорошо, врачей подключили. Врачо, ас хьуна гайтина йолу зудан медэкспертиза йина, полностью цуьнан справка лаьтта хьоьллина яра, и ма боху ас хьоьга. А, масса ас хьуна хӀинца зуда гайтина, каш чуьра хьала а яьккхина, хьаялийна, хӀинцца хилла дуьйна. Бывает случаи, хуьлуш хуьлу, но они же не каждый день бывает. И ду, оха, боху, бывает. Из-за ислама дийна болуш, из-за ислама лаьтта бухкуш нохчий бу, оха, боху, бывает случаи. Ну, цхьа случай бен ца хилча, дийна адам дац лаьтта доьлла. ХӀинца цхьа случай тахана дийна ву накъост, но корта мел йолу цхьана йистера, вукху йистера, цхьана агӀор ву, полный дӀатег, схьатег, моргехь уже велла ву аьлла. Моргехь чокхи, ну, нормально, дӀасвелла ву кхин. Корта цхьана йистера, лерг тӀера, вукху ерг тӀера дӀатег, схьатег, кхин меженаш. Моргехь, масийтта дийнахь моргехь, ира велла ву аьлла, уже беллачарна моргехь. Хьуна меттахваьлла кхара. Метта веана кхин. Представьте, мозг ажиттина, цуьнан мел ажиттина, тахана лелаш ву кхин, цул тӀаьхьа зуда вуй аьлла хӀинца ву. Шиъ берий ду цуьнан. Представьте. Велла ву аьлла волу стаг вуй, уже цхьа хан яьлча, мел йолу меже шен мозг хӀума ажиттина ма чу. Вай боху, кху ду эцу дино боху дара вай. Тахана дика ду-кх вай цӀахь и лоьраш хьовш бош вай, цунна дика ду. Иза светский хӀума ду. А вай дуьйцург бусулба дино и хӀумаш мага ца дер ду. Хийла стаг дӀавалла и молла, меттахволий дац цига и молла, молла дӀавалла веза. Бусулба дӀавалла аьлла ду бохуш. И нахе, и цӀахь болу нахе, до цӀа ван везаш, эцу нахе хетта а ца йоьттуш, и молла, эцу тезе управлять дан лууш цхьа, и мел долу и роль тӀе а лоцу, эцу бусулба нах бу бохучара дац, и хӀумаш, хотя он ни за что не отвечает. И нах буй, вот, управлять деш бу. Молли ахча дӀа ма доьду и денъяхь, вы понимаете? Я к чему всё это начала? И зуда с утра прям настроение йоха а йоха, лелаш ю-кх со. И бери, и мухӀарш буй сан лерг чохь дукха царралц. Вспомните, в Первую чеченскую войну когда русские дали прямое указание убивать женщин и детей, потому что эти женщины растят этих бунтарей, они-то похуже слово назвали. И вай зудий буй, эц дино, эц гӀазкхаш бай, просто бай дӀабаха арадевлла ду шуна. Шайн зударшна тӀегӀитта, шайн йоӀарш, защитите своих дочерей от этого всего. Разлагаются, умирают, закапывают живьём. Къаьхьа де ма ду вайна тӀехь лелош ерг. Везде в цивилизованном мире женщин, детей, стариков не трогать военные действия. А тут прямое указание, варвары, прямым указанием, зударий, в первую очередь зударий и детей, потому что они вырастут и будут мстить за своих отцов. Им ца дайта, ваха ма ховжина, они знают нашу психологию. Царна хаьа вай психология, юха а хууш. Лелош ду цара хӀума, поэтому они это поколение затупили, ихне, вот и нохчалла дуй, затупить дина. Ваха ховжина, гӀазкхашна кӀела ховжина. Всем довольны, Ӏаш бу-кх цундела. Это тонкая психология. Там всё рассчитано с двух сторон, со стороны религии и со стороны России. Уничтожают женщин, закутывают, убивают, закапывают. Хватит уже этот террор вай зударшна тӀера, дӀаяккха и террор. Маршалла ду шуьга, массаьрга, буьйсанна а хуьлда. Чекхдоккхур ду обур. ХӀинца къинтӀера вала. ТӀом боьдучу хенахь, первый тӀом боьдуш молланаш, я шолгӀа тӀом боьдучу хенахь молланаш дош луш бацара. Ну, они не знали, муьлхачу агӀор хӀун хир цара, муьлхачу агӀор дош ала деза ца хаьара. Юха тахана хӀара Ӏедал хьоьжуш бара, юха хӀара Ӏедал хьадоху, молланаш определить ди. Молланаш, они смотрят, муьлхачу агӀор. Этиш определиться дина тахана молланаш гуш бу-кх вайна. Но эца гӀазкхий гӀуллакх ца хиллехь, вай хӀума чекхдаьллехь, аккха и молланаш дац долу, хӀара молланаш тахана кхин эшар лоькхур яра. Эшар лоькхур яра. Тахана хаьа царна муьлхачу агӀор эшар лакха еза. ХӀунда аьлча определиться ди гӀазкхий туьйли, Кадыров Ӏедал дӀахӀоьттий. Раз уже Ӏилманаш Ӏамо буьйлабелли молла чӀогӀа доходный Ӏилма ду. Ну, боьдучу хенахь хӀун хир ду ца хуучу хенахь молла цхьа хӀума олуш вацара. Джихад хьехош бацара, кхин. Ну, тахана джихад ала меги, Украине джихад ала меги тахана, хетий шу. ХӀаьта аш бацара молланаш, хӀума хьехамаш беш, таппел кхоьруш бара. Цхьа хӀума да тахана, уггар доходный, уггар Ӏамо гӀерташ берш. Молланийн болх бу-кх, деша йоьдуш верг цига йоьду. Кхин мел и чӀогӀа дика болх бу-кх. Сом долуш, наличка, ну, Потому что молла это не была профессия, это были учителя, там, я не знаю, у них была основная работа, а как в это в свободное время от работы они мульничали. И не то что эхьеча, как-то затушено это было. Шей, они жили свою жизнь, жизненный путь проходили, шей хирг деш, шей малу, всё. А вот этих детей, которые они загоняют в хьужарш, бер хила ца дуьтуш, они уже их с детства делают молланаш. Такой профессии не существовало, молла. А сейчас хотят выучиться на молл. Когда раньше космонавтов, на лётчиков, там, на полицейских, а тут массо молланаш, потому что это доходная профессия. Вот эту девушку, и, наверное, молла сидел, молла, наверное, и переживал, ден ма лахьара и бохуш. Цунна дог лозуш вара и, цунна берашна дог лозуш вара и. Он на этих детей смотрит как на доход. Это его прибыль, эти дети и эта мёртвая мать. Во-первых, бераш цига дӀалуш берш дай-наной бу. Ницкъ цхьаммо балуьйтуш бац, шаьш очереде хӀоьттина дӀалуш бу. Кхетахь? Дела, Берзар адвокат, хьо Гаагехь адвокат хила веза хьо гӀуллакх. Берзар гӀазкхи адвокат хир ву, хьо бусалба дин боьрша йоцу идеологи адвокат хир ву. Со хийла къийсавелла, английский мотт Ӏамотана дӀало аьлча, шуьца лазар долу нах. Ахь хӀун, ты, со цхьа адвокат. Бахьана хӀун ду, бахьана хӀун ду, бахьана, и къам кхара Ӏеха бахьана. бусалба дин Ӏамийча ялсамане ву, Аллахе барделлачу ву дий бохуш. ХӀокхара Ӏехар бахьана дац и нохчийн къам. Делахь схьа ма эр дара. Цивилизованных детей отдаёт учить IT-технологиям, там, инженерия. А эти в муллы сдают своих детей. И скорпион, это мода. Это мода, они добровольно их отдают, понимаете? Потому что это доходная профессия. Но не может быть миллион моллаш, нас всего лишь меньше миллиона даже, раздуто миллион. Молла хилча, кто будет тогда? Кого они будут? Тогда они начнут мериться, кто больше молла. Катастрофа полная, катастрофа, ю. Заз, хезаш вуй со? Хезаш ву хьуна. Заз. Дерриг марша догӀийла шу, буьйсанна хилийла ас. Я, аьлларг дац и, чӀогӀа со а воьду дагах кхетта, хьуна видеоролик гича дуьйна. Хьалха, в любом случае, сутка дуьйна яккхийтар-кх дакъе. Цхьа гена цӀа ван везаш верг, цӀа валлалц ши де, кхо де даже даккхийтар. ХӀинца и велла дӀаваьлла а ваьлла, нийсса сахьт, ах сахьт дале, вадо дӀавуьгуш ву. И ладно доцу цхьа цомгуш хилла меттахь лаьттина, я къанвелла кхин верг, я аварийна верг, я чӀаьппина, ведвина, воцунах на куски разорвать вина, понятно, и денна воце хууш ду. ХӀара санна долу цхьа дӀавижинчохь дуьйна, сам ца ваьлла, хӀара ца хилла, я ток тоьхна, хӀара ца тоьхна бохуш вара. Цхьа жимма собар дан дезар а хета суна. Ас цхьа ши пример ялор ю шуна. Реальный, сай бӀаьргаш сайна гинарг. Со дукха жима вара эцу хенахь, сан, ну, 12 де дацара сан, тхан юккъера зударна ток тоьхнера. Ток тоьхна, короче, дина, Ӏу, Ӏа, и, Ӏу, Ӏа яра. Ну, хаьа, вайн, массарна хаьа вайн, паника муха ялар вай, хӀинца-м, лулар, кулар дӀавуьгучу таппар Ӏаттара, хӀетахь, цхьа жимма юьртахь мотт бахча, ша дикке кхувва хьалагӀоттуш. Тхан юьртара, нийса тхан юккъера зудчунна ток тоьхнера. Короче, дерриге тхан урамехь мел долу адам хьала олу айаделла. Ткъа Делан къинхетам хилла, нийсса царна дуьхьал чу Ӏаш волу, хӀинца-м воккха стаг ву иза. Эцу хенахь молодой вара иза, иза как раз и дуьйна, и ток тохар, эцу тӀехь долу и книгаш йоьшуш хилла и. Цо хьаялал, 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 жа дера хьаял, церан уьйтӀахь песок яра охьаваьхкина. Эцу песок юккъе дуьйна, нийсса ах дуьйна, и вахьайна, искусственный дыхание, иза йина, меттаялина. ХӀинца ток бен елла яц шуна и зуда. Эцу кӀанта дуьйна денйира-кх и зуда. И ток тоьхна йолу. Тхан деваша ву шуна, тхан деваша, короче, и хӀун йолу цунах, и аппендицит эккха а иккхина, короче, приступ хилла, и хилла балха тӀехь. Короче, дӀавадийна, хӀара велла аьлла, морги чу кхоьссина иза. Инсан телефонаш, мелефонаш ма яцара этахь. Короче, тхуна и хаале, ши де даьлла цу юкъахь, тхан тхуна бохург ду, тхайчарна и хаале, ши-кхо де даьлла цу юкъахь. Кхо де даьллачу хенахь морги чохь, эцу, цхьа а суна чохь миллера и уборщица, яра миллера, цо, короче, хӀара цхьа жим, цхьа воцу, живой волчу дан дуа цӀаза пӀелг дуьйна иштта, метта хьуьйсуш бу хьуна туда-сюда аьлла, юха, короче, дуьйна, цара дӀавадийна, схьавадийна тхан деваша. ХӀинца кхо шо хьалха велла шуна тхан деваша. Иза со жима волчу хенахь хилла хӀума ду шуна. Со ала гӀерташ ву, хӀинца цхьа нашийча тӀе а тоьхий, хӀун яа тӀе а тоьхий, аллехь, маллехь, ой, вадо дӀавоьду, меттахь ду, и сразу ялсамани чу дӀа Ӏаш ваьш ву. ХӀокхара ваьхьа ваьлла, и дакъа доьгӀна эца хӀуй, латтийна, сатуьйсуш ду бах, бохуш. Цо цаьрга чира вахана, цхьа а хьадис ду моьттуш вац цо, эцна лаьцна. ХӀокхара и цхьа сказка придумать еш, вадо, даддо, даддо, дӀа, дӀадулий дакъа. Со-м вац эца латте сатуьйсуш. Со-м вац эца латте сатуьйсуш. Скорпион, хьо цхьа медицинский, цхьа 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 хӀун олу цунах, и знанеш, гӀалар цунах хӀун олу цунах, понятеш, хӀун аьлла, хьо цӀахь ву хьо, Европе хьо, мичахь ву ца суна, мичахь вала, и аша диагноз хӀиттош, хӀокху тхо долчу хьабалош берш бу эца вай цӀера. БӀаьрг дӀабаккха безий, ког дӀабаккха безий, корта дӀабаккха безий бохуш берш. Уьш лар тӀехь моне бу йолу меттехь дуьйхьна, лечение еш. Вообще цхьа доцца аьлча, аппендицит йолчунна хьуна хӀун яхьа дина онкология ю. Цхьа жимма дог дуьйхьна, цхьа вон порок-марок хӀун яхьа йолчунна хьуна хӀун яхьа дина онкология ю, хьан корта дӀабаккха безий, хьан лег дӀадаккха дезий, хӀун яхьа дина. Аша цӀера хьан мел Ӏийжош берш хӀокхахь дуьйхьна, вообще совсем другое. Вай цӀахь бац лоьраш. Абарг, я знаю, что здесь медицины нету. Суна ахь ца аьлча, гӀе суна кхузахь Ӏаш ма вай. Но, да, тут вопрос в том, что сразу вадайн дӀаван. ХӀинца сразу вадайн ца хьо, обязательно вала воккха, вор вала воккха, суна дакъан тӀе вала воккха. Хоть что-то ба ас. Знаешь, хоть что-то хьалхана иза а дацара. И ба ас кхин ма ца ба, со ма хьалха иза дацара, хьалха кхаа дийне, кхаа бусе дакъа лардора, цигахь цхьа а лор ца оьшу. Кхаа дийне, кхаа бусе. Сразу тарле дӀаволу, хӀунда дуьйцуш ду хьайна? Кхаа дийнахь муха лардо, заболеет у тебя. Хьаверза, маца валар, бусалба дин чӀагӀдалли нохчашца сарахь саг дӀавалар. ГӀаскхаш ца воллар, ладу, гӀаскхаш ца воллар. ГӀаскхи ца буй, нохчаш кхаа дийне, кхаа бусе дакъа лардеш дарий? Маца дарий? Витта, гӀаскхи витта, Скорпион. Эр дара аса, вай цӀахь лоьрий хьала. Шу нохчий чохь. Цхьа эр дара аса, хӀинца хӀокхунна Скорпион аьллачун дарий. ХӀокхунна защиту эр ду аса. ХӀунда аьлча лоьрий дан хӀума дац, хьо дика лор хӀунда вац? Аьлча кхиниг медицина вай цӀахь болчеран хӀаллакхунна бой хӀара дой. Вай цӀахь финансирование яц медицина. Лор деш ваьлча, цунна болх бан меттиг и леха а ца лоьхуш, дика лор везаш хила везаш ву. Уже деш волуш яц цхьана меттехь, повышение квалификации кхечанхьа воцуш, керла аппаратура Ӏамоьттуш, цунна зарплата луш, иштта бен медицина поднять ялур йолуш яц. Учитель. Первое это начинает учитель. Лор веш верг кхиниг учитель ву. Учитель ву, Ӏамийча бен лор хир вац, кхиниг хир вац. Но школехь Ӏамийча специалист хир ву, но тахана хьуьжаршкахь Ӏамош ду вай бераш. Цундела хьуьжаршкахь Ӏамчунах цӀа лор хир вац. Цундела лор дешар, цундела сай лоьрий дешар дезаш болу дела бац иза. Ординатура курс дӀа а яьккхина, шолгӀа курс ординатурехь дуьйш сан сай. ХӀета суна и аьтту доций го суна. Доьшуьйтуш ахча де деза. Цунах специалист ван везаш ву. Ас сайн бер хьуьжа еллур дацара, хӀунда аьлча сан бер хьуьжехь хилча, сан бер тахана лор хир вац. Ординатурехь цо доьшур дац. ХӀета шу. Ас лур дац хьуьже бер. ХӀунда хьуьжехь деш долу бер цхьа специалист хир вац. Тахана лоьрий хьал, медицина хьал тиша ду вай, лоьраш бехке, но медицина тиша хьал ду, финансирование яц. Аьлча лор шен перебиваться деш ву, лор, аьлчи молла хӀун деш ву? Моллина нычка ю, молли лелаш. Цхьа хьан учёт яц цунна мел ду доход, цхьа и налог луш вац. Цхьанне ца хаьа цунна доход мел ю. Но балхахула стаг вац, цуьнан зарплата мел ду, Ӏедална а хаьа, массарна а хаьа, хьан зарплата мел ду, лоьрий хьан мел ду зарплата. Цунна кхин доход йоций хаьа. Цо единственное репетиторство. И репетиторство ечи пайда беш ву, хӀунда аьлча цхьа бер Ӏамош, цунна ахча лахь. Молли доход цхьанне хуийла дац. Учтёнка цига яа. Наличка ю молли киснахь лелаш. Цо и бепиг цӀа нах школехь деша буьйлабелча, лоьраш кхечумаш деша волавелча, хьуьжаршкахь волу ду, хьуьжийн бераш Ӏарбойн мотт Ӏамийна вахана варий ду, цхьа Египте хьайниг. Нах школехь деша буьйлабелча, хьуьже цхьаммо бер ца делча, цуьнан знанеш эрна хир ю. И хьуьжехь цунна хьехам бан болх хир бац. ХӀунда цо кхин хӀума ца Ӏамийна, и дин Ӏамадо бохуш туьйранаш Ӏамийна, цунна и бераш деза цунна, и кхин дӀа шок деха. А если все будут учиться в школах, институтах, Ӏарбой дин Ӏамадо бохуш волу стаг вац, он останется без работы. Иштта молланаш буьсур бу. ХӀета шу. Лоьрий бац, медицина, финансирование яц. Финансирование гой, маьждигаш дӀадоьдуш ду ахча кхечанхьа. И маьждигаш ца деш, нах шайн аьтто балха вовшах доьхьа, шайн цхьа гӀийла маьждигаш ду, къегаш хила дац, мраморный хила дезаш дац. ХӀета шу. Иштта юртахь, рахь шу кхе, собаря. Ветеран, юьртахь вай Ӏедал долчу хенахь, и ахча вовшахтоьхна, юрто дина ду хьуна маьждиг, Ӏедало дина а дацара хьуна. Цул тӀаьхьа цхьа ши-кхо шо хьалха Ӏедало дина. И цу дийца йиш, цу волавелча сразу дӀаваккха везаш ву балар. Религия строго отделённо хила езаш ю. И дина, и бусулба, и дин тешаш нах бу, и цара лело дезаш ду, цара маьждиг дан дезаш ду, цара молла шайна дезаш ву, цара массо а, это верующие должны, а не государство должно делать. Са кхетамца, са ойланца иштта яц. А хьуна искоренить это очень трудно, невозможно, это практически невозможно, но в любом случае пачхьалкх дӀакъаьстина хила езаш ю и. И до, и вайн молельный комнаташ, и хӀуманаш, и хьуьжарш, и хӀуманаш, уьш действительно хила езаш яц. Когда ребёнок хьуьжаре вахана, юха хафиз школе вахана, он, естественно, он не хочет учиться, цунна ца лаьа, тӀе ца ло, цо тӀе ца лоцу и. Дин цхьаьна ца догӀу дела. Са ойланаш иштта, са, у меня лично такое мнение. Ну мы живём в этом мире, хӀокху Ӏаш ду-кх вай, кхин хӀун дийр ду, дан дац. Что есть, что есть. То Скорпион, хьаьш вуй со? Бакъдерг олуш бен хӀокхунца эца и харцонца юй, дин харцо ю. Бакъдерг. Правдивым словом только бороться можно. Тан. Дин ду, нах шен диканиг ца ло. Ца ло, бакъдерг олуш. Бакъдерг олуш тӀом боьлла вай. Герш детташ, и дин долу тӀом боьлла яц, халкъ дойийла яц вай. Бакъдерг и адам кхетамца. Правдивым словом. Скорпион, и нийса элира, къамел дац цу тӀехь, и религия, правительство, государство боху. Мы европейцы, мы вообще арбой близко, родственник, да, даже на генном. Вот близко церан гергара дац вай. Вай вообще цхьаьна догӀуш дац, и даже улле догӀуш дац у нас. Вообще, это для нас должно быть отторжение хила езаш яра. А нам взяли это, навязали. Хеза, суна ца хеза. Ац, со хезаш вуй, ветеран? Ну, хезаш, Скорпион хезаш вац. Со вуй хезаш? Связь дӀаяло, кхы, я ледара ю связь. ХӀинца хезий шуна? Хезаш ву. Собар делаш, собар делаш, иблис ду, чудар, собар, собар. Россия, связи, свети, гази, связи. Хастам хиларг хьакхаьчча. Хастам хиларг хьакхаьчча. ХӀинца дика хир ю шуна связь, хӀинца дика хир ю. Хастам хиларг хьакхаьчча. А, Скорпион, хӀинца мел дика хир шу. Хезий хьуна? О, Скорпион, хезаш вуй со? Хезаш ву. А, нийса элира и религия, и хӀу цунах, и государство, и юмаш, дӀакъасто, дийр дӀаса аьлла. И до хьуьжаш, мижаш, хӀун яхьдира бохуш, уьш яц, но молельный туда-сюда бохуш йолу хӀумаш яц. Уьш ма оьшуш ю хьуна, эцу заправкашкахь, каждый заправкашкахь, кхидолчохь и молельный. ХӀунда аьлча хьайн хьашт кхочушда кхида, саца йо, хӀо цунна цӀанвая кхида, уьш оьшуш ю. Вуьш оьшуш яц. Ас государственное учреждение абарг, государственное учреждение, Ӏедал. Да, сельсовет, да, завод, вер, и да, вер, институт, цигахь хила езаш яц, ас ца бах до. Ну, кхетира со, аса ми некъахь, и заправкашкахь, и молельная комната, хӀун яхьдина аьлла, суна хаза хета. ХӀунда аьлча хьан юьхь куьг йила, кхидерг да, цӀанвая, ну, хьайна хаьа хьуна, короче, аьтто хуьлу цигахь. ХӀокхара хьакхарчий яцара, гӀазкхий хьакхарчий, хьо Россия Ӏаш ву па, хӀокхара ма хьайна, и 20-30 рублей делчи, чёрт твою матери, яц хӀокхара, и ца хуьлу кху гӀере, гӀо, яц хьо хьакхарчий. Ши стаг вовшахкхетча, в первую очередь, ю, дуьйцуш долуш дац, туалет ю, построить еш. Это хӀокхера и понятие ша яц. Вай долча, и эцу ман тӀехь. Оба гӀазкхий это всё заменяли кусты и до сих пор заменяют. Да, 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 уж дуьйцуш долуш дац, сай дог пахсян со дуьхьал, не а вуьйчана, не юкъе дагӀуьтти дуьхьал. О дуьхьал, а семья ци вуьйчу хуьлуш дац. Са дуьхьал, Ӏуьйкури бертал дуьхьал, эцу шей цӀун тӀе дуьхьал, и беттал дуй, эцу чуьра бӀарзлой дуьхьал. Ну, аса дичи хаьа кхой вайна. Эс тӀехьа и хӀума нийса къамел дац. Не вешта дуьхьал, элира кху чохь шайн юьртарчу наха, ахчанаш ховшах а тоьхна, маьждиг динера, цхьа кирпичный завод дина хила елира цара, я саманный, и вай кибичка яц, и еш. Полезный хилар дара иза. ХӀара молланаш кӀезиг хилар бара. ХӀун яр вуьшта, Скорпион, со дуьхьал дукха жима волчу хенахь дуьйна, дукха ток йиттина суна. 24, 12 вольт ма суна аса, аш та цергаш ца ду, и проводаш, бӀаьргаш чохь исшаш ечаш. И по сегодняшний день суна и цхьа а помеха яц, цхьаверг ма, до батарейка яц 1,5 вольт. И ток тоьхча тоьуш ву. А зуда къаьстина вообще эйкам хӀума ю. ХӀинца со иза видео хьаьжча суна хӀинца, и бераш дац, и мара хьоькхуш долу. Валла, дог лазадаьллера сан. И цхьа, хотя бы цхьаъ дуьхьал, цхьа жимма кхеташ хилла. Делахь, песок юкъа, лаьтта юкъа цхьана йоьллина, искусственное дыхание кхин дина хӀара хилла аьлла. Дина Ӏари, цхьа хӀун ду ца суна, 95% уверен ву-кх со. И зуда дуьхьал спасти елла яра, жима зуда ю. Барк, хьалха Ӏамадора и, и хьалха Ӏамадора, хӀинца Ӏамадо и. Вай, тахана хӀун ду тӀе Ӏама, тахана нашидаш хӀун яхь динаш, валлахь, маллахь, ва сунна, мунна, къур, къур, хӀара дуьхьал гӀурт бу-кх вайн Ӏамошка. Цхьа Ӏама яц кхин Ӏамош. ХӀара эмкал хьатӀе хӀун яхь динарг, хӀара гӀурт бе кхин вайн Ӏамош хӀума ма яц, вайн юьйцуш кхин хӀума ма яц. И ма ду массаьрга, цхьа ши дош ала мега ас. И кхо-виъ таг вовшахкхетта, и зуда бакъ лела ца елла хьажа мегаш вац церан гергарниг, и муха Дела да, со, да, да. Мича юьртара ю, хьенан, муьлхачу юьртара ю и зуда, яммона? Лескрылар ю боху хезна суна иза. Ца хиъна царна. Я так понял, что ца хиъна вацар, хуур долуш, и кхетам болуш, и дийр долуш вацар не было, понимаешь, такого. Цундела хилла и. И цхьа а ма ду хьажа, и аппарат то, и хозяин вуй цунна бехк бу цо, и аппарат хьажа хьуш лела ца йина. И со бардеш аппарат яц вай юьйцург. Оха латтийна тхайнаг, кхаа дийнахь лаьттах воьллина, почти лаггалц дуй. Аса ма хьовса мегаш бац уьш каш, и латта дӀакхойсу, ну ма дан гӀерташ бац, дийна сомнение долуш, муха дитур ду латта бохула адам. Валла, дадай, со тӀекхоччохь валаре, ас и латта дӀасакхоьссина дуьхьал, со чу Ӏожа вара-кх. Аша цхьана хӀуманна ойла ца йина, уже молланаш есий деш дӀавоьллина таг хьаваккхийш. Молланаш-м шайн бер дакъа дахьара, ветеран. Дакъан есий деш, виъ таг гонахьа ваха, есий деш дӀавоьллина таг уже хьалаваккхийла ма дац уже, есий деш делла ма ду. И молланаш бара эцу меттан, и йиъ маьӀӀе хӀоттина эцу каш дуьхьал, йиъ маьӀӀе хӀоттина волу, и есаш деш волу, и виъ молла вац, и виъ молла эцу чу вуллур вара-кх ас. И зуда спасти я. Эцу хьа ас виъ молла эцу чу вуллур вара-кх. Шайн ден дакъа цара даьрша дуьхьал. Шайн есар царна шайн иллехи царна дуьхьал. Ток тоьхна эцу зудчун. Дийна йоцу хьовса хезаш ду аьлла, хӀун башха хуьлий молло, деший, ца деший, и да ма дац и цхьа молла, до, зуда бераш долуш. Оццул сомненешкахь муха дуьтур ду, хӀинца сан коьртачохь сомнени кхоллаелла-кх суна до. Муха юьтур ю иштта, молло ес деш шу ду, ес, хӀун проблема 15 минотехь дезаш? Мел хӀу ю бая, дадай? ДӀайолли дан дезаш хилера ма цо, Ганнибал. ДӀайолли. ДӀайолли цуьнан чохь цхьаммо ахкуьйтур яц эцу чуьра. Со хӀу аьлла, 200-300 таг дакъа ламаз дина уже уьйтӀах дӀайоьлли. Юха дӀайолчун есий деш, аьррина хуьлу цаьрга лелийнарг. Дакъа ламаз дина, хӀума дина, уже таг хьалавоккхийла ма дац. Нийса ма ца хуьлу. Или ламазаш дан дезаш дац, я дакъа ламазаш, эца дезаш ца деза. А уже дин дилча, уже однозначно дӀаволла веза. Шу дакъа ламазаш дини, таг дийна вала хьалаваккха йиш яц. Астагфирулла, астагфирулла. Да, чекхвала ваьлча вистар ву. Ваьлла сан, кхиала ма дац сан. Скорпион, ладугӀуш ву я? А, ладугӀуш ву. Ас и дис долен и, да полтора, вот, батарейка ток тоьхча тоьаш, хьалхидерг суна, суна дукха ток шиттина, 220 там, суна цхьа чот яц, суна 380 доьгӀна. Кхузза. Это 5 метр дӀаластийна со. Иц шуьгӀал ду. Ице дона тхой коллегаш дӀаса, как ты выжил? Мы видели, как тебя опрокинуло, хӀун дина къаьхьа де. И коьр хир ю, и коьр хир. И коьр хир дуьйна, эцо тоьхна яра хьуна суна ток. Фазаш нийса подключить ца йина дуьйна, аса латийна и, аса цунна и куьг ма ваьхна, со прис 5 метр дӀаластийна веа цо. Со алачу гу ду, зуда экам ю. Цхьаволчун 1,5 вольт тоьа, суна 380 дуьйна, кхузза тоьхна. Суна ма ца гӀулла, и ток тоьхча са до 1000 вольт дуьйна, доступ йолуш удостоверение ду сан, ас цунна цаьрга ала олий, 380 ерунда, у меня до 1000 вольт доступ есть олий. Кхетий? Ну, велар, вела ма дац хӀокхарна, и зуда яц. ХӀун ду ца, суна цхьа дагачу вахь ду хьуна. Цхьа сингаттам бу-кх сан. И зуда и ма Ӏаш воьккхуш Ӏаш хир ю эцу каш чохь аьлла дац, и чуьра дуьйна хаьхкина цӀа вахана, кема хаьхкина цӀа вахана. Чотча и каш дац, цаьрга а ца гӀоьртича, и каш ахкал эццул бӀаржур Ӏаш ву-кх со. Скорпион. Вай, лаьтта буху йоьллина, я песок юкъа боьллина, я искусственное дыхание кхидина, важдина, ва цхьа бахьанаш йила ма деза цигахь, ай. Цо дукха жима волчарна дуьйна хезна-кх и. И вон цо дӀадоьллина долу дакъа, эцчохь дуьйна, самадаьлла, маӀаш хьоькхуш дуьйна, маӀаш карийна бохуш дуьйна, юха цхьа, там через какое-то время дуьйна, и муха делахь, и каш ахка дезний, муха делахь хилча, и маӀаш хьаькхна эцчохь дуьйна ду, и кромсать дина олий цунах, и карийна олуш. Шуна хеза хир ду-кх и. Клинический смерть иза, там, ден Да, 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 ветеран, разные хӀумаш ду. И хӀумаш, эцу стагана хаьа, медицина йойуш хила везаш ву, цхьа Ӏилма хила дезаш ду. Молли Ӏилма дац. Моллан медицина йойу, цхьа а ма ца дойзу молла. Моллина седьмой векера элар бахар туьйранаш хаьа. Хаьа, къамел моллина дац хууш. Ах, и молла, и мел йолу функцияш шена тӀелоцу цо, шена хууш ма дац. И он начинает заправлять. Цуьнга цхьа муха эр ду хьуна, молли ахь кема дӀалокху. Сур вала хаьа воккха ахь молла. Цу тӀе 250 стаг ву. Иштта хӀумаш дуй тӀелоьцу эцу молланаша. И молланаша бусалба дино и къам тӀем кӀел а кхуссу. Вай тӀедиллина джихад ду. И хӀумаш тӀелоьцу цаьрга, къоман хӀумаш дац, и къам са шайн ден мерах дохуьйту цаьрга. Хууш хӀума доцуш, и ни за что не отвечает. АллахӀа аьллера бохуш дац, и хӀумаш дуьйцуш. И кеман тӀе хаийна волу молла ву иштта, кеман тӀе хаийча представить деш, или молла, представьте, хӀума хууш волчу операци еш ву-кх молла. Но цо вайн цхьа а ма хаьа, эцу молло операци йича, цо шена хуучу кепара дӀатоьгура, и стаг однозначно лийр ву, кхин иштта Дала яздина хиллера, кхунна Ӏажалла эр ду-кх эцу молло. И олу-кх цара, любой хӀуманна дац. Они не объясняют, цара хӀунда дара, хӀун дара царна хууш, хӀокхунна иштта кхин хан ца хилла иза важа аьлла. И лоьре болх хьалоцу цара, кхиниг цара хьалоцу, летчик болх цара хьалоцу, мел и ахча дуй до, лоьран дӀадогӀу цара дӀакхочуьйтуш дац, цунна аьлча эцу бюджетера моллаш доьдуш дуй ахча. Религия отделена от государства должно быть. Цхьа сом дуй, эцу даха дезаш дац. ХӀунда аьлча и ахча хӀун ду, некъ била безаш болу ахча а хуьлу, школехь учительш дала дезаш, кхечу хӀуманна ахча, медицина, дукха хӀумаш ма, и ахча лоьрашна, хьуьжаршна, лоьрашна аьлча, молланашна, хьуьжаршна мел ю, не туда уходит. ГӀазкхаша шаьш ахча, и, вайн, мича хьажо деза, хаьа ма хаьа, молланашна дала деза бах цара. И нах вайн аьтта хир бу. Через молланашка управлять дийр ду-кх вай халкъ аьлла дуй. Аллаху акбар. Ветеран, итт цхьа кӀира хан ю со вай цӀера Ӏавеана. ЦӀа вахча хьан тезеташкахула шорта ваха везаш, массо а тезеташкахула, массо а меттахула чекхваьлла со. Эцу тезетахьа и молланаш бу бохуш берш бац. И кадам хьаоьцуш берш, кхин берш дӀа а са. И цаьрга дуьхьал беш болу и хьехамаш, и цаьрга ладоьгӀуш. Ас хьалха-м бакъдерг аьлча, замечать ца дора и хӀумаш. ХӀинца тӀаьхьа замечать до ас уьш. Делахь къанбелла нах бу уьш. 80 дона шо долуш берш бу цигахь. 70 деш бу, кхин берш бу. Ну, и цара дуьйцуш долу хӀумаш дац. ХӀинца юха иштта хьайн дуккха а хьо тезетахь хьо, дийна сарралц хьо хиъна Ӏаш, хьо Ӏаш хилча, юккъера хьо хьайн вайза, хьайн дуккха хенахь дуьйна ца гинарг хуьлу хьуна, кхин хуьлу хьуна, важа хуьлу хьуна, тӀаккха цхьацца хаттар а, кхидерг массо а ма кхолламало, муха Ӏаш ду, хӀара ду, важа ду, олий, могуш-паргӀат Ӏаш. ДоӀанаш дел, доӀанаш дел, хӀунах дан, хӀунаш дешал, хӀунаш дешал, хӀунах дан дешал, хӀа, хӀунаш доьжа, массо а ма шу вес, кхин веш. Эхь, йо, йо, дона, тхоьга болтать ца дан эр ду-кх цунах. ДӀаелмаш бан волу и молла. Я кадам Ӏавоьдуш верг, эр ду-кх цунах. Я Ӏарбой истореш юьйцу цо. ЦӀа дӀаволой, вай нохчийн гӀиллакхаш. Вай санна гӀиллакхаш ма дац, хӀунда аьлча цхьанне оцу. Юха дуьхьал хӀара Ӏумар-Хаттаб аьлли, хӀара Ӏусман аьлли, хӀара Халид аьлли, Валид аьлли, хӀара Малид аьлли, хӀара хӀумаш дӀаволой. Суна тӀаккха велар эккхало даг чохь. Ванах, хьо дийца ма хӀун дуьйцуш ву? Хьо хӀун юьйцуш ву, хӀай? Ала йиш ма яц цуьнга, кхетий хьо, ветеран? Ала йиш яц цуьнга, значит, под 80 дона леттош къанвелла стаг ву и. Юха дуьхьал, кхин юха вахло, юха цхьа хӀумаш юьйцу, цхьа хӀумаш юьйцу, Ӏа а ца велла. Кет велах со, вуй, тезетара. Сан накъост, дуьненаш, йистхилдолий вай аьлла. Доцца аьлча, сигарка озий вай аьлла, короче, йистхилдолий тхо. Ас ба, ас хӀун юьйцуш ерг, хӀун ямоне ба ас? ХӀун бах цо ба? Ас ба, ас цо, цуьнан ша хӀун юьйцу ма ца ба ас? Я нохчийн гӀиллакхаш дуьйцуш ву, я Ӏарбойн истореш юьйцуш ву, и хӀун юьйцуш ву ба? Вай нохчийн гӀиллакх санна оьзда цхьа а ма дац, хӀун а дац ба, йо, цхьа Ӏарбой юьйцу. Ӏарбошкахь маса хила ба, цхьа гӀиллакх, цхьа оьздангалла, цхьа а ма. Вай юха дохьа дуьйцу, оцу шуьга нисло. Эй, Ӏамадайша шайна шайн дин, Ӏамадайна шайна шайн дин, Ӏамадайша. Уьш юьйцуш сказкаш ю. Уьш вайн дуьхьал туьйранаш ду уьш, туьйранаш. И до, хӀун аьлла Ӏумар-Хаттаб, хӀун аьлла Хаттаб, хӀун аьлла, ва, нийсо еш верг, хӀун аьлла еш верг, ва, светски дуьхьал, государственный делаш решать дечарна, государственный светски багош, личный вопрос долча, личный, и сказкаш ю. Это сказки. Кхеташ берш, ца кхеташ берш. И сказкаш ю, Ӏаш бу къинах, и бахойшин дац, ветеран. Ахь хӀун дуьйцур ду цаьрга? Просто уьш баккхий бу уьш, хьо тезетахь хьан хьо неуместно олу, дац къийса вала, со уже да, со цхьа, я цхьа гӀовш кхетча дуьхьал, и цхьа кхечу мероприятие хилча ма, со уже цхьа жимма ло. Къовсалур вара цаьрца. Дабаден шара сказкаш юьйцу, шара туьйранаш дуьйцу. Эмала а деана аша. ХӀара мала доьжу дон, туманить, мозги шогӀе пудрить дина. Эмала а деана аша уже, эй. Задолбали гӀазкхашна дайна. Цхьа жимма ла, шаьш нохчий дала дон, нохчий хӀумаш дийцийша. Шайн ден дакъа аша декъадара шал дац. Эццур дон уже бӀарзвелла ву-кх со, ветеран. ХӀорш, и дуьхьал, и накъост вац, и чохь, и, хӀуй, тезет хьаьввеш хилла. Нисса 15 шо хьалха, эцу накъост ву дуьхьал, аьлла кӀел ду ас. Тезет дуьхьал хьавогӀу молодойниг, ну, жимниг. Ассаламу Ӏалайкум, олу. И мегар дац. Вай цӀе а ца йолу, ассаламу Ӏалайкум, баккхийчаьрга олуш. ДоӀа делла, оле дуй хьуна, олуш дара, бахнарг ву. ХӀинца ассаламу Ӏалайкум ала деза бохуш дӀаволавелла ву и. Ахьа хӀун дуьйцур ду эцунга? А? 15 шо дуй хьуна, салам дала ца деза, вай салам луш дац баккхийчаьрга. ДоӀа де. Хьо теза тӀевеана, баккхийнаш буй, кхойшина Ӏаш теза дӀавоьдуш берш. Хьо жима вуй, доӀа дел, ала деза. ХӀинца ассаламу Ӏалайкум ала деза. Бах цо. ТӀаккха сан хаттар ма кхолла цуьнга: эй, 15 шо хьалха ахь дийцинарг а, тахана ахь дуьйцуш дерг а, это разные вещи, хьо мох бел-белча ала вуьйш ву, ахь хӀун юьйцу иза муха. Ну, ала йиш яц-кх цуьнга, опять-таки, воккха ву и. Кхетий, воккха ву иза. Ну, Ӏад ца беш, дахка юхка цергаш олуш цхьа хӀума ду. Ас эс тезетахь ца хилча, ас эр дара иза. И тезетахь доцуш, кхечу цхьанхьа далахьара, ас эр дара цаьрга иза. Суна эхь хетар дацара церах. Церах вообще эхь хета, уже уьш ду аьлла ца хета суна. Уьш суна хьайта, эхь бехк массо а дайна. Эй, сабатейся, вай нохчий дара, нохчий хила вай. Даци Ӏарбой хила вай, вай хӀуй ямони, а? Чёртовой матери аьлла. А, определись дайш? А деш, суна хьайта, цхьа вызов кхоссийти моьтту суна цаьрга. ХӀинца гӀийла етта, цхьанне ца беза-кх. ГӀийла етта. И хӀунда бу аьлча, и гӀийла етта ца беза-кх цхьанне, цара хӀун до, бехке етта бу, кхунах етта хила ца боллий, цхьамма ойла ца йо, кхунна етта-м, ахь нормально шура хӀума елча, а шура аьлча, яа ма елча, хӀума делча, цуьнан бехк боцуш хила йиш йолуш ду хӀума. Но ахь ца ло-кх цунна, йогӀу дӀа ца ло. ТӀаккха цо шура ца ло, эса ца дан там бу, эса дан ницкъ ма безий цунна. Шен ницкъ бе цунна эса дойла яц. Шен болу ницкъехь бе, йиъ йолу хӀумане хьажа бе, шура лойла дац. ТӀаккха тахана Нохчийчохь, нохчий-м цхьа финансирование яц. Кхетий шу, цхьанний хӀуманна финансирование. Ас бах, дуьйна дуьйна юьртахь, иштта цхьа мел пост хилар, дуьйна дуьйна йина. Иштта цхьа дуьйна дуьйна нохчий хӀумаш дуьйцуш йина меттиг яц-кх. Маьждигаш тысячами квадратных метр маьждигаш ду. Мраморный, кӀай, мел ю кепара буьйсанна минарет, цхьа сказкан чохь санна къега къегаш ахча. Но и нохчалла дуьйна дуьйна цхьа дечкехь йина чоь яц-кх нохчий гӀиллакхаш дийца йиш йолуш. Цундела и етт санна, финансирование хӀума яц, нохчалла хьал тишделла, цхьанне ца деза и нохчалла. Финансирование яц, цу тӀехь тӀе видиш нохчалла хӀума дийца делча, хьуна сом лур долуш стаг вац, хьуна цхьаммо машен лур яц хӀора шарахь. Со хьалха сов ду гранташ елара, нохчалла йийцча тӀе видиш, хьан цхьа хӀума хир долуш дац цо. Финансирование яц Ӏедал агӀор нохчалла. Бусулба дина финансирование. И етт буй, бестан болу етт. Хьан йоккхур, ятар жижиг дер дуьйла. Вот тахана видит, что финансирование динан. И все потянулись туда, нохчалла Ӏа даийтина. ХӀара зеккхахь ловить дома дац. Финансирование, хьуьжуш мел лур, Ӏарбой хӀумаш, и все потянулись туда. А здесь можно что-то заработать. Не, мало, я здесь заработаю. Ша хӀокху нормально доьзал кхобур. А кхечо, хьуьжаршка, вот видит, что хӀокхахь бен тахана чекхдер дац. Цундела финансирование идёт в этом направлении. А нохчалла тӀехь цхьанне дезаш дац. Цига цхьа бала пайда бац. Ӏедало магуьйтуш дац. Цхьа ма. И вот все видят, хӀокхахь сом доккхур, хӀокхахь хене валлур ву аьлла дац. Вот все потянулись, а цӀена нохчий дог долуш волу стаг, он это всё видит. ЦӀена нохчий дог долуш волу стаг, цо замечать ца деш, и дуьтур дац. И он видит, все куда тянутся, туда бегут все. Деллахь, со мур вац. ХӀокху со ца рукъ со кхин дац. Дуьхьало я ницкъ бац, тӀехьа-м хӀуттур вац со кхана. ТӀехь ас хиш иштта делла-кх со. Кхин дан хӀума дац, хӀокху хьел лелорг ца хӀинца ас баӀдо цхьа гӀала цхьа чоьш деанера-кх, Магомеди чоьш. Ас ойла и чоьш и велча, маж дӀаеш хилла те, цуьнан хьаизийна те, и чоьш муха даьхна хилла те, дош. Или ша дийна волчун маж еш хилла те, я не думаю, маж еш хилла хир яц цу, ай цо йош яц, ам чоьш хьадаьхна. Значит, и хата, я велчен и маж дӀаеш хила еза, и чоьш дӀадеа. Ас ойла ваха, чоьш, хӀун чоьш ду те? Ну, кхано гучудаьллаш, говр чоьш хилча тера ду, шу дениш. Ах, иштта хӀумаш долчен ас ойла еш хилар, нах дӀауьдуш бу циге. Кхин хӀума хилчи, делахь, кхин хӀума дац, сан дан хӀума дац, со гӀур вац. Я кхин хӀума хилча, хӀокху хӀуманна тӀехь хӀуттур вац со. ХӀунда аьлча сан цхьа нохчийн кхетам бу хьан. Хьайн нохчийн кхетам дӀабоккхуш ерг и хьуьжар ю, с самого начала, и бер жима долуш дуьйна дӀа цунна и Ӏарбойн хӀумаш чудуьллуш. Ӏарбошкахь хӀун карийна вайн дика? ХӀун хаьа вайна цигара? Цхьа элира бахара, седьмой векера туьйранаш хаьа, таханлерниг цаьргара хьаэца вайна цаьрга уьш мел боьха Ӏаш бу хаьа, таханлера хӀума цхьаммо предложить дойла яц, цундела аьлча тахана церан гӀиллакхаш-гӀуллакхаш до того боьха дуй хууш ду. Таханлера де церан Ӏарбой иштта бу шуна, цаьргара гӀиллакхаш хаза ду шуна аьлла хьаэца, хӀумма дац цо молланаш дийца. Но они предлагают седьмой векехь берш бара шуна дика, хӀорш таханлернаш боьха хӀума ю, но седьмой векехь берш дика бара баха. Хьовса, кего доладо-кх вай. ДӀахьаьжча боьха хӀумаш хилла-кх уьш а. Таханлераш ю ма, мы сами видим своими глазами. Таханлера хьал хӀокхеран дуьйцийла яц, Ӏарбой боьха бу, все видят, таханлера денца эхалур бац. Но седьмой векехь берш дика бара баха, къахетаме бара уьш чӀогӀа. А кего долу Магомед муха вара? Боьха хӀума хилла иза. Зудабераш марехь юй, яций, марехь ялах, майра ве-ве тӀегӀерташ, жима бер ду дац, я шен кӀентан йоӀ ю хӀаьта, ба цхьа кӀентан йоӀ аьлча, кӀентан зуда ю, цхьа неразборчивый был в этом отношении, цхьа аморальный стаг. Хьанал хьарам къастош хилла стаг, кхаьрша шаьш бах буьйсанна тӀелеташ, нах бойуш, ярташ хьайохуш, зудабераш хьийзош, зуда юхкуш, бераш духкуш. И стаг дика вара аьлла, седьмой векехь берш дика бара бах вайна. Таханлера Ӏарбой боьха хӀумаш ю, но седьмой, дӀахьаьжча седьмой векехь берш бац. Но хӀорш шайн седьмой век аьлла, кӀелхьарбовла гӀерташ бара, хӀунда аьлча там не проверишь аьлла. Кхин предложить дан хӀума дац хӀокхеран, туьйранашкахь бен. Но вай, ас бахьа нохчийн къам туьйранашкахь. Седьмой векера туьйранаш нохчийн къам 21 векехь даха йиш яц. Цундела и гӀийла яц цхьанне а ца беза. Нохчийн хӀуманна цхьа финансирование хӀума массара и нохчийн мире бетташ, цхьа кӀажа дӀатоьттуш ду, вукхо гӀиллакх арагӀоьрту. Деллахь, хьо нохчи ма вара, ша гӀиллакх ма ду нохчийн. Хьан дайша ма лелийна гӀиллакх ма ду ша. ХӀа, хӀа, дӀадала хӀокхера. Шайн цхьанне оьшуш дац со. ХӀо меттехь бусулба дин ду. Аьлла, ду хьагӀерташ. Ю, гӀиллакх хьагӀерта нохчий, вай деллахь. ХӀара лела а дина, хьан дена учётехь, почётехь ма дара ша, хӀокху нахе кхаччалц. Лара а лоруш, гӀиллакх ма ду. Ю, хӀокхо дӀатотти цхьа кӀажа, хӀунда аьлча цхьа а бала пайда бац. Мел ю Ӏуьргара дин ду дуьйцуш, иштта хьал а даьлла вай гӀиллакх дуй. Ветеран, вай кегий долчу хенахь дуьйна Ӏамийна ду-кх вай. Воккхачо аьлларг дай, дум даса олуш цхьа кица ду-кх вай. Воккхачунга ладогӀа, воккхачунга ладогӀа бохуш. Тхан дас алара дуьйна, баккхий нах бу, хан дӀаяхана нах бу. И баккхий нах дӀа а бовла, и баккхий нах бу, и къонахой болуш, нохчий болуш берш, уьш дӀабовла. ХӀара хан дӀаяхана, хӀара цхьа къамел хӀумаш яц, хӀара чанхалгаш яц, хӀара шакалаш. ХӀорш, короче, дуьйна, йисна, хӀара цхьанне, мударе, нахана а ца везарг, Далла а ца веза олуш цхьа кица ду-кх вай. И нахана а везаш, нах лара а лоруш болу и баккхий нах уьш. Далла шена беза а беза, цо уьш дӀабигга, цхьанне ца оьшуш, хӀара хан дӀаяхана, хӀара хӀумаш яц, хӀара къамел хӀумаш, хӀара чанхалгаш, хӀорш йисна. Ткъа вай и понятешкахь дисна и. И до баккхийчаьрга ладогӀа деза, хӀунда аьлча дин къа де бохуш. И баккхийчаьрга хьо цаьрга ладогӀа волавелча, абсолютно дуьйна, ахьа ма аллара, и туьйранаш дуьйцуш Ӏаш бу уьш. И туьйранаш дуьйцуш Ӏаш бу. ХӀорш вообще ас дукха жима волчохь дуй, хӀорш дуй до, Чуйский долинехь дац до вай, Киргизе лаьхкинчу хенахь. Шайн Ӏенаш яй уьш, шайн чов дӀалелла, хӀара къамел хӀумаш яц. Иза тахана цхьа баккхий нах бу бохуш, да, цхьа ма дай, понятешкахь вай, кегийчарна, я ду-кх и. ХӀокху хьалаьцна хӀума яц, и туьйранаш юьйцуш Ӏаш ю хӀорш. ХӀокху цхьа а ма дац хӀокху дийца хетар, и туьйранаш доцу кхин дийца хӀума дац хӀокху. И таг воккха валахь, и таг воккха валахь, хӀума гина хила везаш ву и. Воккха хиларх тоьаш дац, цо ма гина. И шена гина хила везаш ву, хӀума дийца йиш йолуш хила везаш ву. Дийца хила дезаш ду цуьнан. ХӀума гина хила везаш ву и. Дийца, до, цхьа ледар хӀумаш гина, ледар хӀумаш дуй до, вахьа теша, цхьана хьалхара шестерить деш лела везаш вац и таг. Цунна цхьа нахана дош, нормально нахана дош хетар долуш, хӀума дийца йиш йолуш хила везаш ву. Къонахошна цхьа шок лекха волуш, ша жима волчун жуьйриг яра ша, хӀалле ша, до цхьана хьалхара шнырет деш яра ша. Шаьш маьждигехь, ша мел дукха ламазаш дина хаьа йолу, ша даим нахана кхуьнан цхьа маьрша нохчийн дош хетар дац и. ХӀетахь ша вахтаьӀча, хьалий ца таьӀча, ламазаш деш вара ша, хӀара дара ша бохуш. ХӀумаш дийца. Не, са и ца дуьйцу вай, иштта. Иштта нохчий хӀума дийцахь вай, хьалха вай дайша муха бара, хӀун дара, аша муха иштта дара, вай тӀом бара, хӀун аша муха лайра и халонаш, я Сибрехь долуш муха лайра? И дийца цунна хӀума хуур дац, цунна дийца да дац. Цуьнгара хьаэца хӀума хир дац. Цуьнгара хӀун оьцур ду цара? Цо до иштта вай ламазаш деш, вай дӀавала, вай паччахь Рамзан, хӀара иза, вай маьждигаш дина, хӀара. Цхьа, и ша эццахь шистилит деш, ша хьестийна хӀумаш дарий, и хӀумаш дуьйцур ду-кх цо. Къамел дар ма низ баа, ветеран, Дела да ма низ баа. Са даима са дог эда ку ду хьая. Хьажайш, вай совет Ӏедал ву. Ламазаш дан ма гош ма дацара вайн. ХӀун яа дан ма дацара вайн. Ва тахана хьажийш, вай некъаш хьовсийш, вай маьждигаш хьовсийш, хӀун яа данаш хьовсийш. Сан велар эккхало суна. Эй, хьайн берза, эй, хьайн вара ден неӀалт тхуна алаг, алиш ма яц, мацах нес ву, маненега ямчене кера алиш яц, ала бахчане, да, хьаеза, эй, дунду, хан дам яхнера, цхьа коьрта хӀума йоцу. Хьан понятешка тахана и кусок асфальт дина аьлла, хӀокхара маьждиг дина аьлла, цунах ду воккхуш Ӏаш ву. Эй, Ӏомма, по сегодняшним меркам, возможностям, хьо кхечу галактикашка, космический корабльшка экскурси оьхуш Ӏан веш вара, хьуна некъаш оьшуш дацара, эй, хьо космический корабль тӀехь лелавеш вара хьо, на самом деле. Хьо дунду кхо ма яра хьо, хьайн всю жизнь, хьайн анаша уьш лелла хьо, къанъелларц. Иза дуьхьане, хӀорашка коьрта а тиллина, хьо цхьа хьан моттаргӀа дер дац, цхьа хӀума мо эр ду цунах дуьхьане. Цхьа мин моттаргӀа ечкача, и охьа а хуьй, туьйнаш ю цара, тезеташкахь, мезеташкахь. Цу сагӀа, со уже, тезетахь ма дийца йиш яц, но кхин цхьа кхин долчу мероприятешкахь и баккхий бу бохуш бац. Эсаг суна Ӏа тӀе мер тӀе ма лаьтта, вай къамел дан деза те аьлла хета суна. Эй, собар де иштта, аша ма мела дела. Шу нохчий ду, я шу хӀун ю? Шу вообще ямоне хӀун ю шу аьлла дац, иштта дон уже къамел дан деза те аьлла хета суна, и санна къамел деш берш. Буй? И туьйнаш дуьйцуш берш. Иштта берш къарбийр бац. Аш цхьа хӀун яздинера, аш ваьтта биллинера, цхьа хӀун яздинера, гиллинера. Во, эй, эй, эй. Эй, хьо хӀун асфальтех воккхуьйш ву хьо? Хьо хӀун маьждигех воккхуьйш ву хьо? Кхин дӀа хӀумма да дац? А? Тахана дӀавоьлла-кх и зуда дон, мескаролланиг дон, даккхавелла цаьрга. И дийна яц муни хьан, эй, хьан вара ден неӀалт хиларш, нашид шуна яхь данаш, о, аллах, маллах, саллах, маллах, дам, дам йоьллера ши. Эс бере къа ца гӀайета шуна? Аьлча, хьо мунафикъ ву, хьо хӀун яхь данаг, хьан корта баккха, шен ден дакъа дан аьлла, ша боша таг елахь дон, сан корта баккха аьлла-кх ас. ГӀийш шаьш ма яра йолу дон. Цунна а тӀехь дон, вай цхьа зим самса долахь дац, уже вайн дена нана ца детта, хӀуккхур ду моьттуш вац ветеран, дуьйцуш долуш дац, аша уже кхета йохкуш яц, аша уже ара эхар вай. Ара, ара, затуманенный мозгиш яц хӀокхеран. Даже метхьех еза те моьтту суна. Аша ямоне хӀун ю, со вообще тӀаьхьа хууш ма, со цӀа ма цузво, со вообще инзаре цецвуьйлуш ма ву со церах. Вай хьуна, хӀороза куьйталан гича, Дела, дика ду хӀара къаной, хӀара баккхий нах, вай борша хьуна хазахеташ, хьо цхьа ладогӀа волуш дац. И до цхьа первый классехь долу бер дац, хӀун дуьйцуш дуьйцуш дац. Баьхьашдиъ цицка дуьйцуш доцуш дуьйцуш, дӀабуьллу-кх уьш. Ва Дела вазлура, а суна дуьйна. Дай хилла вай, де дай хилла вай. Цара дийцина долу хӀумаш хилла, уьш мел нохчий хилла, ша дерг гина болуш. ХӀуш яц, хӀарамаш шура гича. Сан кийрахь мел хилла муха гӀор долу-кх. Шу вообще ямоне вуй те шу олий дац? Цуьлу дуьйна цхьа мышление, цхьа хӀун оцунах и национальный, хӀун оцунах и самосознание, хӀун яхьа, муьн яхьа. ХӀокхеран мича яхана те, ямо, яхмане, оказывается, церан и хила ца хилла. Уьш шай, и ана шай кӀомалг уьш, шай закон да, и цхьа туьйнаш дуьйцу, да, цо бераш. Ну, и бераш ца деш хьуна церан, ветеран. Дела вазвора ца деш, и беш ца деш хьуна церан. Ну, на всякий случай, оккхул машош охьахеца лелаш бу уьш. Дела вазвора бац церан беш. Ас сайн накъостий баккха аса, примерно, давай, аьлла, тезета аьлла, кхидӀа ас, юха, 100% шара, до мудари, массарна мегиг хьуна магахь бохуш, эсте бохуш. Ас суна ца меги, аьлла, суна ца меги, ай, суна ца меги. Соьга ца лалой. Уьш, короче, цӀа, уже цай, цхьа хир догӀана бохуш, короче, дац, иштта Ӏаш бу уьш. Ну, аренгара хьо со стороны хорошо видно, хьо доцу а ваш, хьуна гуш ду и. Уьш мел затуманенный и мозгиш. Дера къинера царна. Иттан юкъахь, сан накъостан юкъахь. Накъостий бу, сан хилла болу накъостий. Иттан юкъахь. Шиъ-кхоъ. Нормально хаза, доккха ма дош. Хьал ду-кх ветеран. Эццул чӀогӀа догӀу хиздал ду-кх вай цӀа адам. Но цхьа а ду, и дин эгӀоре, царна мел хӀу пурга, хӀу гнат дичи, хӀу дичи, и динах бешаш бац хьуна уьш. Просто на всякий случай. Все побежали, и я побежал, бохуш, и газан мажош шайн дӀалоьцуш бу-кх уьш. Далла гечдойла шуна аьлла-кх ас. Далла гечдойла шуна. Хьо цӀа ца вогӀу, тӀаьхьа юкъа вогӀу соьга. Дела вазлора а ца вогӀу аьлла-кх ас. Шу боша тийош хӀумаш юкъе веана лечул дац. И догахь сийна цӀе летта велла дӀавала реза ву со аьлла-кх ас. Дай Чукоткехь, эр ву со. Шуна юкъе веана, Курчак волчу ло Чукоткехь. Сайн дӀакхоьхьур ду ас аьлла-кх ас. Юха дӀа ма тийна шу массо. Том сайн интернет галлаьллачу кхера ма веллера. Машалла. ЧӀегӀо обур дӀадукха дер вогӀу, дерг чӀегӀо боху жоп аш. Маршо, Заза. Дерриге марша ду. Мила нах чӀегӀош верг? Обург тховел дер ду тховс, обург слюн, месу шайтӀа метха даьккхина тховс. Ӏа ца Ӏай обург. Аша деша, шайтӀа дӀавур ду шуна, аша деша. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Экх боза, аса наггеца, поддержка ца хазумаш ма дийца. Дийца. КӀордийнера вайн, бара, къарбой. Делар бойлуш вайшинаш. Амин. Амон-Ра, Амон-Ра. Заза, мо йо, мо ду, Америка пачхьалкхехь хӀун ду? Ой, и йоӀ гина, и бераш белхаш гина, суна-м цхьа хӀума гуш дац тахана. Дела да, Собар лойла цунна гергарчарна а. Амин. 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 Амон-Ра, эр ду-кх вай, Амон-Ра. Бераш на. Дела да. Да, радио Маршинчук ролик, Путина Аляски белхаш. Не видала? Не-а, не. Хьажа, радио Маршинчук ролик ю хьуна. Путина бац, чамданаш эц, Аляску идём, там ролик. Гина, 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 ха. Да, цигахь. Путин хуйло. Путин хуйло. Воистину хуйло. Аллаху акбар. Воистину хуйло. Аллаху акбар. Воистину хуйло. Аллаху акбар. Вал, дерг дин ваш цхьаьний ма ду оцуьнга. Все религии в одном. И ву молодец. Хала уьйчу ма яра. Ухлер. ТӀаккха цхьа ток юьйцуш ма дара шу вроде бы. Ток кхетта. Кхузахь дича даже хаза, шай-шай номерш йолуш ма ду. Каждый куста а ма ю, кхеран терго еш. Юха цхьа и прибор тӀе таӀайо, и внутри пустой далахь, живой далахь, хаа ло-кх царна дитта. Если пустой далахь, дӀадоккху. Шай херханаш дохуш. Ас хӀун боху? ЦӀахьа вай оцу балхана терго еш я яц. Туьркий дитт ду. Оцу и туьркаша бераш ду хьаладовла. ТӀаккха оцу гаш юккъехула и высоковольтный боккха провод бу шиъ. Кхоъ бара моьтту суна уьш. Я шиъ бара те. В общем, оцу кӀанта хӀун до? И буьххьехь йолу и туьркаш хьаяха, и цхьасара хьалоцу, и куьйга турнике, и турба санна уьш том ма бу. И хьалоций, пекъар и шолгӀаниг хьалоцу цо. И ког шен оцу га тӀе билла. ШолгӀаниг хьал бов олий цхьа, вон оцу дитта тӀера чу тухий кӀанта, со тӀех волуш гина сурт ду суна. Лаьттахь хиъна Ӏаш волу, 2 метр, хӀунда Ӏайта, окружность, кӀуьрул Ӏаьржа буц ягира-кх цо, цунна дегӀа чуьра ваха мел яьлла ток яц. Ву аьлла, и кӀур тесна. ТӀе ваха ваьхьа и тӀаккха, хьо муха ву аьлла, мохь туьйра ас. Милла хьала а гӀаьтта, дика ву ша баккха. Мел суртах. Лет 11, 12 долуш пацан дара хьуна. Так, вежарий, шу кхин хӀумма дуьйцуш дацахь, и сан доттагӀа Абарг хьаллатваьлла, тхаьшшинна даггара дуьйцуш дӀаӀийр ву тхоьша. Дональд Трампов гирий шуна оцу Азербайджанний, Армений юккъе къамел доцуш? Маца ду? Тахана ду? Со тахана хьаьжна цуьнга. Селхана гина суна церан и, яги цхьа встреча санна, цхьа движение. Путин я, Трамп я. Ткъа Зеленский цхьана юьртахь вара, шен телефон чу къамел. Мила ву иза, и азербайджанский президенти, важа армянский президенти Трамп юкъахь волуш, они заключили мирное соглашение. Йо, обмен дипломатическими миссиями, тӀаккха и Сувалкский коридор яц, и некъ бац, иза ма а буьтур бу аьлла, может ездить кто куда хочешь, в какую хочешь сторону. И барт машар бина Трамп. И вот и речь толкнуть дира цигахь Дональд Трампас. Он указал, что американская армия самая сильная в мире армия, самая оснащённая, самая высококвалифицированная армия. Дал намёк, что будете шалить, мы вас накажем. Примерно иштта дийцира со.